Дерриге марша догӀийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ТӀаккха тахана вай эфир леррина эфир ю, леррина 1996-чу шарчохь, иштта 16 август кхаччалц оцу юккъехь хилла болу, йина хилла спецопераци джихӀадах лаьцна. И толамах лаьцна. Цуьнан дозалла, цуьнан сийлалла дуьйцуш. ТӀаккха нагахь санна кху чохь цигахь хилла болу декъаш вай балахь цара, цигахь лелларг хилла дерг дийча, вайна цунах боккха пайда а хир бара. Да, вежарий, АллахӀ реза хуьлда шуна массарна, вай хӀара эфир дӀайолале хӀоразза хьахош ма-хиллара, дехар ду массаьрга шайн кхерамазалла ларъяр. Канал чу волуш верг шайн номер тӀера я шайн личный аккаунт тӀера чу а ца волуш, цхьа канал я чу валар. Кху вай канал чохь билгал дина ду иза, канал муха йиш хало ма дац иза. Цхьа минот, ши минот кхин хан ца еза. ТӀаккха иштта, Россияра хуьлийла иза, я вай махкара, я Кавказ латтанаш тӀера чубогӀуш болу, ладогӀа лаьаш болу нах YouTube чохь цара ладаьхча, иза кхерамазаллин гӀолехь ду аьлла хьахдо хууш болчара. АллахӀ реза хуьлда шуна, тӀаккха массо а шу марша догӀийла. Хезаш варий со? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вара, вара, Абдулвахьид, хезаш вара. Делера салам маршалла хуьлда. Вежарий, баракаллаху фикум. Вай кху чохь, вай кхул хьалха чукхоьссина яра иза, Вахас, Ибрагим Вахас а олуш, йина хилла подкаст иза гӀазкхийн маттахь йина, дуккха нахана цунах дерг довзийта а, хаийта а. Делахь а, суна цхьана хӀуманна тидам байта лаьара, оцу юкъахь и ша йолу деталь, ша дерг билгалдаккхар аьлла Ӏалашо йолуш йина подкаст яцара шуна иза. Коьрта цуьнан Ӏалашо хӀун яра, цуьнан и йина хилла йолу спецопераци, и толам цу деношкахь баьккхина хилла болу, цуьнан дозалла билгалдеш нахана, цуьнан дозалла а, цуьнан сийлалла а. ИншаАллахӀ, тахана кху чохь, иншаАллахӀ, вай цхьацца дерг кхин билгалдер ду аьлла хета суна, кху чохь дистхуьлуш, хьахдеш, цхьайолу деталаш билгал йовла мега вайн, иншаАллахӀ. ТӀаккха иштта шайн хилла долу хаттарш, масалан, дуккха нахана комментареш хӀума хьаьжча гуш дара цунах, хӀо цунах дуккха нахана цунна и дика хеттийра, къамел чӀогӀа реза бара-кх нах. ТӀаккха цуьнан коьрта оьшуш хилар вай дийцинарг, Вахас къаьстина цигахь билгалдинарг. ТӀаккха кхин шайн хаттар хӀума долчо хаттар дан мегар ду кху чохь. ТӀаккха иштта вай, иншаАллахӀ, дистхуьлуш дуьйхьна, хӀара эфир дӀайоьдуча, суна схьахетарехь, дика дӀагӀур ю аьлла хета суна хаттарша кхин билгалдер ду вай, иншаАллахӀ. ТӀаккха, иншаАллахӀ, хӀара эфир къаьстина цунах лаьцна ю шуна вай. Ваха, хьо марша вогӀийла, Ваха гуш ву суна кху чохь. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла, Абдулвахьид. Марша догӀийла массо а ладогӀархой. Ваха, са ду хьоьга, вай шайн подкастехь цхьа хаттар са ду хьоьга. Иза хӀун ду хьуна аьлча, суна хаьа, цуьнан жоп-м суна хууш ду. ТӀаккха и видео бухахь цхьацца комментареш, интерес хетта, йоьшуш Ӏаш волуш, шима-кхаъ яздина цигахь, кхин дукхачара ца яздина. И спецопераци планировать йинарг мила ву аьлла, Аслан Масхадов иза хилар, иза-м ца эли цо аьлла хьахдо. ЦӀа далахь аса билгалдийр дара, цӀа далахь-м ахь элира иза. Билгалдан ма дира иза, цо йина хилар, цо разработать йина хилар и план, и коьртахь верг иза хилла хилар. То есть генштабо иза спланировать йина хилар. ТӀаккха суна Ваха вевзаш ву, дика вевзаш ву ала мегар ду. Ваха ша жоп лучу хенахь, Оцу хаттаран жоп даллий, цо цунна дуккха предисловие йо, хьо дика ваха кхетийтархьама, оцу ша лур долу жоьпан. ТӀаккха ваха, ахьа и жоп лохьа тӀаккха, Аслан Масхадов. Хьахо ца лууш вара хьо. СубхьаналлахӀ, Аслан Масхадов, ас муха ца хьахаво, Аслан, и дӀа мел бахана турпалхой сан сай, массо а гергарчу нахел гергарах йистера накъостий хилча. Амма аллара и сайн жоп дуьззина, ладогӀархошна массарна, массо а агӀора и хьал довзар долуш, цхьа иштта дала гӀерташ хуьлу со, тӀаккха, дукхачарна цӀахь ма бахар кхетийна иза. АллахӀ декъал бойла и турпалхой, ас хьахабахь, ца хьахабахь, уьш тахана шахӀидаш бу, шайн даккхий лакхарчу даржехь а бу. Уггар хьалха суна ала лууш дерг хӀун ду аьлча, хаттар соьга а деана, приказ подготовить операцию был отдан исполняющим обязанности президента Зелимханом Яндарбиевым. Вся операция во всех деталях была подготовлена, спланирована и осуществлялась под непосредственным руководством Аслана Масхадова. Все командиры направлений, частей были информированы, где они будут находиться. Они должны были утром 6 августа находиться на своих местах. И утром 6 августа каждому из них поступил пакет от Аслана Масхадова с приказом приступить к операции «Джихад». Иштта дӀадоладелла хӀума ду и. Дала ша иштта хаза лардар ма-деззара цу къонахоша низам лара а деш, иштта дӀадолийна хилар бахьана долуш, долийна а ду, иштта баьккхина аьтто а бу. Приказ отдал Зелимхан Яндарбиев о подготовке операции, спланировал, подготовил и осуществлял непосредственное руководство. И в истории осталась эта операция, ма-дарра аьлча, как под непосредственным руководством Аслана Масхадова. Информационное обеспечение обеспечивал Мовлади Удугов. Ну, хӀинца со цу юкъахь хилла болчу тӀемалойн командирийн цӀераш яха со хӀуттий, тӀаккха вайна хаьа-кх вайна хир дерг. Ас цхьанне цӀе яккха ахь, вуьш мел болчеран цӀе хӀунда ца яьккхира ахь бохуш, юха хаттарш кхоллур ду вай. Цундела АллахӀ Дала, иштта ас ма-аллара, хаза низам долуш, долийна а долу дела, хаза аьттонца чекхдели и гӀуллакх. БисмиллахӀ. Абдулвахьид, и хӀума оха дийца доладича, аса шолгӀа ладуьйгӀира эцу эфире. Ваха сан иза шозза хьахаво цигахь, Масхадов, и хьаха ца вина бохуш берш бац. Уьш ша цхьа коча бахка, цхьа хӀума ала, цхьа гӀонаг хӀун эр дара те аьлла, цхьа новкъа болу болу нах бац. Уьш ша, уьш ца хиллехь, и нах муьлш хилла ца хаьа суна. ХӀунда аьлча шозза как бы дац, и хьаха о, непосредственно и момент хьаха йо. ХӀинца вахас хьахийнарг ю иза. ТӀаккха иштта цхьаберш хуьлу-кх цхьа критика ян лууш, муьлххачу агӀор йина а настроен хуьлу-кх уьш цхьа критика муха йийр яра те аьлла. Уьш цхьа цӀена нах белахь, бусалба нах белахь, АллахӀ дегӀана ийманехь чӀагӀбар-кх уьш а, вай а. Амма уьш а дегӀана пехотинцаш дегӀана, йолу, Путине лайш хила йиш йолуш бу уьш, как провокаторш бу, кӀела а хойшина, цхьа негативно хӀун язйор яра те кху чохь аьлла. Уьш белахь тӀаккха-м царна цхьа а дегӀана дика доӀа дац вай дан. И цу операцех хьахадан лууш хӀума дуй шу, Зелимха, Аюб? Цу хен чохь шун и хан муха дагайогӀу дийцийша дуьххьара? Делахь, суна иза, со сайн жималаре терра цхьа иштта цхьа лаккхара дерг ца хаьа суна, Ӏуьйранна дегӀана. Са тосучу хенахь, цу хенахь 11 шо хуьлу сан, иза 11 шо кхаьчча-кх со цу хенахь. Со самаваьлла, иза муха нисделла, со и тхан наний бен как бы дац. Обычно муха хуьлура каникулашкахь, тхо дукхах дерш юьртахь хуьлура, техой болччохь. ТӀаккха иштта и бахьана долуш, тхан ши ваша, ши йиша, уьш как бы юьртахь нисбелли, и хӀума дӀадолалуш. А со, тхан да как бы юьртахь нисвелли, а тхан нани, со тхойшиъ цӀа нисделли. ТӀаккха Ӏуьйре цхьа вообще сатесна, дукха ма сатесна хан ю-кх иза, цхьа Ӏуьйранна 5-6 даьлча хила хир ду аьлла хета суна иза. Со самаваьлла, со самаваьлча тхан нана корехь ю, иштта чӀогӀа внимательно арахьоьжуш ю-кх иза. ТӀаккха уьйтӀахь цхьа гӀовгӀанаш ю. Рассар хьалаиккхина коре вахана со, эца уьйтӀахь иштта дӀасахьийзаш тӀемалой бу, цхьа гераш, движенеш, гранатомёташ, тӀаккха эца, хӀинца арена сийта ю-кх цигахь. Ара мича а цигахь дуй? Ду, по Первомайской улице ду-кх иза. ХӀинца и арена сийта йолча йолу и меттиг, и стройка яра цу хенахь. ХӀинца-м цхьа тӀе тхов биллина, цхьа квартираш йина цунах. Цу хенахь как стройка яра-кх иза, пхи-ялх этаж еш. В основном, как бы, цу чу бахара уьш, основной, как бы, тӀемалой бу уьш, муджахӀидаш. А цхьаберш, окху, ну, как бы, жилой, иза подвалаш яц, жилой дом, как бы, цу чу хьа бара. Иштта первый, как бы, цара луьйчу позицеш. ТӀаккха дуьхьалара дом чохь тхан ненан ваши уьш бара Ӏаш первый этаж тӀехь, тхан ненан да, ненан ваши уьш. ТӀаккха тхан нанас элира, иштта некъа йистехь ду, хӀара цӀено, как бы, хуьлуш болу тӀом в основном некъа йистехь хуьлу. ТӀаккха вай, короче, сиха, как бы, ну, тхойшиъ цига дӀадаха деза олий, тхойшиъ сиха ара а долий, цига дӀадоьду, короче, более безопасный меттиг ю олий. ТӀаккха тхо цигахь долуш, и момент дагайогӀу суна, и Лакъаджаков доьшура дац. Цхьа, и стаг дагавогӀу суна, тхан уллера, уллера подъезд чохь Ӏаш вара иза. Гечдойла, велла иза, дац. Цо и Лакъаджаков доьшу, оха повторять деш, массо а и подъезд чохь хьагулбелла лахахь, шаберш лакхара этаж тӀе, лаха охьабиссина, иштта первый этаж тӀе, второй этаж тӀе, иштта лахахь бара-кх дукха нах. ТӀаккха цо и доьшу, оха повторять деш, Лакъаджаков деш, короче, цу денахь точно эчканах лийр вац олий, иштта и хӀума дуьйцура-кх цу хенахь, кхин башна. Илимнаш лацара, цундела и броня яра-кх Лакъаджаков доццу дийцича. ТӀаккха, эца меттиг йойшшан гӀор ду иза, видимо, эца аэропортера хьахаьхкина бара уьш, йиъ елахь, пхиъ елахь, БМП, цхьа гӀовгӀа ю-кх, цхьа гӀу бохуш, цхьа гул ю-кх хьан тӀейогӀуш, дац. ТӀаккха и техника, понятно ду, уже шайга цхьа чӀагӀвелла ву. Уьш, видимо, и нисса эца аэропортера охьахаьхкича, эца и Богдан Хмельницкий, и Маяковский, как бы, перекрёсток, уьш тӀехбевллачул тӀаьхьа, уьш ша хӀинца сонну центр дӀабоьлхуш белахь, цигахь цхьа плавный поворот ю. И нисса цига дӀабаха центре. Уьш, видимо, шайн и чу хаьхкина, шайн, хӀу иза дӀахьовзе бицбелла, нисса эца, хӀинца арена сийти йолчу нисса цу юккъе чу баьхкича уьш тупике кхочуш. ТӀаккха, видимо, шайн галбевлла нисса хьан чу хаьхкина цара и поворот тӀе шайн бицбелла, короче, дай. Может быть, уже обстрел лаьш шайн панике бовллехь, короче, йиъ елахь, пхиъ БМП елахь, уьш, можно сказать, в тупик заехать до-кх цара. А цара в тупик. Подмоги йоху, ши? Да, видимо, эца, муха дуьйцура, и Красный Молот тӀехь цхьа боьха пост яра, цхьа царна подмоги бохуш хилла, там, аьлла, иштта цхьа версия яра-кх цу хенахь, точно ца, суна ши бохуш хилла ца хилла. А получается, и тупик мичахь ю аьлча, хӀинца тхо долу, хӀинца тхан ненан де, как бы, квартира юй, нуьсцуьнан кора кӀелахь ю-кх, как бы, и тупик, да, цу хьакхаьчна болу меттиг. ТӀаккха цигахь уже и герш детта долийна, и, ну, как бы, обстрел, иштта тупик, ну, конечно, иштта Аллах хьабахки-кх уьш нисса цу юккъе. ТӀаккха, короче, тӀееттачу гранатомёташ, короче, пулемёташ, ай, короче, дай. ТӀаккха суна чӀогӀа интересно ма ду, и цига дӀадоьшу со гӀуллакх. Амма получается, хӀинца тхан корера, хӀинца тхан ненан даш долу квартири корера, ну, 50 метров ю, и первый хьан чу еана йолу машен яц, и цхьаъ и бен суна гуш яц, кхидӀа еш, ну, здани тӀехьа ю. Ну, эца стройки чуьра, и чу еттачу, и гранатомёташ гуш ю суна. ТӀаккха нисса сайн и балкон тӀе волу, сайн нисса ши бӀаьрг гучубаллал иштта хьалтӀеӀан ву со, обычно цхьа жима волчу хенахь, и цхьа валар кхерам мел цхьа кӀезиго хуьлучух тера ду-кх. И цунна коьрта чу догӀуш дац суна, сан интересо полностью перебороть дина-кх, и ша йолу, и цхьа страх бохуш долу хӀума дац-кх абсолютно. ХӀинца единственное, тхайн нанна со цигахь гучувалахь, типа, со цигара дӀавуьгур вуй хаьа суна, тӀаккха мелла иштта цхьа къелла вахана ву-кх со цу коре. Цуьнан цхьа коьрта чу деана хила хир дац, ас иштта рисковать дийр ду аьлла. Ша верг подъезд чохь ву, лифт волчча. Ненах чӀогӀа кхоьру хан ю-кх и? Да, да, да. ТӀаккха и тӀеетташ, короче, конкретно тӀееттачу, суна, можно сказать, нисса 50 метров уллехь ю-кх и первый машен тӀеетташ, да, и снарядаш гуш ю суна, гранатомётный снарядаш чу етталуш, короче. Иштта интересная картина хуьлу. А полностью, по-моему, цхьаъ и бен, по-моему, дийна висар моьттуш вац со гӀазкхаша. Иза, короче, расстрелять вира. ДагадогӀу суна, и как бы каравеана, и цхьа жимма и дӀайса а текхвина, цунна, ну, дукха ца латтавира, царна эха соттехь, короче, да, по-моему, цхьа допрос йина. Иза расстрелять во. В общем, иштта дӀадоладелира кху Ӏуьйранна 6 август Первомайский улица, да. И дагадогӀу суна, тӀаккха кхидӀа уже ю. ТӀехь вукху цхьацца моменташ ю-кх суна дагайогӀуш. Ну, суна сайн как бы цхьа лакхахь хӀун дара, и дара ца хаьа суна, но, в общем, 6 август дӀадоладелира, и дагадогӀу суна. ХӀара цхьа изначально цхьа вукхунна цхьа продолжение йолу санна, иштта цхьа ойланца дӀайолий аса хӀара эфир. И хӀинца вукху цхьа подкастехь, масалан, вахас хьаха ма дара цунна начало, цунна, тӀаккха и йолаллий, что предшествовало этому, шадерг хьахдича, гӀолехь хетий шуна иза вай маттахь дуьйцуш хилча? ГӀоле хир ду аьлла хета суна, и цхьаверг гӀазкхийн маттахь хи баш эфиршка хьажа дог ца догӀуш ма хуьлу. ТӀаккха цхьа жимма цигахь хилла долу картина, в общем, дийча дика хир ду аьлла хета суна. Ваха. ТӀаккха хьан хала дац хӀинца вай маттахь и операци йолаяле ахьа цигахь дуккха суна дуьхьал хеш долу хӀуманаш дара ахьа дийцина. Иштта и дӀайолаяле хилла йолу предисловие муха дара и шадерг. Хьахо дарехь, ахьа дуьйцуш лаьттачохь юкъахь цхьацца хаттарш кхоллалур ду вай, иншаллахӀ. Юкъахь, юкъалелхахь тхо бехк ма биллахь тхуна хаттар деш. Иза доладале хьалха, нийсса пхи бутт хьалха хилла йолу операци аса хьахийра вай къамелехь. Март баттахь, нийсса пхи бутт хьалха, ялхалгӀачу мартехь, АллахӀ декъал войла, Джохарас спланировать йина, Арсанов Ваха, Джохар, кхин а цӀе яхана болу тӀемалоша, командирш спланировать йина, Заводской район, Старопромысловский район, центр города, кхин а массо а меттигаш тоьхна хьа а йохуш, оцу шайн мел болчу блокпосташ цу чохь уьш дӀа а къевлина, нийсса кхаа дийнахь цу чохь бахкийра уьш, бат арахьажо ца боьхьуш. ПаргӀат тӀемалой шайн гӀала хьа а яьккхина, цу чохь хьийза а хьийзина, цул тӀаьхьа организованно шайна яккхалуш йолу БТР, танк, машен, герз, цул тӀаьхьа оха дагардина хӀума ду иза, до 1500 трофейных единиц, я не буду указывать детально, уьш муьлхаш яра, но шорта трофейш эцна, хьан чу ма бахкара, муьлш ара а бевлла, тӀемалой дӀабахара, тӀемалой дӀа ма бахани, ну как в городе ситуация, аьлча, тӀаккха цхьа салтичо элира, всё спокойно, боевики ушли, аьлла, кхин тӀаккха боевикаш дӀабахча спокойно хили царна. Иштта йина, муха эр ду, генеральная репетиция яра март баттахь. Цундела хӀинца август баттахь тӀемалой чу ма баьхкинехь царна хин болу тешнабехк хӀун бара аьлча, хьалха санна шина-кхаа дийнахь шайн дӀай-схьай хьой тоьхна, шайна тухалуш ерг туха а тоьхна, шайна яхьалуш ерг яхьа а яхьна, ара ма бовр бу хӀорш аьлла, отсидеть ца дийр ду-кх шаьш блокпостах, в местах дислокации, в административных зданиях аьлла. Иштта Ӏад Ӏаш болу уьш хӀинца чу боьлхуш болу тӀемалой арабовла боьлхуш бацара. ХӀинца чу боьлхуш болу тӀемалой шайн гӀала хьаяккха боьлхуш бара. ХӀунда аьлча хӀокху тӀаьхьарча, АллахӀ декъал войла, Джохарна цара тешнабехк бинчу хенан дуьйна схьа Джохар переговорашка вола аьлла, прямо во время переговоров, как парламентёр вийна стаг вара Джохар, иза цунна йистехь вийна волу ши накъост, Хьамад Курбанов, Мухьаммад Джаниев, тӀаккха со а кхин баьхна доцуш ма ца висний цигахь, цхьа Дала хан ца кхачара баьхна долуш виссар бен. Иштта уьш дӀабаханчул тӀаьхьа, уьш декъала хиллачул тӀаьхьа, хӀинца уже готтара цхьа а къамел доцуш барт хир бу шуна аьлла, тешнабехк бина хӀара вай делегаци Москва дӀа а кхайкхина, цу бухе уьш шайн боьха тешнабехк кечбина, уьш шайн чекх ма ца даьллинехь, о, переговоры, переговоры аьлла, тӀом популярна бацара цу хенахь. И шай тешнабехк болийна, Назранехь йолуш переговораш яра, кхечанахь йолуш переговораш. И первый тур ша проиграть ма динехь, толам ца баьхнехь, Ельцине, цуьнан гонахь мел хьаьжчера кортош бохур болуш бара тӀедогӀучу Ӏедало. Цундела Лебедь царна барт бина, Лебедь третий шёл в президентской гонке после Ельцина и Зюганова, и Лебедь тогда третий шёл в президентской гонке, у него был очень высокий рейтинг, это был боевой генерал, иштта эр ду-кх вай. ТӀаккха в первом туре почти наравне с Зюгановым ша кхин хьал ма ца валийна, Лебедь царна барт бина, нохчашца царна барт бина, тӀом сацбеш ву ша, миротворец ву ша, шуна мел оьшург хуьлуьйтур лаьттий долуш ву ша аьлла, и ши тешнабехк тӀе а баьккхина, 3-чу июлехь Ельцино толам баьккхи, Лебедь секретарь Совета Безопасности а хӀоттавеш, уггар лакхара долуш даржехь оцу ши Россия. 3-чу июнехь ша толам ма баьккхинехь, 10-чу, 12-чу июнехь Махките ши хьабохкийча болу ши вераш, вай вераш, вовшах бетталуш бойла меттиг билгал а яьлла хууш йойла, хууш ша тӀе бомбанаш йиттина, и мел йолу юрт дӀашарйира цара. ТӀаккха оцу меттачехь билгал ма долий хьуна, чего стоит договор с Россией, оцу Черчиллю ма бахара. Цундела цигара хьаарадойла нохчийн куьйгалхоша, дӀай-схьа а бойла, ша юкъа зӀе латтеш яра, цу хенахь дуьйна схьа дикка кечам а бина, дикка вовшийн барт а бина, Зеламхас шен омар охьадаийти, Асланас операци кечйи, массо а тӀемалой, массо а цхьаъ санна, цхьа а шеко йоцуша, я вай гӀала хьайоккхур ю вай, я цу метталчехь лийр ду вай аьлла, иштта шайн нийят чӀагӀдина, шай гӀазот дихкина чу бахана а бара, чу бахана и хьалха хилла йолу операци цо и чурнашца тилбар баьхьна долуш оцу шина кхаа дийнахь, церан продукт дӀаели, церан хи а дӀадели гӀазкхий, цу шайн Ӏуьргашкахь бохкуш болу. ТӀаккха вада дай бохуша, арц деха буьйлабели и шайчара дӀога дехьа на высотках массанхьа лаьтташ болу, тхан хьалаяа хӀума ца йиссина, наггахь бензин кхидерг дӀа чу а хохкуша, вайчара огоньку подкидывать дора царна, кхетий хьан? ТӀаккха иштта тхо кӀелхьардаха, тхо макъадаха бохуш, хьан тӀе мел кхеттарг, хьан тӀе мел тухуш, царна кхетар вукхара, хӀинца вайчарна тухуш. У, тхо дойуш ма лаьтта, шу собар де аша, тхо кхузара арадойтуш, шу дайарал совнах оха кхин хӀума дийр дац шуна бохуш, уже вовшийн юкъера дуьйцу санна доцуша барт бехира церан. ТӀаккха вай тӀемалой аьтту чӀогӀа а баьллера. Оцу шина-кхаа дийнахь кечйина обращение яра. ТӀаккха вай тӀемалоша Жимчу Асланбеку, цхьана интернет чохь ю, по всем этим средствам связи дӀакхайкхийра, тхо шуьца тӀом болуш догӀуш дац, салти, шу цхьа пегӀарш ду, шайн кхин дан хӀума доцуш кху меттачу хьадаьхкина, дуьло шайн цӀа гӀо. Шайн дай-наной, шайн зударий, бераш долчу меттачу дуй. Вай дац шуна вовшийн мостагӀий, шу харц Ӏедал ду шуна тхан мостагӀа. Шу кху меттачу хӀаллакдеш, тхан дай-наной, тхан зударий, бераш хӀаллакдеш долу, шу а хӀаллакдеш долу, шу Ӏедал, шу харц Ӏедал ду шуна тхан мостагӀа. Тхуна дуьхьало ма е, тӀаккха дийна дуьсур ду шу. Амма шу дуьхьало йой аша, тӀаккха делла а ду шу. Шаьш долчу меттачехь, кхин меттах а ца дуьйлуш Ӏад Ӏе, тӀаккха дийна дуьсур ду шу. Йистехь мел лаьтташ болчу тхан командирашца шайн зӀе дӀа нисъе, шаьш долчуьнгахь совца. Ца совцахь, тӀаккха шайна хала ду шуна аьлла. Иштта кхайкхам бира, и кхайкхам бинчул тӀаьхьа дӀога дехьара Ханкалара ва аэропорт Северный олура цара, Шейх Мансур аэропортера, массанхьара колоннаш хьатекха йолаелли, чтобы их деблокировать, уьш хьан макъабаха ду. Хьачу йолаелла йолуш йолу колонна тухий вайчара, сийна цӀе хьала а йоккхий, цу тӀера шайна эцалуш долу герз, массо а хӀума хьа а оьций, шай йийсаре валош верг йийсаре валавой. Доцца аьлча, инициатива войны эр ду-кх вай, полностью была на нашей стороне. Полностью деморализованный вара-кх и мостагӀа, кхетий шу, дуй. ХӀинца Лебедь хьавеана цо, ва хӀун дина, гӀазкхий, как говорится, дуй, битинехь цара цигахь сийна цӀе хьалайоккхур яра, Пуликовский 48 часов делла, гӀала дӀашарийр ю аьллера, Лебедь хьа а веана, и блокировать мел вина волу гӀазкхий, салтий шайн арми кӀелхьаръяьккхи цо. Иза хьа а веана, цо иза кӀелхьар ца яьккхинехь, хьал в Москве провести бина болу и фашистский иш санна, как говорится, целыми колоннами и пленныйш провести йиш йолуш, шорта пленный хир болуш бара десятками тысяч вайчеран. Цул тӀаьхьа цо ша ала а элира, шен вар Ӏалашо, вар Ӏалашо цу метталчехьа и эскар кӀелхьардаьккхина, и тӀом саца а бина, чтобы потом подготовить 50 тысяч волкодавов, которые задавили бы вот этих, хӀун дина, мин дина, вот наших бойцов, цо ша дерриг дина хӀума ду и. Цул тӀаьхьа цхьа жиммига и гӀуллакх дӀа ма дийзинехь. Цундела иштта Лебедь хьавар баьхьна долуш церан эскар кӀелхьардели, ца даьллехь, уже аэропорт Северный чу кхачча воьдуш вай эскар дара. Иза, масала, Шамиле тӀемлой бара-кх цига чу кхачча боьлуш. Ой, хӀинца тхан тӀе кхачча воьдуш ву шуна, хӀан-хӀа, барт бина, дальше не продвигаться, хӀокху меттанчохь хьавеана хӀара а ву, хӀокху ша МосквагӀа мел дерг дӀанисдеш ду ша, иштта тӀом сацбан веана ву, Алла-билла шега ладугӀухьара аша аьлла бохуш хӀара ву аьлла, Асланца аьлла, иза Зелимхас дӀа тӀе то а дина, иштта и мел йолу арми кӀелхьаръелира Иванара цу чохь. Иштта чекхбаьлла тӀом бара иза, гӀалахь болуш берг дуй. Цундела хӀинца шу нагахь санна цунах лаьцна хаттарш делахь, сан дагалецамаш шорта бу шуна, амма общем ситуация иштта яра шуна. Оцара и тешнабехк цкъа, шозза, кхузза бинчул тӀаьхьа, кхин цаьрца царна цхьанна а агӀор барт боцийла, цаьрца царна барт бан хьашт доцийла, и хӀума билгал ма даьннехь мара, тӀом эцна чу ца бахара вай тӀемлой цу гӀалахь. ХӀунда аьлча и гӀала-м вай гӀала юй, цу чохь Ӏаш берш-м вай бахархой буй, вай наной, йижарий, вай къам дуй, тухуш ерг, кхеташ ерг, тӀемалоша лелабеш берг шайн тӀом хиларах, вуйш эскархой хиларах мискачу нахана ма кхета. Цундела вай цхьа а Ӏалашо ма яцара, вай гӀала а, вай бахархой а хӀаллакбан. Амма кхечу агӀор цхьанна а маттахь кхеташ вацара мостагӀа. Иштта чу бахана, бина тӀом бара иза. ЛадугӀуш ву хьуна. Алла реза хуьлда. Ваха, хӀинца и операци яцара, мартехь хилла операция, «Возмездие» аьлла цӀе яра моьтту хӀокху со цунна. Иза, получается, иза спланированный яра бохург дуй хьан иза, именно тӀейогӀуш йолу гӀала хьаяккхархьама, то есть оцунна и прощупать еш, я цигахь как разведка хуьлийла иза, то есть и изначально дуьхьана августовский операция ю «Джихад», и цуьнан цӀе цунна билгалъяьлла хиллехь, ца хиллехь бохург ду сан иза. И именно и операция провести я, и кхочушъярхьама, иштта йина яра бохург дарий хьан иза, изначально яра мартовскийнаг? Абдулвахьид, хӀинца Алла декъала воцу Джохаре нисделла лела ма вуй со. Джохара сан дуккхаза олуш дара и. Хьалха чу а баьхкина, уггар хьалха гӀалан го а бина, тӀеетташ, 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 хӀаллакйинарг, охьа эттинарг гӀала ма йирий цара. Цу Грачевс цара хьала а ховший олуш дара-кх, тхуна цхьа топ хьатоьхначу меттачу оха 1000 топ дӀатухур ю шуна, тхуна цхьа йоккха топ хьакхоьссинчуьнга оха 1000 йоккха топ дӀакхуссур ю шуна. Тхуна цхьана многоэтажный здани чуьра цхьа снайперо топ хьатохахь, оха и дӀашарийр ю шуна бохуша, и гӀала яра цара дӀашарийнарг. Цундела и гӀала хӀетте-ветте юхийна, шарийна, цу чуьра бахархой, гӀазкхий шаьш вуьйш верг подвал чу загнать вина, водуш верг ведда, вайнаха ярташка хьалабахана, иштта бойла дийна, Джохарас дукхачаьрга олуш дара, суна хезна ду-кх и. Аслан волчуьнга, вукху вай вай командираш болчаьрга, массаьрга хӀара гӀала хӀетте-ветте юхийна яьлла. Цундела, значит, оттягиваться ца деш, по сёлам или по лесам, хӀокху гӀала юха чудахка деза вайла, тӀемалой кийча бац, иштта, иштта аьлла, цхьацца и цхьа общее решение ца хилла, иштта гӀала чуьра ара а девлла, Ведана, дехьа, сехьа, массанхьа ярташка дӀасабаьржина бара тӀемалой. Началась как бы частично позиционная, частично партизанская война. Она продолжалась фактически вот до этого марта месяца. ТӀаккха уже март баттахь, и так у вас же никакой силы нету, у вас же никакой организации не осталось, вы же все разбиты, раздроблены, аьлла, иштта дийца ма буьйлабелла нах, хорошо. Аьлла, иштта тӀемало хьа а кхайкхина, организовать бина, чу а бахана, иштта йина операция яра «Возмездие» аьлла. ДӀо меттачи цхьанахьа цхьа зударий байнера, цхьа блокпосташкахь цу церан агӀор бойла бохуш болуш цу милиционерший, гӀазкхаший хьа а лаьцна, 15-16 стаг вийнера цара, зударий, бераш болуш ду, цхьа а бехк боцуш болу нах. ТӀаккха нийсса такое же количество, значит, церан эскархой, церан милиционерш хьа а лаьцна, царна бекхам беш, чу а бахана, и гӀала хьа а йоккхуш, и операци а еш, иштта хаза нехан санна йоккха Ӏалашо йолуш дина хӀума дара и март баттахь динарг. Как генеральная репетиция это было. Шу тешаш дацахь, шуна дӀагайта йиш йоцуш дац шуна тхо аьлла. О, тхо кхеташ ду, тхо теша а теша, иза а, важа а ма аьлла, хорошо аьлла, цул тӀаьхьа переговоры, переговоры, выборы предстоят бохуш, цара ва дадай баьхна, иштта арабевлла бара, цу март баттахь арабевлла болу тӀемалой. Ша дика батахь хӀума а тоьхна, дика ша метта ца валийча, ну, кхеташ вац, Иван, хӀун дийр ду вай цунна? А цул тӀаьхьа ара ма бевлла, юха, а, нет, хӀинца вай коьртера берш, уьш вай дӀахӀаллакбича, тӀаккха дӀасабовдур бу аьлла, иштта ма буй церан кхетам. Муха аьлла, каждый понимает меру своей испорченности аьлла, церан понятеш иштта ма юй, шайн хьал иштта хилча, и вай хьал иштта ду аьлла хетар, иза ма даруй церан галдаьлларг. Цундела март баттахь хилларг иза дара, это была генеральная репетиция. Любой цу чохь хилча, политикехь хилча, кхечахь хилча, Ӏедалехь хилча, декъашхоша шуьга хьаэр дерг иза ду-кх шуна. Оцу хӀуманах хаза нехан санна тешнабехк хили оцу кестана, август баттахь вай тӀемалой гӀала чу ма баьхкинехь юха. Цара и нах и раз Цара Секунд 30 лартӀа хезаш. ХӀинца муха хеза? ХӀинца дика хеза, хьо вала ма ваьлла, да, метте. Аса ми нахана, да, просто нахана цара тӀе герз детташ хилар, и момент хьахош вара со, сайн дагадеанарг. Вай юьртахь, хезар ца хезар хаьа суна, сайн хьахош, вай юьртахь хилла йолу случай. Юха дийца, тӀаьхьа дийцинарг дац, а юха ца дийцина хезна саро. В общем, вай хӀинца билггал муьлха год дара дага ца догӀу суна, дуьххьарле тӀом болу хан ю-кх иза. Ну, скорее всего, 96-й год дара бохуш со иза. И вай юьртахула тӀехйолуш автобус ю, и чохь нах болуш буьйсанна дара иза, уьш ша цхьанхьара муьлхачу юьртара тенга бохуш хилла ца хаьа суна, вай юьрта Гребенской олуш, юьрта Шелковской район. ТӀехболчу нах гӀазкхашца аса автобусана тӀе герз диттина, чохь нах лаза а беш, И автобус нисса вай кӀета хьаеанера, цара чу ерзина, юрт чу ерзина, цара трасси тӀера чу ерзина. Вай кӀета хьаеана дагадогӀу суна, цу хенахь вай подвал чу баьхна, цхьа жима кӀант велира когашах цара, иштта гераш кхетта, цӀий дӀаяхана. Иштта цу хенахь тхан ваша, цара юрта тӀедеттачу герза долуш кхин бахьа тӀемаш хилла юрт яц, тхан юрт йо делахь, оцу буьйсанна къаьстина цхьа обстрел, цхьа движенеш дӀайоьдуш йолуш, иштта цхьа аптеке воьдуш тхан ваша дагадогӀу суна, йо, хӀинца вочу тхан ваша. Иштта нахана цхьа по беспределу тӀе герз детташ моменташ дуккха хиллера-кх, йо, дуй. А ваха со хӀун латташ вара? ХӀинца ахьа элира-кх и операция «Возмездие» йинчу хенахь, гӀали чу баьхкина, уьш араболчу цара дуккха дуьйна трофейш яьхьира аьлла, дуккха техника дӀаяьхьира аьлла. Оцу техниках хӀун хилира? И техника использовать йири гӀазкхашна дуьхьал юхаяьккхира иза, хӀун дира цунах? 1500, хӀу цунах, бронетехника яра аьлла, хьан хир кхасо гал ца ваьлла? 1500 бронетехника ма ца хир ас. 1500 единиц автомобильного транспорта, трофейного оружия, тӀаккха масийтта единиц БТР яра уьш, танк цхьаъ шиъ ярий ца хаьа суна дуй уьш, ярташка цхьацца нах волу хьала а яхьана замаскировать йира, тӀаккха автотранспорт дукха ег хьало метталчи, вуй и цхьацца и белхан гӀуллакхана ва коммунальный службаш, вуй иша белхалой церан администраци лелаш болчера церан машинаш яра дӀайигнаш кхетий хьо дуй. И мел йолу машинаш меллаш, хьан юха-юхкар яри аш, хьан юхалур яри аш, оха муьлха мах белахь, хьаоьцур яра шуьгара бохуша, иш йолуш болчу дайша, и коммунальный машинаш ег, и вуйш машинаш ег с огромным удовольствием дӀаюха ийора. ТӀаккха иштта царна дӀа а лой, хаза хьан карадеана долчу ахчанаха герз а оьцуша, иштта беш тӀом ма барий. Ваха, и операци дӀаяьллачул тӀаьхьа, операция «Возмездие» дӀаяьллачул тӀаьхьа, дукха хан ялале хуьлу-кх иза цара шуна и тӀе ракеташ тухуш, Джовхари, тӀаккха хьоьца шуьца хилла волу кхин шиъ накъост цигахь дӀа а кхелхаш, 21 апреля дара-кх со гал ца ваьлла. И момент хьуна муха дагайогӀу, хьуна ма дагадогӀий цунах, и къаьстина и ракеташ чу кхечу момент, я и кхеттачул тӀаьхьа хьо эсахь вари хьо, я контузить винера хьо, я хӀо цунах. Хьал муха дара хьан цу хенахь? ХӀун дагадогӀу хьуна эцу моментехь хиллачунах? Тхан йолхуш переговораш яра-кх цу моментехь, цӀе яьлча санна, Ельцину хьавайтина цхьа вераза вара, шайца переговорашка дахкахьа шу бохуш. Коммунисташ хьавайтуш, шай вераш вара, шайца переговорашка дахкахьа шу бохуш. ТӀаккха царна массарна а лаьара, ша-ша тӀом сацийнарг хилийта. ХӀунда аьлча Ельцино тӀом сацийча, Ельцино толам боккхур болуш бара, цунна дуьхьал бевлла, цуьнца къийсалуш болчу коммунисташа тӀом сацийча, коммунисташ толам боккхуш хуьлуш бара, Лебедю тӀом сацийча, Лебедь толам боккхуш хуьлуш вара, президент хуьлуш. Иштта чӀогӀа лууш бара иш и переговораш, цундела и хьаоьхуш болу нах шеций, шайций барт бахьара аш, шаьш тӀеэцахьара аш бохуш, хьаоьхуш болчу нахаца арахьарчу гӀуллакхана шен гӀоьнча совладина, Джохар соввахийтира цаьрца царний къамел дан, хьан мел баьхкинчаьрца царний. Оха массаьрца оха чӀогӀа дика ду, хьоьца царний бен бийр бац барт, амма хӀун ду хьан карахь? Иштта олуш, хаза, иштта сайга хьан ма дийцари, сайн кхетам ма хилари, цаьрца къамел деш, иштта хаза нехан санна дӀайоьдуш процесс яра-кх и, машар ца безаш ма дацарий вай, вайна ма оьший и машар массарчул хьалха. Цундела шу билггал машар безаш арадевлла делахь, тхо кийча ду шуна. Тхуна безаш, тхо шуна чу даьхкина болийна тӀом бац аша, аша чу а даьхкина, тхан мохк хӀаллак а бина, тхан нах байа а байина, болийна тӀом бу хӀара. ТӀаккха оцунна хӀун дийр ду вай? Цхьа да бехке хила ма везий хӀокхунна, цхьана дас меттахӀотто ма безий хӀара мохк, цунна хӀун дийр ду вай? Цунна а шайн решение ю, цунна а шайн решение ю. Шен-шен санна дика решение я а яц цу хӀуманна бохуш, хьан тӀе веа веанчу. Аша тхоьца царна барт бичхьайна, оха чӀогӀа и хӀума Уггара шуна ца хетачу агӀор, дикачу агӀор чекхдоккхур ду шуна бохуш. Иштта цаьрца и барт бан гӀерташ дӀакхехьна переговораш яра и йоьлхуш, тӀаккха и переговораш йоьлхуш, и телефон хьаэцна, къамел деш лаьтташехь, тхуна цул тӀаьхьа бен ца хиира иза, дӀо меттачи Шарм-аш-Шайхехьа, тхоьгара телефон, американский телефон яра, система Инмарсат бохуш. Цунна лучевой код, гӀазкхаша конкретно Клинтону, Ельциниг дӀаелла хиллера. ТӀаккха по этому коду шайн хаза ракетиг, кхииг настроить йина, шайн именно для этой цели гӀаттийна йилеш, эскадрилья истребителей йолуш, постоянно баражировать деш, самолёт-разведчик йолуш. И мел дерг зуш дара тхо, Джохар ша лётчик ма варий. ТӀаккха, амма цхьа хӀума учесть ца дира оха, степень ихнего коварства эр ду-кх вай дуй. Вот это было... Керстанех дин цхьаъ хилар, Ваха. Да, вот это было невозможно предвидеть. Оццул хьаоьхуш, массо а агӀор дуй, готтар охьабоьлхуш, ва да, дай бохуш дуй, шай-шай машар безаш ду, шай-шай бохуш, Ельцин верг, Зюганов верг, Лебедь верг. Тешар кхо царах. ТӀаккха иштта ракеташ тӀетоьхначул тӀаьхьа, и кхоъ накъост декъала хиллачул тӀаьхьа хӀинца нисса, Дала декъала войла, Джохар, и сан накъостий дӀабигначул тӀаьхьа, цигара цара дӀабовдийначул тӀаьхьа, цу меттехьа со виснера, кхетам чу вогӀуш, кхетам чуьра дӀаволуш, иштта цу цӀийла кийчнера-кх со, тӀаьххьара сайн дегӀацара цӀий тӀадам дӀакъасталц кхетам дуй. ТӀаккха хьан юхабаьхкина кхано сарахь хилла хӀума дара иза, уже сатоссучу хенахь, кхин суна тӀекхочийла а ца хилар сан накъостий, цигахьа дегӀацара мел болу цӀий тӀадам оцу вай даймахка, цу вай латта дӀабахнера сан дегӀацара, са чу диссина хиллера мела. ТӀаккха иштта цигара дӀавадийна цхьацца нах волу, больничка волу, цига дӀаса уьду веш лелийна, цӀий чу дуттуш, ва велла вуй, дийна вуй, даха са дац-ий бохуш, иштта юха цӀе яьлча санна тӀаьхьаваьлла керста вара, хӀинца Джохари мел йолу секрет, цуьнан мел йолу план хууш верг хӀара ву, хӀара хӀинца валийта мегар дац вай бохуш, массо а вокзале, массо а меттачи хьалдиттина сурташ, объявлениеш йолуш, иштта суна тӀаьхьабевллера, иштта тӀаккха Дала цхьа аьтту баьккхина, церан кара ца вахийтуш, со иштта кӀелхьарвели, тӀаккха Джохар, и сан накъостий декъала хили, иштта нисделира-кх и соьца цхьаьна долуш долу хӀума, Абдулла. Ваха, Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик. Ваха, хӀинца хьо вуьй аьлла, цхьаъ-шиъ стаг вийна нохчо со схьахетарехь, и чохь цхьаболчара хатта хаьттира, Ваха, Ибрагимов дӀаяздича, убийца хӀун динарг аьлла, иштта дӀа ма хуьтту шайна аьлла дела. Цунах хьахден доцца. Хьан цӀархо волуш, кхин цхьаъ вийна-кх, гӀазкхаша вийний, хьо вуьйш аша аьлла. Апрель баттахь, Аллах декъала хуьйла, и сан накъостий дӀабойтучул тӀаьхьа, цара шайн массо а телевидени канал чу гӀо дӀакхайкхавеш вара со. Судьбу президента разделил его первый помощник, лицо особо приближённое Ваха Ибрагимов бохуш. НТВ, ОРТ, РТР, массо а каналаш чу гӀо. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхеттера иша, со цу беллачарна юкъехь воций. ТӀаккха они начали охотиться, искать, преследовать, массо а агӀора сан цӀе хийца а йийзий, сан, хаза нехан санна, кхерамаза йина амал бан а бийзий, дукха суна тӀаьхьа а лелий, иша хӀетте а дукхачу наха гӀо ди суна больницехь, оццул цхьа хала хьал доллушехь, кхетам чу воцуш дукха хан яьккхи ас. Иштта и хала хьал доллушехь, нийсса 2-3 сахьтана, 4 сахьтал дукха хан цхьана а больницехь сацийш яцара, лоьраш ца боьхьара. ТӀаккха суна дегӀаца дӀа мел къаьстина долу цӀий перелить дан нах безара, иштта лазийнарг, ца лазийнарг, хӀинца, масала, желтуха йолчу стагера цӀий хьаэца йиш ца хилла. Суна и желтуха хиллачаьргара ва кхидӀа дацара леш волу бохуш, иштта и цӀий перелить дина хаза нехан санна, цунах суна бала хили цул тӀаьхьа. ЧӀогӀа осложнение луш хилла, если при переливании крови желтуха лазар кхетта волчу стагера ахь цӀий доккхий, то хьуна самой худшей форме юха хьуна хьакхета и желтуха юха дӀаяккха, дарба дан хала а хуьлу и. И осложнение а хили суна тӀаккха, цул тӀаьхьа иштта и цхьацца болу сан накъостий, цу хенахь сан хенара болчу нахана дагадогӀуш ду иза, алла гӀараяьлла царна иштта, йохь тӀера йовзуш йолу дела, аллий, Джохари охранник хилла волу Мусай саца а веш, цхьана тхо дехьа долчу аэропортехь со дехьавалар хили, ца вовзар баьхна долуш. Иштта, юха уже со Стамбуле дӀакхаьчча, чӀогӀа дохко бевллера уьш цигахь, со шаьш дехьавалийтина цигахь, йоккха деятельность чӀогӀа развернуть йира. Иза цхьа случай яра, шозлагӀа ерг, шолгӀа болу тӀом а болабеллинехь, грузинский представительство, чеченское представительство Тбилиси шайн бӀаьрг йолчу санна чӀогӀа новкъа яра царна, цигахь болх беш вара со, информационный болх беш вара, цига Баку дӀавоьдуш, хьавогӀуш, хаза нехан санна, жигара баьккхина информационный болх бара оха беш. ТӀаккха оцу Баку сан гергара нах бара Ӏаш, тӀаккха цу Баку дӀавахана волуш, иштта цаьрга воьдура со, дӀа а, схьа а. ТӀаккха муха нисделира ца хаьа суна, хӀинца суна хаза нехан санна эхь хета хӀара дийца, хӀунда аьлча со цу дийнахь Тбилисера цхьа маршруткица Баку воьдуш вара. Баку воьдуш, сан гергара нах болчуьнга хьаькхна, цу сарахь чу воьдуш ву со, тӀаккха именно со чу воьдуш волчу под эта арка, на этом месте сан полный цӀерхо вийра-кх цара цу дийнахь, Ваха Ибрагимов бохуш. Тхойшиъ фактически одно и то же время цига нисъелла хилла, тӀаккха суна иза хаа ца хиъна, со сан гергара нах болчуьнга чу а вахана, охьа хуушехь, по всем каналам российского телевидения юха а дӀакхайкхавеш ву-кх. Шамалца со дӀогу харжамашкахь иштта хилла хууш ма дарий царна, тӀаккха хӀокху вай куьйгаллехь лелла болчу нахаца а со тхо ца Ӏаш дуй хууш дара царна. ТӀаккха убит Басаев номер 2, мы уничтожили злейшего врага России, так как через его руки проходили все финансовые потоки из арабских стран, наши спецслужбы назвали, дали ему, значит, кодовое название «Насос» баха суна. Со ву цара вуьйцуш верг. Со ву хьуна цу хенахь нийсса кхаа баттахь, уггар лахара кхаа баттахь, дӀаялаза квартплата а йолуш, кхетий ахь дуй. Аса-м церан спецслужбаш юьйцуш йолу аьшпаш буьйцу аса-м дуй. Цундела дӀакхайкхавеш со ву-кх по всем каналам телевидения. Ой, субханаллахӀ, хӀара хӀун ду те аьлла, шозлагӀчу дийнахь дӀогу вайн накъостий болчуьнга Баку представительстве чу вахана со цецбелла Ӏаш уьш бу, вай хьо вен ма вийнера селхана баха. Чу кӀезиг Иштта иза вера Хеташ вара, ваха хеташ вара, хьо хеташ вара зена. ХӀинца метте йогӀу. Ваха хьо представительство чу вон, цу чурнаш цецбойлар аьлча дуьйна хезаш дацара хьуна кхидӀа. Представительстве чу ма ваханехьа, хӀинца хезий со? Хеза. Представительстве чу вахча, цу чуьра массо а цецбевлла бу. Ой, хьо селхана вийна бохуш дӀакхайкхош ма вара, бах, Делан дуьхьа, шига иза хатта вогӀуш со вара, кхунна хӀун дара и аьлла, ас хаьттича. Иштта, иштта, цхьа хьенех вара, бах цара. Цхьа хьенех вара, бах цара, и вийнарг, и хьан цӀерхо вара, но хьан кхайкхавеш верг-м хьо вара, тхо-м и хьо ву моьттуш дара хьуна массо а аьлла, иштта, представительство чу вахча, цу чуьрнаш, кхинаш массо а, и хеттарш туьйлуш бара цу чохь, интернет чохь массанхьа дӀачукхоьссина, дӀаязвинарг, со ву бохуш, язвира цара. ТӀаккха иштта шозлагӀа, иза доцуш интернет чу нийслуш ва информаци йоцуш, цул тӀаьхьа, Тбилисехь волчу хенахь суна а, сан доьзална а и кӀелонаш еш, и белхаш-м шорта лелийра цара, цул тӀаьхьа шозза-кхузза хӀетте оцу Тбилисе ас яьккхина йолчу цу шина-кхаа шарахь. Цул тӀаьхьа Дала декъал войла, Зеламхица иштта дӀа ца валахь, хӀара, иштта дӀа ара а ваьлла, цхьаннахьа Прибалтикехь я кхечахь, Европехь болх бан беза, иштта аьлла, Зеламхица цхьацца барт а бина, иштта цигара аравалар ма нисделарий сан. Шозза бен доцуш, шозза, кхузза, доьазза, и баьхьана дан хӀиттинера уьш, амма хӀинца а хӀуьттур буй суна хаа а хаьа, цу хӀуманна со кийча а ву, так что иза-м Делан карахь дара, Ӏабдуллай. Алла реза хуьлда. ХӀара къаьсттина оцу вай леррина хилла йолу тема тӀе жимма гонахьа дуьйцуш делахь, цунна тӀедогӀуш ду шуна вай, иншааллахӀ. Махка тӀехь переговораш хуьлуш йолу меттиг яра-кх иза дуьйна, вай нохчийн руководство. Зеламха, цуьнан царна хилла болу накъостий цигахь вовшахкхеташ. ТӀаккха цигахь и метте бомбанаш, ракеташ тоьхна аьлла хьахийра-кх ваха. Аюб ма вуй вай махка тӀера. Аюб, хьуна дагадогӀий и хӀума, и ракеташ тухуш, и момент дагайогӀий хьуна? Хьан цу хенахь 8 шо хан ю-кх дуьйна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьалха цкъа вай цхьа эфирехь дийцира иза. Суна дагадогӀу дуьххьара 90, со галцо 96-й годехь туьйра, тхо долчу первый ракеташ, цига цхьа курорт яра, махка тӀехь ойла йистехь. Цу курорте туьйра цара бомбанаш. Тхан ненайиша яра цигахь, тхан ненайиша, цуьнан марзхой яра цига, уьш Ӏаш бара-кх уьш цигахь. И цу хенахь цига цара первый бомбанаш тухучу хенахь, цига байина бу уьш цхьа кӀант. И висира тхан ненайиша, и ша тхан ненайиша, цуьнан ши кӀант, йоӀ, кегий бераш дара-кх школехь долуш доцуш. Иштта уьш байира цигахь юха церан марзхошах, со галца ваьллехь цхьацца лаза а беш, иштта цхьа хӀума а хуьлуш. Иштта цхьа хьалахь бина дӀабоьхкира-кх уьш ма-дарра аьлча цу хенахь оццул. Цара тӀе бомбанаш йиттина. Иштта цу хенахь дӀадоладелира цига юрта бомбанаш еттар. Вуьшта, хӀинца суна, хӀинца ваха сан дуьйцуш а, вуьшта оцу чохь съёмкаш оцу Сайд Селим йина йолу съёмкаш а ю, цу чохь хӀинца шорта цига бомбанаш тухуш цхьа ойла ю-кх олура, цуьнан центр ю-кх иза. Цигахь иза а дагадогӀу суна, бомбанаш тухуш. Ну, цигахь хӀинца иштта вай хилла муджахӀидаш уьш, цу хенахь уьш цига буй, и кхетам, и хӀума ца хаьара суна бакъдерг дийцича. Амма уьш вай цхьа тайпана волуш, гергарло долуш вара. Цхьацца съёмкаш тӀехь а ву иза, Хаттаб гӀаьрцани. Уьш бара, уьш чӀогӀа оцу тӀаман царна тӀемалошна тӀелоцуш, цаьрца гергарло долуш. Цул тӀаьхьа оцу гӀазкхаша дӀавигина, буьйсанна чу а лилхина, къайлаваьккхира цара иза, дапаза вайра иза. Вуьшта и важа цхьайолчу тӀемаш оцу Хултыгов Леча бохуш вара. Вахийна бевза иза, иза а вай дехьа урамехь Ӏаш, лулахь ала мегар долуш Ӏаш бара уьш. Цигахь, юкъа цигахь Шамил я Хьамзат, уьш болу цхьацца съёмкаш цаьргахь цига баьхкина. Иштта и хӀуманаш, съёмкаш царна хьаьжча, хаьа суна шен цига хиллийна, цу хенахь и бомбанаш Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аюб, хьо дӀахаьдда хьуна, хезаш вац хьуна. Со хезаш хилла цу воккхачу стаге вистхир вара со. Вообще, хьайн аьтту балахь дийца цу тӀехь гӀазкхаша муха преподносить до, цхьа супер подготовленный тӀемалой, супер натренированный тӀемалой болуш санна, цхьа обычный, самый простой ребяташ бара уьш. Самый, то есть кто-то учитель, кто-то строитель, цхьа спецназовцаш ма бацара уьш, сплошь и рядом. Там же не все были, как Хамзат Гелаев, Дала декъал войла уьш. И хьайна къаьсттина гинарш ахь дийца вообще, муха бераш бара уьш? По какой профессии они принадлежали? Къаьсттина гӀали чу бахана хиларш буьйса? Мартехь, августехь чу бахана простой бераш дуй. Уьш хьайна юххехь, дехьа, сехьа хьайна къаьсттина, хьайна хаабелла иштта бераш ала по профессии, хӀунда аьлча гӀазкхаша гуттар а чудуьтуш ду и харц хабар. Натренированный барий, супер подготовленный, с иголочки одетый, обеспеченный кӀентий бара бохуш, даже дошли до того, что детташ цхьа специальный мехий наркотикаш лелош ю бохуш, цара ца дуьйцуш хӀума дац вайна тӀехула. А вайна реально бакъ дерг ладогӀалара вообще хьайн дийца аьтту ван дийца, Дела реза хуьлда, со велира шуна. Дела реза массарна а хуьлда, супер натренированный, уьш безам безара вайна, уьш вайн мичара бахкийр бу вайна хаахьара. И массо а тӀемало, и массо а цу тӀаме ара мел бевлларш, обыкновенный юьртара, цу гӀалара кегий нах бара-кх уьш. Амма ма-дарра аьлча, мотивированно эр ду-кх вай. Мотивированно бара уьш, хӀунда аьлча цара ларбеш берг шайн мохк бара, царна тӀехьа лаьтташ берш церан дай-наной, церан йижарий, вежарий, церан доьзал бара. Уьш шайн махкахь бара, цу шайн махко царна ницкъ лора. А герз дегги натренированный, супер тренированный бохуш долу и хӀума, субханаллахӀ, хӀинца и тӀом боьдуш болуш цу юкъана бара, цхьацца нах волчул хьалха тӀамехь лелла, вайн бойуш болу, и ворхӀ-бархӀ, иттех бен кхин вацара-кх уьш, дуй цхьам, цхьацца нах волу дехьа-сехьа тӀамехь лелла. Амма советский арми чекхбойла а бара дукханаш. Со а вара, кхинаш а бара. ТӀаккха вуьшта хьан тӀебаьхкина болу кегий нах, обыкновенный юьртара бахархой бара-кх уьш. Амма бацара уьш цхьанна а дас повестка яхьийтиний, я ницкъарах узийний цу тӀам юкъе бахкийна. Шайн яхь хилар баьхьна долуш, шайн ийман хилар баьхьна долуш, шайн нохчий хилар баьхьна долуш, шайн махка чу веана волу мостагӀ шайн мостагӀ вуйла а хууш, царна дуьхьал-дуьхьал бойла обыкновенный нохчий кегий нах бара-кх уьш, дай, субханаллахӀ, кхин мичара бара вай уьш? Оцара гойтуш долчу доьналлой, оцара гойтуш болчу тӀамой, Дала декъал войла Джохар, ша дерий деш дара-кх, валлахӀи, со кхета ма ца кхета кху тӀамах олуш. Оццала говзаллий, доьналлий гойтура-кх цу кӀенташа. Оццал, ХӀокху дуьнен тӀехь кхин ша Ӏамийна говзалла яц, хӀокху тӀеман говзалла бен, хӀетте ша кхета ма ца кхета кху тӀамах оларх цо, оццул доьналла гойтарх цо кегийчу наха. Амма бацара, валлахӀи, уьш ма дехьара, сехьара, натренированные, нашпигованные, наркотикаш йиттиний, субханаллахӀ. МостагӀаша-м дуьйцур ду шуна шорта хӀуманаш дуй, наркотикаш йиттина берий, супертренированный берий. Конечно, у страха глаза велики. Самый альфа, вымпел, хӀокху дуьнен тӀера мел йолу, уьш хьа а яхкийна, уьш охьа очуш, охьа хӀаллакъеш, чуьра аракхуьйсуш, шайна, шайх кесигаш дайхьа йохуш, дайса кхуьйсучу хенахь цхьаъ ца дича ма ца болурий уьш. Супер тренированные, хӀун аьлла, наркотиками обколотые бохуш. Это были обыкновенные чеченские, молодые чеченские ребята. На своей земле, за свою веру, отечество, честь воюющие. И поэтому в боевом мастерстве и в силе духа им не было равных. Иштта догӀун сан цунна ала, кхин цул совнах хӀума а дац. Алла реза хуьлда. Абдулла, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум, вежарий. Ва алейкум ассалам. Алхьамдулиллах. ХӀара хӀуй, вай второй тӀом балли, ваха хьо марша вогӀийла. Хьо хезча, хаза хета суна эфиршка. Второй тӀом балли, цхьа передача яра вай канал тӀехь. ХӀора кӀирнах цхьаъ оцу гойтур, шозза гойтур, со дага ца догӀу. Цхьа передача чекх ца йолуьйтура, ца хьош, оцу кӀентех, тӀемалошца лаьцна. ХӀоранна жима волуш, ишколехь доьшуш волуш дуьйна дахь, воккха хиллалц массо а лулахош. И вовшахчара массара а интервьюш оьцуш, ишколера учителаш интервьюш оьцуш, чӀогӀа хаза передача яра. И архиваш хӀинца йиснехь, уьш чӀогӀа пайдехь хир яра. Шуна гина ца гина ца, и передача, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, хӀора кӀирнах хуьлуш яра кхин. В любом случае, цхьаъ оцу и передача. Вай телевидение. Юха цхьа хӀума хьалха лаьара суна, и цхьа и дуьйцуш, и ракеташ еттар. Зелимхин, Аллах гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан нана кениста дӀаяьлча, цу хенахь Зелим дӀавахана, дукха хан яцара цига, Катаре дӀавахана. ТӀаккха цӀахь, церан гергарчу нахах цхьа а вацара цу тезетахь. Юха оцу тезетахь лаьтташ долуш дуьйна дӀа вертолёташ хьийзадуьйладелира тӀехула. Юха кхин цхьа стаг вара дӀаваьлла одновременно. ТӀаккха и ши каш даккха дӀабахана бара нах. Йо, тхо цига дӀадахчий кешнашка, со и цхьа накъост, и накъост велла, вочу и. Тхойши канал ду цига ваха догӀуш, кешнаш юххехь канал чу куьйгаш тӀелуш мел. Тхойша де вогӀуш, ши кема хьадеана, ракеташ етта буьйлабелла. Нис оцу кешнийн керта етташ. Цхьаъ муьлхачу юьртахь ду, Абдулла? А? Муьлхачу юьртахь дара иза? ЙохчӀатахь. ЙохчӀатахь. ТӀаккха дукха телевизор чохь, радиош чохь дийца дийцира цара во время захоронения матери Зелимхана Яндарбиева бохуш, дийца дийцира цара, дагадогӀучунна дагадогӀур ду. ТӀаккха цхьа автобус яра цигахь, цхьа автобус яра, село оцу кешнийн нисса керта тӀе а хӀоттаелла, дӀахӀоттийна, баккхий нах бац тӀехь балийна. Зелимха оцу автобус чохь ву моьттина хир дара царна, оцу автобус чу цхьа ракета чу тоьхна. Цхьа хӀума йиса ца йисира цхьа автобусах, цхьа миска вара и хьалха, первый тӀамехь оцу автобус тӀе ракеташ тоьхна, обстрел йина, нах бала а леш, шен куьг доккхуш вара и миска дуьйна. ХӀинца дуьнен чохь вац ца со юха. Оцу дийнахь араяьккхина цо и автобус, полностью тойина базар чохь. Цхьа хӀума ца йисира цу автобусах. Юха цхьаъ шиъ вала а велира цигахь тӀаккха. Оцу барз, шин барз баьккхина уже почти болийра иш. Оцу барзнаш чу лелхаш эхь де дара цига дӀа. Вахьбийш ца кхиъначарна и осколкаш етталийра, вахийна санна уьш кхин хьа а ца ехира царна, чохь йисира. Иштта, и Зелимха цига хӀума моьттуш, иштта и хӀума а дира цара цу хенахь. ТӀаккха и миска нах, и шаберш миска кӀентий хилий, билгало хӀун яра, хӀинца оццул шераш даьлча, и кӀант суна лично дукха шерашкахь сайн вовшаш вара, спортсмен вара и ша. ДогӀу посёлок Калининехь, Криворот Хьамзат олура цунах, уггар вай дуьххьал хилла качок вара кхин, вай Нохчийчохь. Оцу Хьамзате ваша вийра тӀамехь, тӀом беш, тӀемало вара и. И шен ваша вийча аравелира, и Руслан яра цуьнан цӀе, и суна вовшаш верг, вуьш ца бойзара суна гар доцург. ТӀаккха и Руслан ша спортсмен волуш чӀогӀа дика кӀант вара, Изнаура яра церан фамили. Посёлок Калинин бани тӀе а Ӏаш, цхьа миска нах бара уьш, цхьа чоххала, цхьа хӀусамаш яра церан, церан цӀахь хилла со. Первый тӀамехь ког баьккхира цуьнан Руслане. Юха шолгӀа тӀамехь уже вийра и дуьйна. Иштта цхьа миска кӀант вара-кх ша спортсмен волуш. Иштта шен вовшашна, шайн хуучара иштта хьахабан беза и кӀентий, хӀунда аьлча вай хӀора кӀант цу тӀаме араваьлла хилларг, вайн турпалхо бу уьш, тӀаккха вай Делла дӀадовллалц вайн турпалхо буьсур болуш бу. Салам шуна. Алла реза хуьлда, Абдулла. Вежарий, хӀокху чохь къаьсттина цу хенахь оцу гӀазотехь дакъа лаьцнарш балахь, дехар ду-кх шуьга шайна дагадогӀуш дерг аша хьахадар. Цигахь лелларг. ХӀунда аьлча вай кхул хьалха дукха а ма дийцара, иза истори ю иза, дуьйна, вай простой истори яц иза. Хаза нехан санна, вай тӀемалоша доьналла гайтина, къоман доьналла гайтина истори ю иза. И истори дӀаяккха гӀерташ, къахьоьгуш муьжгий бу, церан лайш бу, вай къоман юкъара царна бохкабелла болу. ТӀаккха тахана аша и ца дийцича, цигахь дакъа лаьцна хилла болчара. Иза дийца иштта тхо санна кегийрхой, вай молодёжь оха, цхьацца нахигара хьалехьо дийш волу иза, атта дац иза, дуьйна. ТӀаккха баккъалла Аллахь дуьхьа дехар ду-кх, дуьйна, и шайна хууш дерг а, и лелла дерг а аша шайна дитина Ӏад ца Ӏар шу. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И махка тӀе бомбанаш тохар лаьцна цхьа хӀума уточнить дан мегар дарий? ХӀаъ. Аюбан бевзар бу уьш. Аюб, оцу лахахь юккъехь, оцу бомбанаш тухуш хенахь, оцу лахахь юккъехь, церан фамили дага ца йогӀу суна, Руслан бохуш, вен вийра церан. И дагабогӀу аса буьйцуш бен Жабраил-гӀаран дуьхьал. Фамилия хӀун яра церан, ваша? Фамилия ца, Алик, Руслан. ХазуевгӀар ма? Бац, ХазуевгӀар лакхахь бара. О, лахахь юккъехь Жабраил-гӀаран дуьхьал. Церан чу туьйра и цхьа бомба, и оцу Сайд-Селим видео тӀехь именно ша Масхадов, ша вала воккха ма дира, оцу гӀала чу бахале операци. Сайд-Селим видео тӀехь церан кертахь ю и совещание. И тӀаккха цига бомба тохара, и цхьа жучок йиллина, целенаправленно тоьхна бомба яра и. И уточнить дан валлара со. Алла реза хуьлда. Ваха, вай кхул хьалха хьехийна, изначально гӀала чу бахана хилла болу тӀемалой 850 стаг вара аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и операци йолаеллачул тӀаьхьа вайна ма хаьара, кхин хӀоцунах кхин тӀемалой тӀебахана-кх цига. И тӀебаьхкина хилларш мел хилла билгалдаьлла хӀума а дуй? Уггар хьалха чу бахана тӀемалой 850 дӀаяьржина, цул тӀаьхьа билгалваьккхина ву. Иштта чу бахана цара гӀазкхий массо а блокировать бочохь блокировать бина, арахь тухучуьнга туьйхина, царна герз кара ма деанехьа, тӀаккха цхьа жиммиг аьтту бала ма болабеллинехьа, дехьара а, сехьара а тӀемалой хьатӀе эгӀабийлабели, уже после 9 августа уьш 2000 кхочуш хьалавели хӀетте, 2000 сов. ХӀунда аьлча герз кара ма деанехьа, тӀаккха ма вайнех стаг сацо хала ма вуй, вайна ма хаьа. Герз кара деара, уьш чӀогӀа шорта хьатӀе татбала а буьйлабели, тӀаккха карзахдели гӀазкхий командование олуш болу и нах, шай гӀазкхий болчаьрга, кхечаьрга, бахархошка хӀара гӀала очистить ца яхь, 48 часов далехь, шаьш дӀашарйийр ю хӀара гӀала аьлла, Пуликовский бохуш, оцо цхьа готтара, цхьа чӀогӀа нах кхерабан гӀерташ, тӀемало кхерабан гӀерташ, цхьа кхайкхам бира, тӀаккха гӀала чуьра бахархой, цхьацца шена катуха, шена моттаргӀанашна хьатӀебаьхкина болу, иштта санна берш нийслора, тӀемалой бу бохуш болу нах, шайн аьтту баьлчигара катуха и санна долчу хӀуманаха бохуш а ма нислой. ТӀаккха уьш чӀогӀа сиха чуьра арабовла буьйлабели, нах чуьра бахархой арабовла буьйлабели, тӀаккха Шамалс эли тӀемалошка: «Поросячий визг ю шуна иза. Тергал дӀа ма велаш», я Пуликовский бохуш верг, церан инарла, цо дуьйцуш дерг: «Поросячий визг ю шуна иза. Тергал дӀа ма велаш». ТӀаккха цул тӀаьхьа цигара дехьара-сехьара хьайолаелла колоннаш охьаэта йола ма еннехьа, заблокировать бина болу и шайн эзарнаш, эзарнаш, уьш хӀетте-ветте карагӀур болуш буйла ма хиънехь, тӀаккха Лебедь хьахьаьди Москвахара. ХӀинца ша кху метталче чин яьккха, шен аьтту хьалабер болуш бу аьлла, дог Хасавюрте гӀо цхьана, цхьа суьйле вара, войзан гӀараваьлла цу хенахь, Надир Хачилаев гӀо, цига гӀола. Хьа а веана, АтагӀа, уггар хьалха Асланах вовшах кхетар хили цунна, иштта тӀом сацбийр бара ала, била аьлла, иштта и переговораш дӀаюьйлаелира 15-чу августехь уже Лебедь хьакхечий. И цу леладеш долу хӀума хӀинца вайчара, вай куьйгалхоша массара а чӀогӀа тидам беш дара, и цу бухахь Ӏаш болчу цу инарлашка, гӀазкхийн инарлашка, Пуликовский верг, Тихомиров, беш, кхин беш, цаьрга готтара цхьа обстановка нагнетать йойтий, йойтий, йойтий цо, тӀаккха хьоде хьа а вогӀий, ша как будто бы иза успокаивать беш санна, ша тӀом сацбеш санна, иштта Лебедь мира хуьлуш вара-кх и, ма-дарра аьлча. Иштта переговораш йо ша бохуша цо, Асланица юха Зеламха АтагӀа хьатӀе а веана, иштта переговораш цигахь юьйлаелира-кх, ма-дарра аьлча, 15-чу августехь веа-кх и, дукхачара 12-чу веанера бохуш, ца веара, 15-чу августе веара уггар хьалха Асланах кхета. Алла реза хуьлда. Ваха, ас вайга оцу вайшин подкастехь хӀотта иза хӀинца юха хаьттича дика хета суна. И къаьстина операция «Джихад» дӀайолалучу хенахь, хьо мичахь ву, тӀаккха хьо хӀун Ӏалашо йолуш лелаш ву цу хенахь? Со, ас ма-алларе, лазийначул тӀаьхьа араваьккхина, човнаш чӀогӀа яра сан, ма-дарра аьлча, букъ юккъехь осколкаш яра, дегӀ массо а духийна дара, вагийна вара. ТӀаккха иштта дарба деш, аренца цхьа олу Стамбулехь хили со. ТӀаккха цигахь вай болуш болчу вежарех дӀа а кхеттина, арахьара гӀуллакх оха дӀалелийр долуш, кхо стаг билгал а ваьккхина, цу Стамбулехь тхуна Зеламхаца тӀе декхар дилли, иштта политический агӀо ас лелийр йолуш, организационно кхин цхьаммо лелийр йолуш, финансово кхин цхьаммо, тхо кхо стаг билгал а ваьккхина, и болх беш волуш, цхьана терра сайн дарба а деш, иштта цигахь вара со, тӀом була ма беннехьа, сан ма хуьлу сихонца хьа а веана, Зеламхах дӀакхийтира-кх со. Цу Джохарца айса беш болу болх юха Зеламхин йистехь дӀабан волавелира-кх тхо шиъ. Цул тӀаьхьа гӀалара вай Ӏедал АтагӀара чудогӀучу хенахь администраци леххарг со ву, массо а меттиг юхийна яра, вайна чудаха меттиг яцара, администраци цхьа а Ӏедал чудаха гӀишло яцара-кх, ма-дарра аьлча ду. Иштта цхьа мелла а вайна чудаха меттиг а лехна, иштта тӀом саца ма сеццехьа, иштта охьа чудаьхна, кӀез-кӀезиг иштта дӀадоладелла, иштта цхьа маьрша дахар дара-кх вай иза, и тӀом вай толамца бирзинчул тӀаьхьа. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа ши комментарий яра суна Вахе хатта лууш. Оцу бухахь яра-кх иза. Хатта. Аз актуальный хир ю аьлла хета суна. Оцу цхьамма яздина: Дала гӀо дира, АллахӀа гӀо дира, АллахӀа динах тасабелла бусулба нах. Ну, примерно посыл ю-кх цуьнан иштта, дословно яц иза. Тасабелла болу нах бохуш, аша иштта ца дийцчи, нохчаша АллахӀ мила ву хаале дуккха а толамаш баьхнера аьлла иштта цхьа. Бусулба динан царна и толам связывать барна сагатдеш цхьаъ вара-кх цигахь. Цунна хӀун эр дара аьлла хаа лууш вара со. ВаллахӀи, и тӀом бола ма беллинехь, цхьа иштта, везан Дела, хӀокху Нохчийчохь, хӀокху кестано латта еш йолу хӀокху харцо, хӀара нохчийн къомана хуьлуш болу ницкъ, хӀара ша ма-дарра, хӀокху дуьненна дӀахиъча, хӀара дуьне гӀаьттина вайна орцахь дийр ма дара бохуш, цхьа чӀогӀа иштта дог йовхо яра массо а нехан. Цундела оцу аренцара, Европера, миччара хьан мила веана волу корреспондент верг, кхин верг, цхьа копейка хӀума ца йоьхуш, цхьа хӀума ца оьшуьйтуш, куьйга санна вадвеш иштта лелавора вайнах тӀемалош болчара а, вай бахархоша а. Оццул цу Европера, Америка а дуьйна со хьаоьхуш и журналист болуша, бусалба пачхьалкхаш йолчу меттачера цхьа журналист ца веара-кх цига. Я Турцера а ца веара, я бусалба пачхьалкхашкара а ца веара. Цхьа единственный журналист ву аьлла, цу вай махка хьавеана волга, цкъа хьалха чу вогӀучу журналист ву аьлла ма веанера, и цхьа Хаттаб вара, иза чу а веана, цул тӀаьхьа хаза гӀараваьлла тӀемало а хили цунах. Цуьнца царна къамел деш, масала, Джохарс билгал а даьккхи, кхин эхь дац хӀара аьлла. ДӀахьовсийша, керста мел йолчу пачхьалкхера сацийта алалца хьан чу оьхуш журналисташ бу, хӀокху чохь мел догӀуш долу хьал царна хаа лууш ду. Бусалба пачхьалкхера цхьа стаг вац, цхьа журналист вац кхуза хьан чу веана. ТӀаккха цхьа чӀогӀа сатесна бара-кх вайнах, иштта хӀара дӀахиъча, готтал арц догӀур ма дара вайна, иштта аренцара бохуш. Амма я арц ца деара, цхьа а хӀума а ца хилла, иштта хьежа а хьоьжуш, паргӀат Ӏаш дара кхара мел долу дуьне, мел болу тӀом, мел болу сингаттам, Ӏазап нохчийн къоман шена дисира. ТӀаккха и хало а, бала а, и тӀом шена мел буьсу нохчийн тӀемалой болчеран а, бахархой болчеран а дог-ойла дуй, ийманехь чӀагӀлора, и Дела ша воцург шайна орцах вала кхин стаг воцийла билгал мел долу. Иза билгал мел долу ийман чӀагӀлора-кх, валлахӀи, бакъ ма ду, и бӀаьрг хьагуш, массеран а бисмиллахӀ олий ду. Цхьа иштта цхьа дӀатесна дуьтуш дара, цкъа хьалха окоп яккха а ца лаьара, иза-м хӀума хир дац, окоп яккха а волавели, ларвала а волавели, тӀеман говзалла Ӏама а волавели, не по дням, а по часам боху ас дуй, и кегий нах гӀарс аьлла, цхьа дисциплинироваться деш, иштта дӀабуьйлабелира-кх и болх Дала тӀе билларий, Делера бен вайна кхин гӀо хир доцийла, шайна хаа а хууш, мостагӀчуьнгара хьадаьккхинарг бен кхин вайна герз хир доцийла, иза а билгалдаьлла дара. ТӀаккха баьхнарш вай дийца ма дийцинехь, шайн махкахь, шайн дай-наной, шайн дин лардеш арабевлла хӀара кегий нах, хӀара эскархой болу дела, цкъа делахь. Цул тӀаьхьа тӀом дӀа а баьлла, дуккха а махкашкахь со нисвелча, дукха нах беттабелла сох, хьан тӀе а оьхуш, хьо нохчо вуйла, цхьа иштта дӀасхьа къамел деш, ган ма гинехь, хӀинца цхьа пачхьалкх эр дац ас, Африки, Ближний Восток, Азира, бусалба 58 пачхьалкх ма ю кху дуьнен тӀехь. Цу дукхачу пачхьалкхера и кегий нах нисбелла суна, со нохчо вуйла ма хиънехь, хьан тӀе а оьхуш, валлахӀи, олура цара. ВаллахӀи, массо а Ӏуьйра ламазна тхан дайша-нанойша шу махкахь тӀом буьйдуш хенахь, сема а догӀуш, царна тӀера доӀанаш делаш, царна толам баккхар доӀанаш делаш бохуш, массо а Ӏуьйра ламазна хьала а гӀиттеш, шуна тӀера доӀанаш деш лаьттина ма ду тхо олий. Иштта тоьшалла дора-кх цара, дукха нах кхетта-кх сох, со воцчарех хӀокху аренца. ТӀаккха ойла йо-кх ахь, кхета-кх хьо дуй. АллахӀ Дала шайн гӀазоте гӀадъюкъа а йихкина, шайн даймохк, шайн сий, шайн хӀусамаш ларъян арабевлла, и вай кегийрхой, и вай гӀазоте арабовла болу кӀентий а болу дела, Дала оцу бусулба наха дина долчу доӀанашна жоп делла дела, иштта баьккхина толам бара-кх. Кхин цул сов кхин цхьа а баьхна хила йиш яцара цунна. Амма и баьхнаш кхачам хили. Иза цига чуболхучу хенахь, вай кертахь вовшах а кхетта, чубахна меттиг ю цига вай кӀетӀахь, урамехь, суна хӀинца санна дагадогӀу иза. ТӀаккха ша болу зударий арабевлла, тӀаьхьабевлла, Дала Ӏалашдойла шу бохуш, цхьа тӀаьхьа доӀанаш деш дагадогӀу суна. ТӀаккха чу воьдучарна юккъехь тхан да вара, иза чу чуьра кхин ара ца велира вокзалехь, кхалхар нисделла цуьнан хьадийцарехь. Суна дагадогӀу и, вай кертахь делахь я цигахь цхьа хи йистехь маьждиг дара, цигахь делахь, Хулхула олуш хи ду-кх цигахь, цига йистехь цхьа маьждиг дара. Цигахь делахь, кхечанхьа делахь дона, жима волуш дуьйна дагадогӀу суна, жамаӀат ламазан хоьттуш дагадогӀу суна, азан деш дагадогӀу суна, Къуръан доьшуш дагадогӀу суна, Къуръан дамош дагадогӀу суна, хьехам беш дагадогӀу суна, къаьстина оцу 96-й годехь ду-кх вай чубахале. Вовшах муха кхеттара церан дона йисана йолу ассоциацеш, цу хенахь кхета а ца кхетара и хӀун ду. Беццера повесткаш, и гӀазот дихкина олий. И беццера повесткаш йохкуш, тӀаккха цхьадолчарна тӀехь Ӏарбойн маттахь яздина хӀума а долуш, вукхарна тӀехь цхьа еккъа беццера а йолуш, гӀазот дехка олий, цхьа физически повестка дӀаяхка еза аьлла, иштта цхьа ойланаш яра-кх цу хенахь цхьаболчийн. Проблема йолуш хӀума дац иза. Ала гӀертарг хӀун ду? И бусулба дин царна, оцу дин тӀе а тевжина, оцу АллахӀа толам балара са а туьйсуш, оцу дин царна мотиваци йолуш, тӀаккха кхелхча оцу АллахӀа дуй хьуна гечдаре, ялсамане бахаре са а туьйсуш хӀинца. Оцу тхан деца хиллачунца сих-сиха къамел хуьлу сан, тӀаккха цо дуьйцу и вахьабеллаш хилла, новкъахь хилларг а, цига дӀакхаьчча хилларг а, лелош хилларг а, и жим-жим, жим-жим оцу тхан дех лаьцна, и сурт вовшахтаса гӀутту-кх со. ТӀаккха цо хьадуьйцуш долу хӀума, кхечо хьадуьйцуш долу хӀума вуно чӀогӀа сан самукъадоккхуш хӀума хуьлу, суна хазахеташ хӀума хуьлу иза. Аса Делан къинхетамца. Цундела, просто тхан доцца аьлчи, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, тахана долу хьал, тахана долу хьал, тахана тӀедеана долу хьал, вайна тӀехь лаьтташ долу хьал. Оцу тӀаманна аз ду-кх вайна тӀехь диссина. И нах байарий, нах чубохкарий, нах, башха чӀогӀа ник тема делахь а, цхьа жиммал сайн Ӏоттаелла меттиг хьахош ву со. Нах чубохкарий, нах кхалхарий, гӀаланаш йохаярий, цӀенош дохадарий, иза хӀумма а ца хиллера, тахана лаьтташ долу хьоле хьаьжча. И тӀом бахьанехь, дуьне мел ду дӀасадаьлла ду-кх вай къам. Дуьне мел ду бес-бесара махкашка дӀасадаьлла ду вай къам. ТӀаккха дай-наной, цу хенахь хилла болчеран дай-наной цхьаберш белла, цхьаберш цӀа бирзина, цхьаберш дӀасабевлла, тӀаккха церан доьзалш, аренца хьалакхиъна болу доьзалш, церан доьзалийн доьзалш болуш уже хьадогӀуш хьал ма дай вайн юккъехь. ТӀаккха тахана оцу тӀаманна, оцу тӀамано дӀасадаьржа, оцу тӀамано, оцу и тӀом бахьана долуш дӀасадаьржина долу къам ма, и тӀом дӀабоьдуш санна эшам бу вайн тахана а, чехкабаьлла боьдуш санна. Хьалхара хьолехь хьамма стаг кхалха а кхелхий, шен Деле верзар дуьйна, АллахӀа жоп хоттуш цуьнгара, АллахӀа гечдеш, АллахӀан тӀе сатийсам болуш дӀакхелхина хилар яц. Тахана оцу бес-бесара пачхьалкхашкара церан Ӏадаташ, церан институташ, университеташ, церан хӀуманаш хьаэцна, тахана Дела вац, АллахӀ вац, нохчий шай Дела вай, хӀара дай, важа дай, боьха мел дерг лелош, оцу къаьмнашех дӀа а Ӏийна, дин чуьра ара а бевлла, кхин дин тӀе а лаьцна, дӀадаьржина хьалакхиъна бераш тахана баккхий а хилла, хӀокху тӀаьхьара 10-15 шарахь церех андабевлла баккхий а хилла, тӀаккха хӀара интернет бохуш долу хӀума даьржа а даьржина, тахана нохчий ду тхо бохуш, нохчий мотт буьйцуш, АллахӀна а луьйш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, луьйш, тӀаккха нохчий къомана а луьйш, хьолана а луьйш вай дуьйна, кхелхина болу нехан хьал шеконашка дохкуш, боьха мел дерг дуьйцуш, боьха дерг дийцаррай, открытую эр ду-кх вай, Ӏеса леларрий нахана дӀа а гуш, ТӀаккха шайн доьзалшкахь долу хӀуманаш оцу интернет чу даха карий, и ша дерг тахана даржа а даьржина, бех а даьлла дӀахӀоьттина хьал ду-кх вайн юккъехь. Иза бахьана хӀинца и кхелхина тӀом дӀабоьдуш йохийна гӀаланаш, кхелхина нах, байна нах, чубоьхкина нах, хьахетарехь, иза боккха бала а ца хилира вай къоман тӀебеанарг. Тахана жим-жим, жим-жим вайна тӀебогӀуш болу балане хьаьжча дуьйна. ТӀаккха и тахана дӀахӀоьттина йолу и Делан мостагӀий, Ӏедал ю бохуш йолу хӀуманаш, церна противопоставить дан хӀумма а ца хилла церан. Цара дуьйна цхьа хӀун дина хьаьжа летать деш ву баьхча, нах теша ма ца теший цу хӀуманах, хӀара фантастика ю олий. ГӀарчӀ аьлла дуьйна, АллахӀа дина вахь ца диллина, бух, бусалба тӀе хила безаш болу бух, бусалба а волуш, нохчо а волуш, цуьнан хила езаш йолу тӀум а цара вахь ца йиллина, тӀаккха тӀаьхьарчу хенашкахь, шерашкахь, и церан боьхаллех чекхбевлла, цара дӀа а бигина, сийсазбина нах бу, хьийзайна нах бу, цара тӀехь таӀзарш дина нах бу, цара харцонаш лелийна нах бу. Иштта дӀа ара а бевлла, дерриг къомехьа цабезам хуьлуш, бусалбане динехьа цабезам хуьлуш, цхьа жимма ша хьаста а хьостуш, хьан вола оккхе аьлла дуьйна, керста стаг ша хьаста а хьостуш, ша тӀеозайча, цуьнан дине дехьа а волуш, хьал ду вай дуьйна тахана. Насколько это массово суна ала хуур дац, цкъачунна делахь а, ала гӀертарг, дийца гӀертарг хӀун ду, и тӀом бац, оцу тӀеманна эхо эр ду-кх вай, эхо войны ду. И деградаци, къоман деградаци ду, къам тӀаьхьадиссар, къам эшадар, къам духовно тӀаьхьадиссар, тӀаккха боьхалле чудахар, дин чуьра арадовлар, иза хӀинца дӀадоьдуш ду. ТӀаккха и второстепенно вообще оьшуш доцуш долу хӀуманаш кегош аренца болу вай хьааьлчи, вайна критика йича, вай гӀарчӀ аьлла дуьйна, твёрдый диаспора а ца йина, цхьане меттехь гӀарчӀ аьлла цхьаъ хила дуьйна, дӀа а ца хӀиттина цхьане меттехь, гӀарчӀ аьлла вай хӀума лардеш, вай кегийрхой ларбеш, вай дуьйна школа хуьлу иза, мотт Ӏамо, гӀиллакх Ӏамо, хьуьжар хуьлу, оцу хӀуманна тӀехь гӀарчӀ аьлла дуьйна, массово чӀагӀделла дӀахӀиттина дац вай. Денна хӀинца а цӀера буьйлуш бу нах, цхьа 10 шо даьлча церан хӀун хир ду а ца хаьа дуьйна. Цхьа жиммал не по теме делахь а, цхьа генаране тӀем веа-кх кхуза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дан мегар дарий? Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ваха, марша вогӀийла. Хаттар дара сан иштта, къамелехь. Шамил иштта чу воьдуш ву элира-кх, августа Ӏилламех чу кхаьчна цо аьлла. Иза метте воьдуш волу, ша чукхаьчча волуш ву элира аьлла. Тахана иштта хьолехь, иштта меттигаш дийцарш дуьйцуш хенахь, мел а хазийра суна иза. Ткъа хьакхетамехь, тӀеман говзалла юкъаделчий, иштта хӀума, цо я тӀом цаьрца боло беш хилира и вочу метте, я и сацадар бахьана долуш и мижге мостагӀа аравалар нислуш юха шаьш волкодаваш ваьа бара, иштта кечйина ду иза важа аьлла, цара и алара, церан и аьтту ца бацара, карайогӀучу хенахь а, цунах масала а хир долуш. ТӀаккха и санна долу хӀумаш дац иза масала, цу гӀазкхаша цхьа шен Ӏалашо йолуш, кечамаш беш вайн дуьхьал бина болу. И кечамаш церан юххе чекхбер боцуш, Хезний со, хезаш вуй? ХӀинца-м хезаш ву, со хезаш вацара вари? А, дӀахедира, Абу Саид. Юха дай ас хаттар тӀехь. ХӀинца Шамил ша чу вогӀуш, чу аьллачу хенахь иза кхидӀа дӀаваха везаш вара иза, я и сацар нийса дара аьлла, иштта оцу меттехь дуьйна, продолжить. Ала гӀерта кху ду хӀинца, иштта меттехь и цо тӀом дӀаболо безаш бара, и мостагӀа цига кӀелхьара ца валийта аьлла. Хилларг хилла даьлла хиллачунна санна, вай реза доцуш ца бахь, делахь кара йогӀу хенахь тӀом говзалле диллича, иштта, и санна долу ца далийта, и мостагӀиг ойла ца йийта, передышка олу-кх оьрсийн маттахь. ТӀаккха цунна Ӏалашо цо йийр йолуш чекх ца ялийта, тӀем говзалла де юкъа диллича, и санна йолу хилла йолу меттигашкахь церан чекхдала ца дезаш хилар хӀума дац, гӀолехь ду я дац, и чекх и цо ца дациг тӀом болийнехь цигахь мел пайда гора, тӀаккха шортта, плен луьйцур болуш, иштта бахьана хуьттуш ду бахара-кх. Вах, тӀаккха цу хьолехь, цхьа кара йогӀучу хенахь хуьлу хец, вай цхьа дукха ойла шен а ца йоьш, иштта чекхдаьлча, и сагана лаьцна, делахь нийса ца динера аьлла, къоман тӀем говзаллаша, и ойла кхоллур йоцуш, цунах лаьцна вистхилара аьлла вара со. АллахӀ реза хуьлда. Цхьана агӀор и ахь бохуш долу хьал дара. Со цига дӀакхачча воьдуш ву, аса дукха хан яьллехьа, аэропорт Шейха Мансура аса хьайоккхуш ву бохуш иза вара. Вукху агӀор, ой, хӀинца вай кхузахь дика аьтту а баьлла, вайна шортта герз кара а деана, вай ка а яьлла, вай хӀинца гӀалара арадолчу хӀун дара те бохуша, иштта ойла йолуша, кхин агӀор тӀемалой а бара. И санна долчу хьолехь куьйгаллехь лаьтташ болчу нахана, Аслан волчунна, как начальник главного штаба, Зелим волчунна, как исполняющий обязанности, царна в общем Возмездия. И второй вопрос, как вы, командиры, преодолели свои разногласия и насколько они серьёзны? И в целом, какие отношения были в Московской операции? Абдулла, хӀокхахь Абу Хьамза ву, видимо, иза цӀарца воцу ца вайзан хила там бу иза. Маршалла, Абу Хьамза, ара. Вай Нохчийчоь аьлларг вуй. Хас. Мегар Довза хӀума яр, куьйста Ӏала аз юкъа тахана кегийчу нахана хӀума довзийтар, тӀекхиар. ХӀунда аьлча вай тӀом болабелча, сайн кхетамца боху ас, вай изначально оборона города, как бы основа аза а йолуш, иштта болабелира вай тӀом, вай как бы на окраинах позицеш лецира, цул тӀаьхьа сжиматься деш, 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 гӀали чу даьхкира вай. ТӀаккха гӀали чуьра шина-кхаа баттахь, можно сказать, тӀом бина, юха уже гӀали чуьра вай арадойлира. ТӀаккха по предгорью фронтальный позицеш лаьцна иштта дӀахӀиттира вай. В любом случае, как бы, фронтальный позицеш держать еш яра, вплоть, можно сказать, до середины 2005 года. Ну, цул тӀаьхьа уже вай ницкъ гӀелбелира, уже дукхах болу тӀемалой лам чу хьалабойлира, как бы партизанский движениеш дӀайолаелира. Хьал тиша а дара, ма-дарра аьлча. Эццехь Шамило Будённовский операци йина, можно сказать, цхьа второе дыхание елира-кх вай сопротивление юй, цунна сайна довзарехь, сайн кхетамца, сайн гиниг боху ас. ТӀаккха оцо чӀогӀа воодушевить бира, бакъдерг дийцича, чӀогӀа цхьа моральный дух хьала а елира. Иза где-то июнь яра, июнь месяц бара-кх аса суна хьахетарехь, я июль, я июнь 2005 года. А цул тӀаьхьа хӀунда вай тӀом дӀаболабелча, как бы фронтальный позицеш держать еш, иштта дӀаболийра вай тӀом, гӀала тоже удерживать йира вай максимально. А цул тӀаьхьа уже Жовхаро ситуаци уже галъяла йолаелла гуш йолуш, хӀунда Будённовский операци совместно йинера я Шамило ша йинера, хӀунда цунах дерг суна ала ховг дац. Ну, оцу хӀумано уже как бы ход стратегии, метод войны хийцира-кх вай чохь. А цул тӀаьхьа уже в январе 2006 года, 1996 года, тӀаккха Хункар-Паша, Радуевгар уьш вовшахкхетта Первомайский бахара, в начале января. То есть это уже как бы вторая такая крупная операция новой стратегии, в новых методах ведения войны. ТӀаккха уже иза гӀазкхаша уже как бы на вооружение лецира, гӀазкхаша всё равно противодействие чӀогӀа шайн болх хьабо, однозначно, исторически примерно, церан тӀаман йолу сноровка, хӀума вай Ӏамийчу хенахь вайн гуш ду иза. И цул тӀаьхьа уже выездной операцеш уже ялуг йоцийла, видимо, Жохар понял, и тӀаккха вай ницкъ кӀезиг бара. Соответственно, он, видимо, вырабатывал новую стратегию ведения войны дуй. Так вот, возмездие операции, вот мартовской операции, иза как бы иштта на этой основе йина яра. Так, оцу юкъехь уже со как бы городской группе Арсанову прилагаться деш. В основном цуьнца контактехь вара, ну, герзаца, боеприпасашца, в основном лам чохь болчарна подпитка еш, массо а агӀора оцу тӀехь болх беш дара. ТӀаккха возмездие операци ечу хенахь, масала, вай направление, Гилаевский, юго-западное направление, иза маршруташ отрабатывать е аьлла уже заблаговременно, масала, суна, иштта болу, цхьаболу нахана хаийла хаьа суна иза, за неделю даже вперёд дуй. ХӀинца Мичурин посёлкера вара иза, охотник бохуш, чӀогӀа дика гӀараваьлла тӀемало вара иза, лам чохь, гӀали чуьра арабевлла, шолгӀа болу тӀом болчу. ДӀакхелхира иза, дуккхачарна вовшах кхетта ву иза. Сайд-Салахь бохуш. Охотник, позывной Куня яра цуьнан. ХӀинца иза со буьйсанна, можно сказать, шозза-кхузза даже, через 30-й групповой, 20-й участок, уже на Гойты выходить деш, ночной патрулиш, гӀазкхий, хуьлу ца хуьлу, хотя дийнахь тхо тхаьш постоянно цигахь дӀай-схьай юхара, герз тӀекхуьйхьуш, боеприпас тӀекхуьйхьуш, маршруташ мел а йойуш яра уже городской болх беш болчарна. Иштта возмездие, Жовхаро как бы цхьа новый шен стратегия отработать йина, иштта дӀайолийна метод яра-кх иза. Оцу хенахь чубаьхкина тӀемалой, уьш яра жихад операци санна полностью гӀазкхий болболчигахь ша беш заблокировать бина, иштта ситуаци ца йира. Дуккха а беша, на, как бы, цхьа индейцаш санна, берзалой санна, дехьа-сехьа тӀелетташ, тӀетухуш, хьабогӀуш, дӀабогӀуш, как бы, атаковать беш, иштта в основном оцу шина-кхаа дийнахь иштта белхаш бира. Цул тӀаьхьа юха арабовлачу хенахь, шайга эцна яккхуьйсуш йолу машен хӀума ара а йоккхуш, дӀа арабевлира, хӀинца вахас 1500 единиц машин элира. Ну, аз вай цифраш яц уьш, аз соьга хаьттича близко бакъ дац. Иза уже Завгаевский, Хаджиевский администрациша заявить йина цифраш яра уьш. Шаьш ша дукха йолу машинаш цара шаьш къайлаяьхнера. Ну, 1500 тӀемало вообще близко вацара чувеаниг. Тысячи вацара даже. ТӀаккха, ну, машинаш ехира, масала, оха таблетка яьккхира ара, таблеткица арадовлира. Иштта вот дӀайолийнера, возмездие ю, это как бы новая тактика ю, стратегия Жовхаро. ХӀунда цуьнан чулацам муха бара? Фронтально царна дуьхьал латта вайгахь ницкъ бацара, тӀаккха тӀемалой гӀелбелла бара, тӀаккха вай уже дехьа-сехьа нахах мелла уже, как бы, городской черте санна, нахаца дӀаийна а боцуш, уже лам чохь билгал бара-кх вай. Хьуьнхахь боьлхачий, богӀачий, тӀемалой бу аьллачий, массанхьа тӀейоьттуш яра, оцу, масала, сан юьрта Хьорснехь. Цигахь тӀемалой бу аьлла, цхьана дийнахь 8 кема хьа а деана, суна где-то минут 40 без перерыва дуй, тӀейиттина, 16 саг вен а вуьйш, масийтта тӀех саг лаза а веш, хӀинца тхан юьрта полностью цхьана дийнахь дӀахьаькхира-кх цара. Цигахь тӀемалой бу аьлла. Фактически цхьа тӀемало вацара оцу юьртахь. Цхьа тӀемало. Иштта дӀайолийна тактика яра Жовхаро, цуьнан чулацам сан кхетамца муха бара, тӀаккха гӀазкхий дукха бара, вай царна дуьхьал латта фронтальная позицияш держать де вай цаьрца ларош дацара. ТӀаккха уьш гӀала юкъахь шай окопаться а дина, цхьацца мощный шайн оьшуш йолу зданеш хьа а лаьцна, уьш гондахь плитами обложить йина, зоташ йина, шай массо а агӀор дӀа чӀагӀбелла, шай дехьа-сехьа уже связь, подпитка, вовшийн подкрепление оьшучийн тӀебаха. Шай массо а хӀума взаимосвязать дина, иштта дӀахӀоттийна система яра и гӀазкхий. ГӀазкхий ледар бер я гӀийла бер аьлча, иза бакъ ма дац, недооценивать врага, это йоккха ошибка ю иза. А стратегия, цуьнан чулацам муха бара, что вот именно джихад операция конкретно проявиться дира, иза хӀинца, масала, тхо хиллачехь, сайн гиниг боху аса. Иза уьш обложить бина мелкими группами дуй, уьш вовшийн тӀе ца кхачийтар, вовшийн гӀо ца дайтар, тӀаккха боеприпас елехь, подпитка, питание елехь, массо а агӀор уьш локализовать бина, нейтрализовать бар. Вот основной задача, как бы, оцу тӀе зацикливаться деш яра аьлла. Иштта сурт дара хӀинца, масала, суна билгал хилийга дуй, образно, операци юкъехь. Операци дӀайолучу хенахь, хӀинца тхо, это гӀала юкъехь дара, тхуна чӀогӀа паргӀат дара в этом плане. ХӀунда аьлча тхуна дуккха маршрут йовзара, выдвижной наггахь мема посташ дӀахӀуттуш йоцуш. ТӀаккха тхоьца цхьаъ-шиъ накъостий бара, левый удостоверенеш долуш, оцу администраци юкъахь балхахь бу бохуш. Цара царна гӀазкхашна тӀеюхуш, герз ийдеш, цаьргара гранатомётный снарядаш ийдеш, цинкаш ийдеш, къаркъанца, ахчанца, тӀаккха равнинехь примерно, иштта тӀедиллиниг хӀинца Арсановский, как бы, территори лалуш яра, городской территори в основном. ТӀаккха иштта белхаш гӀала юкъахь дӀадоьлхуш дара, ну, нахана, обычный нахана гуш дацахь а, хьуьнхахь берш постоянно равниничара подпитывать беш бара, хӀунда аьлча боеприпас дӀаяьлча, хьо мел чӀогӀа Рэмбо велахь, хьоьга тӀом балуг бац. ТӀаккха пятого операция дӀайолучу хенахь, хӀинца суна ца хаьа иза, кто как планировал, до кого информация как доходила, хӀинца лам чохь болчарна. Цига хьалха вай хьехоша дийцина ду иза, что Шамила, как бы, яра Гилаев Хьамзата цхьа полностью оцу хӀуманна не дуьхьал, как бы, оцу хӀуманах тешна, тӀетойжана, цхьа сомнительный позицеш хилла-кх церан на тот момент. Но Масхадовс уже команда а делла, нах хьа чуболабелча, Шамиль оцу дийнахь чу вена, Юго-Западный фронта 7 на 8 иштта бен чу ца баьхкира. Суна точно хаьа, хӀунда аьлча связь яра, Мовлади Удугов постоянно эфирехь вара. А тхо 5-го суьйранна уже малхбузара ламаз динчул тӀаьхьа уже хӀинца тхо долчехь суьйра коьрта вовшах деттал дуьйладелира, Пригородный яра Умалт-Юрт хӀинца. Умалт-Юрт олу цунах, хьалха Пригородный яра-кх иза. Цигахь яра основной костяк. ТӀаккха хӀинца тхан направление, суна тӀехь Арсанов Вахи, основной, как бы, хьалха ваьккхина саг Ганатов Бадруди бохуш, цхьа чӀогӀа, цхьа турпалхо вара-кх вай къоман юкъехь, суна хетарехь, сан болу нах чӀогӀа кӀезиг хилла аьлла тешна ву-кх со. Иза вара в основном тхан направлениехь, как бы, иштта ответственный оцу хӀуманна. ТӀаккха уьш ша через 56-й участок уже на 30-й тхуна тӀе уже скапливаться дан буьйлабелира. Мобильный группаш гӀала юкъахь болх беш, как бы мобильный герза, в основном со волчохь соьгахь дара. Дог даже аэропортовский Ӏобоьлхуш, оцу агӀор Ӏаш долу герзаш соьгахь дара, Пригородныйчера соьгахь дара, мобильный гӀала юкъахь тӀом беш долу герзаш, в основном со суьйла коьртахь Ӏаш вара. ТӀаккха близко к городу, удобно дара-кх цигара уже выходить, выезжать и оттуда уже растворяться. ТӀаккха удостоверенеш деггий, шина къости, сой цхьана машен чу а хайна, соьгахь долу герз оцу машен чу а диллина, тхо уже кийча дара, тӀаккха Пригородныйе беша а подтянуться дира, юха тхо долчу суьйла коьртара кхин ши экипаж тоже уже хьакечъелла яра. И удостоверение долуш волу шина къости, сой, тхо хьалха а долуш, как бы, гӀала юкъа через окружной, на вокзал, на Пожарку, Заводской районе. Цигара как бы уже в сторону Карпинки примерно, трасса хада а беша, тхо уже на Старый Промысла бухахула дӀабоьдуш болу трасса лаха а болуш, тӀегӀовла тхайн заданной точке, тхо уже, можно сказать, где-то часов в 9-10 вечера уже на месте дара-кх, тхайн определить йина точке. Цигахь уже пхьуьйра ламаз а дина, полностью уже экипироваться а дина, герзаш тӀе а тесна, буьйсанна 12 даьллачул тӀаьхьа уже шайн-шайн хьаелла йолу позицеш Арсанов Вахас, как бы, новкъа а дохуш, одним словом, группаш уже выдвигаться дан йолаелира. То есть уже Ӏуьйра ламазана, 6-го, 6 августа, тхо уже полностью тхайн позицешкахь дара-кх, масала, Ӏуьйра ламаз оха уже на позициях дира-кх, хӀинца тхуна хьай отвести йина участок, иза ГУОш яра, иза йоккха объект яра, база яра, иза продовольственный, амуници, боеприпасаш, шадолу хӀума а дара, чу цул сов йоккха гарнизон яра, где-то в общей сложности 500-600 саг иштта керист чохь волуш база яра иза хӀинца. Старый Промысла дӀа ма волавеллехь, с правой стороны, Карпинский хьалахьовш болий, на сехьа Ӏобоьдуш болу некъий, юха гӀала юкъа волу дӀабоьдуш болу некъий пересекаться деш, оцу перекрёстке хьо тӀехь ма иккхинехь в сторону Старого Промысла сразу пятиэтажкаш дӀа ма йоллалехь, направо Ӏа чу воьрзуш, эцу метте метров 300 Ӏа чу ваханчул тӀаьхьа, эццехь яра ГУОш, где-то 300 метров от трассы. ЧӀогӀа закреплённый, чӀогӀа оккупация дина, полностью кертахь трёхэтажный шиъ здани йолуш, шорта дӀахӀиттина шайн вагонаш йолуш, полностью навес, гараж, бронетехника, гражданский шайн бульдозерш, подъёмный кранаш, короче, чӀогӀа укреплённый, колючая проволока, массо хӀума дина чӀагӀйина база яра. ТӀаккха и база яра именно Ганатов Бадрудин хьаелла. Тхо где-то в общей сложности 30, ну, 33 велахь, 34 саг велахь, иштта адам дара, цига сосредоточиться дина. И вот группами полностью база обложить йина, уже Ӏуьйра ламаз дина, с рассветом уже чу-чуьра арабовла гӀуьрча, со стороны трассы цига чу вагӀурчу вега уже блокировать веш, обстреливать веш, тӀом дӀаболабелира. Поначалу уже шайна хилларг хӀун ду ца хууш, чуьра беш ара гӀертара, ну, арабовла нийса ца лора, хӀунда аьлча массо гондахь лаьтташ долу цӀенош чохь полностью уже тӀемалой бара. ТӀаккха тхоьгахь шиъ пулемёт яра, 7,62, цхьаъ танк тӀера хьаяьккхина яра, важа шен стандартный пулемёт яра. ТӀаккха и И тӀехь гранатомёт яра, подствольникаш яра, автоматаш яра, шорта боеприпас яра, хӀунда аьлча тхоьга наличие иза йолуш яра. Кхаа положени чӀогӀа дика яра. Цул сов, цхьа а шеко яцара, хӀунда аьлча ара довла дац аьлла чӀагӀделла хӀума а дацара тхоьгахьа аьлла. Масала, ара довлуш валехь, чу ма-дарра тхаьш ара довлург ду аьлла уверенный а дара, цхьа а шеко а йоцуш. Иштта как бы вот на такой основе дӀайолаелира тхан положение на 6-го уйран дуй. Цундела тактика, стратегия уже Жовхар дийна волуш ду дахь, как бы иштта выработать йина, дӀайолийнера. Суна хьайтехь, тӀом эццехь саца сеццехь, гӀазкхиш оцу стратегина противодействие придумать егара аьлла хета суна, ну, хьалхабойлачара, в любом случае, кхин стратегия, кхин тактика, кхин методаш вай уже изобретать егара, однозначно. До этого ситуация чӀогӀа критический яра, ма-дарра аьлча, вай, хӀунда аьлча уьш после операции «Возмездие» примерно вай направление, юго-западное направление, вай йистехь тяжёлый тӀемаш хилира, в начале апреля особенно. Цигахь сан цхьа ваша дӀакхелхира. ТӀаккха цу юккъехь кхин цхьа ши шича а дӀакхелхира. Цул тӀаьхьа 21-го числа Жовхар дӀакхелхира. ТӀаккха уже в конечном итоге тхан направлениехь болуш болу нах полностью ярчийта а юьтуш хьала арабовла бийзабелира. ГӀазкхаша давление чӀогӀа йира. ТӀаккха цигара хьала арабовла уже лам чу хьалабуьзна хьала сура дукха тӀехьа хьалхаваьлла, разведка еш дӀавоьдуш волу вай жима волу ваша церан засадина тӀехӀоттавелла. Цигахь лазийна, дукха чӀогӀа тяжёлый состояние йолуш, тхан кӀирнахь практически оцу окружение юкъера ара ца ваккхалуша, уже нани а дина, ворк вала а волавелла, иштта халла араваьккхина. Ӏавена иза, буьйсанна вай цхьа бусурба лор ваша вара. Ткъа нехан чу Ӏавиллина вара иза, иштта операци дӀайолуш, хӀунда аьлча жихад операци дӀайолуш, лор тӀекхуьллуш, иштта лечить веш иза а волуш, вай вежарий хӀунда, допустим, доккхий уьш на тот момент лам чохь бара, в основном ша берш Итум-Кхаьлла, Борзи, Хьорснехь, иштта лам чохь берах, в основном тхан направлениехь хилла дукхах болу муджахӀидаш буй. Веденский, цу агӀор берш, царах дерг ца хаьа суна. Иштта цхьа тяжёлый ситуация яра сан лично хӀунда операци дӀайолучу хенахь. Ну, цул тӀаьхьа операци дӀайолуш, хӀунда оцуьнан кечам беш, чудоьлхуш, хӀунда шеко вообще яцара цхьа а тайпа. ХӀунда аьлча чу ма-даххара арадовлург ду аьлла уверенный дара, нагахь санна команда лохь. ТӀаккха команда ца лохь, держаться дерг ду аьлла дара. Иштта позицеш хьа а лаьцна, как бы утро иштта застать йира оха, Абдулвахид, ахь иштта хила аьлла делла бах ас. Цул тӀаьхьа цигахь хилла дерг, санна аша дальше да дийца ала олахь, тӀетухур ду-кх ас, иншаллах. Абу Хьамза, Аллах реза хуьлда. Получается, операци дӀайолучу хенахь хьо гӀалахь ву-кх, хьо вуй, герз, боеприпас снабжение еш. Нийса кхетийрий со? Да, Шамилара Будённовский чу а бахана вай юхадирзинчул тӀаьхьа со практически уже лам чу хьала а ваьлла, тӀемалошца иштта дукха хан яьккхина вац. Хьалавоьдуш, тӀевоьдуш, герз дӀалуш, буьйса йоккхуш, ши буьйса йоккхуш, ӀавогӀуш. Иштта в основном Ганатов Бадруди, хӀунда Пригородный бераш, тӀаккха лахахь Старый Сунжера, цу агӀор долу бераш, хӀунда в основном со волчохь дукхахьолахь вовшах етталуш, план йоккхуш, катухуш, сом Ӏалашдеш, в основном городской группа уже Арсановн подчинить йинера, под Арсановым иштта болх беш, на равнине хилла ду тхо. ГӀала юкъахь хилла ситуаци, суна дукха чӀогӀа дика дага а йогӀу, чӀогӀа йовза а йо иза. Иштта дара, Абдулла. ХӀинца и операци дӀайолучу хенахь, со кхеттарг ву дара цигахь, цигахь масех команда хилла, то есть хьалхаваьлла командир волуш. Иштта ма дарий иза, дарий? То есть разные направлениешкахула чу бахана бу-кх, гӀали чу буй цу дийнахь, цу буьйсанна гӀуллакх иза? На 6-е. Да, да, допустим, Арсанов ваха, из городской сектора, Старый Промысла, Октябрьский, городской сектор, Арсанов вахигахь яра. Арсанов вахи подразделениша хьадийда велахь, Заки-Юртара, кхибеш, кхибеш, тхо в основном 6-го Ӏуьйра ламазана уже полностью билгалъяьхна йолу объекташ полностью обложить йина, уже на местах бара. А лам чуьра чу оьхуш болу муджахидша, в основном, уьш задержкой мема шай-шай объекташна тӀе ца кхечира. Цундела уьш тӀекхачаза а болуш, гӀазкхий цхьайолчу меттера вылазкаш ларабира уьш, хӀинца вот зеламхо шаьш долчу юкъе лелхира бахара хӀинца гӀазкхий, масала, БТР-аш там со стороны аэропорта. Вот церан иштта мел а каелира, пока чу йогӀуш йолу группаша шай-шай точкиша Масхадовс, видимо, распределил таким расчётом, что полностью гӀазкхий сосредоточение уьш лаьтташ болу меттигаш полностью локализовать ян езаш яра. ХӀунда аьлча уьш дукха бара, вай кӀезиг бара. Ну, вай уьш болболчехь группанаш, церан часть елехь, гарнизон елехь, уьш локализовать йича, уьш ахь чу чуьра хьан ара ца бовлича хенахь церан ницкъ практически растворяться деш ма бу. Ахь цхьаъ-шиъ БТР йоха ма йиннехь, масала, уьш дӀаюха чу бовдар, шай за эту стену. А, допустим, Хаттаба вообще чу ца вийра. Насколько цул тӀаьхьа уже хаьара, дойзира, Хаттабо ша арахь болх берг бу, если будут выдвигаться арахь чу бахка кхечу гӀазкхий хуьлехь, ша как бы иштта шена аса привычнее ду аьлла, Хаттаб вообще гӀали чу ца вена. Цо цхьанахь шинахь Аргунехь, дехьа, сехьа колоннаш йохийна бохуша, Мовладис оцу хенахь передавать деш хазаш дара. ТӀаккха вай массаьргахь уже цхьаболчаьргахь хӀинца, допустим, сотовый телефонаш яра, рациш яра. 56-й участке дӀахӀоттийна ретранслятор яра, Идрис бохуш вай цхьана вашо. Ткъа цундела связь чӀогӀа чёткий яра. ТӀаккха Арсанов вахигахь шен сотовый телефон яра, цуьнан в любом случае шайла координаташ йолуш яра, а цо в свою очередь, каждый шен амирига, старший группига, пример, полностью передавать деш яра, а Мовладис деш долу къамел практически массо муджахидана хазаш дара. Мовладис дийнахь шозза-кхузза примерно ситуация объяснять дора. Массанахь практически хазаш дерг вайчара тӀетухуш, уьш халкбеш, короче, иштта мема хьахазаш хӀума дацара. А гӀазкхий, в свою очередь, церан шайна юкъахь полностью связь я ма яри, а уьш массанахь практически локализовать бина бара, закрыть бина, замкнуть бина бара, и, соответственно, вовши шай уже дӀай-схьа олуш, уьш шайш лелочунна вовши курсе бара. Церан моральный дух Ӏайоьжнера, вай, наоборот, хьалаяьллера. Однозначно, иштта ситуация яра цигахь. Абу Хьамза, хӀинца гӀали именно 850 стаг хьахо вай, разные цифры шан, вот из мела достоверно сецан дерг ду со нийса кхетахь. ТӀаккха цигахь разные командаш яра, и командаш маса яра, церан хьалхаваьлла командирш муьлш бара, дагадогӀий хьуна? Не, иштта хӀинца арара чубаьхкинаш уьш хӀетте а ховг дац, уьш примерно ахь чубохуш яц. Масала, юго-западный направление чубаьхкинаш, цигахь Багураев ТӀаус группа яра, Докки группа яра, Лабазанов Хьамзати группа яра, тӀаккха Бажиев Нурди группа яра, Серебряный лист. ТӀаккха Гилаев шен тобанца отдельно примерно чу вера, Гилаев чу вогӀуш лазира. Уьш Гилаев Шамилла йоху тӀаьхьа тӀе веца елира. Шамилла 6-го числа уже суьйранна уже гӀали чу кхаьчча аьлла, со гал ца ваьллехь, иштта уже ховш дара. Вай направлений уже лам чуьра Ӏабахка безаш ма буй уьш. ТӀаккха гӀазкхий посташ юкъа бахка безаш бу, цхьайолчу меттехь, как бы, гӀаш бахка безаш бу. Вот на 7-го числа, на 8-го числа уже полностью Юго-Западный фронт чу ена аьлла, иштта хьакхайкхош дара. ТӀаккха Лабазан мила яра, Гилаев Хьамзат чу вогӀуша тоже цхьанахь лазина, куьг тӀехь чов йира цунна, цуьнца Бахарчиев бохуш, вай цхьа бусурба воша дӀа а кхелхира. Иштта уьш, как бы, ну, на день они опоздали. Ну, церан, в основном, церан, как бы, целиш за центр города яра. ХӀинца, масала, Доккара Три дурака цу меттехь бара. ХӀинца операци уже вовши ховш дара, цигахь опять вай гергара цхьаъ-шиъ кӀант дӀакхелхира цигахь. ТӀаккха уже 12-го числа Пуликовскийс примерно команда деллачул тӀаьхьа, вуьшта, вахас ма-аллара, шаьш, короче, ка а туху ю, хьал возмездие операци санна, тӀемалой дӀа арабовлу бу, царна шаьш дӀа раствориться дерг ду аьлла, шайн катоха яду, иштта талла, тӀеталла ойла йолуш чубаьхкинарш, Пуликовский условиш хӀиттича, уьш через 56-й участок целыми колоннами, шайн керена машен, катухучо катухуш, дӀа арабуьйлуш, уже информация хьалуш яра полностью дуй, нах дӀа арабуьйлуш. Гражданский нах дукха арабевлира, практически дуй, хӀинца тхо пятиэтажный ши цӀено дера, хӀинца Суьйра-Коьртара тхан группо тхуна хьаделла, оха держать деш. ХӀинца по Старой Промысловой, у самой трассы первый ши цӀено дера, ши, хӀинца ГУОши чу воьрш. ТӀаккха трасса блокировать беш бер, тӀаккха ГУОшера хьала арабовлуш беш, юха чу боьлхуш беш, как бы, блокировать деш ситуация. Пригородные бераш чуть ниже, уже ближе ГУОшана гоьндахь, как бы со стороны аэропорта оцу агӀор, запад ца хуьлу аз, север хуьлу аз, плюс-минус. Оцу агӀор как бы закрыть йинера ГУОш цара. То есть, хӀинца в начале только-только позицеш хьалаьцначул тӀаьхьа цара движенеш яьккхира гӀазкхаша, хӀинца ГУОш чуьра берш арабовла юьртира, тоьх-тоьх, цхьаъ-шиъ бронетранспортер юха а еш, юха дӀа чулаьркира. Масала, Адуевский гараж олуш, перед самым перекрёстком, вот, йоккха развилка вай на Карпинку хьалаоьцуш, хьалха цхьа гараж яра-кх, оцу кертахь мотострелковый гарнизон яра гӀазкхий дӀахӀоттийна. Цигара цхьана дийнахь, то ли 9-го, аьшпаш ца бича, дага ца догӀу суна, цигара выдвинуться а дина, перекрёсток, хӀинца оцу ГУОши перекрёсток разблокировать ян гӀерташ, бронетранспортер шиъ, шиъ гусеничный, шиъ колёсный БМПш выдвинуться дира. ХӀинца цига шайн техника хьа а хӀоттийна, уьш тхуна хьайоьттуш, оха царна дӀайоьттуш, тахана санна дагадогӀу суна, 7,62 яра, хӀинца оцу Алдамов Лом-Ӏела бохуш вара цхьа накъост. Цуьнгахь автомат. Третий этаж тӀехь, лестничный клетки тӀехь, иштта, как раз тхо иштта цхьаьна нисвелли цигахь. Оцу БТР тӀехьара хьа а ваьлла, гӀазкхи шен гранатомёт тхуна хьатоха, цо, как бы, гранатомёт цунна юххехь тӀехьа лаьцна кхин цхьаъ ву. Цо гранатомёт хьаерзош, окхо дӀатоьхна автомат нисса, видимо, оцу гранатомётан чу йолуш йолу снаряд тӀекхеттера-кх, пуля юй. Снаряд иккхи, короче, гранатомётчик цунна юххера верг ший а вуьйжи, хӀинца оцу движеница, хӀинца бронетранспортёрш дӀа юха йойлира, дӀа юха кӀегар йойлира, короче, кхин давление ца еш. ТӀаккха цхьана шина дийнахь практически вертолёташ хьийзира, цхьаъ дера, цул тӀаьхьа шиъ дера, тӀаккха тхов тӀе хьала а бовлий, оцу пулемёт чолчара пулемёт хьалайоьттара, ну, вертолётан кхин зе ца далора, ну, ГУОш разблокировать ян гӀертара уьш, цу чохь дуккха герз, дуккха боеприпасаш, тӀаккха бронетехника, адам дикка, где-то 600 саг. Примерно уже чу даханчул тӀаьхьа, тхан расчётаца 600 саг вара-кх цу чохь, иштта арабевллачул тӀаьхьа полностью уже тхуна кера а еана, чохь тхайн трофей хӀума хьа арайоккхуш уже ас айса анализ йина, сайна ховш боху ас. Кхо этаж чохь одновременно 360 коек бара дӀахӀоттийна. Каждый койки юххехь цхьацца ящик печенье, цхьацца ящик конфеташ, цхьацца коробка сокаш яра. Прямо оцу маьнги хьалха примерно, оцу все эти, можно сказать, неделю туалет оцу чохь ша еш, мукъадерг, хи санна мукъадерг дара. Цу чуьра хӀума, йоъ хӀума, хӀума хьаэца вообще дегаза долуш дуй. Иштта ситуация яра, тӀаккха уже Пуликовскийс елла йолу лимит ши де дӀадаьллачул тӀаьхьа, Вахас ма-аллара, оцу через Кадырова Лебедь чу а вена, уже шайн цунах кхин гӀуллакх хила ца доллийла хайча, перемирие йоло еза аьлла, короче, иштта ситуация дӀайолийра цара. Ткъа оцу юккъана, оцу Умалт-Юьртара тоже один из эмиров этого направления вара-кх, аз Ункир бохуш вара кӀант. Юха гӀала юкъахь, лам чу, вай лам чу хьала а дойла, юха лам чуьра Ӏа юхадаьркинчу хенахь, тӀом беш гӀала юкъахь гӀазкхаша, оцу муьжгаша совместно операция йина, иштта дӀакхелхира шиъ, Мухьаммади, Ункири. Ункира постоянно шен борз санна оцу, уже выдвигаться шайга ца дан делча, в основном уже ситуация муха дӀахӀуьттира, уьш шай оцу чохь закрепиться динера, цара как бы снайперский шай обстрел йора тхан агӀор. Техника, хӀума араяхка ца хӀуттара, а тхо иштта постоянно тхайн кайолчу агӀора выслеживать веш, гучуваьллачунна тухуш, иштта хӀума дора. Нохчий, в основном гражданский нохчий, шайга дӀааьллачунах кхеташ, уьш чуьра ара ца бовлуш, дӀабеш дӀабаханера, чохь беш, тхоьца бертахь, короче, хуьллачу кепара вовшийн гармони дарах тхо. А гӀазкхий чӀогӀа ойхьаза лелара, гӀазкхиша снайперш йоттуш, шайн гӀазкхий гражданский, хӀинца тхан участкехь виъ вер я пхиъ вер гӀазкхий вийра, кхоъ зуда йийра, шиъ сага а вийра. Мохь боьттучехь, ма довла, ма довла бохуш лаьттачехь, шайчара шайна тухур яц аьлла хеташ, цига оцу кварталашкахь Ӏаш болу гӀазкхий бара уьш. Иштта цул тӀаьхьа уже прицельный охота дӀайолаеллачул тӀаьхьа, хӀинца перемирие дӀайолалучу хенахь как раз хилла ситуация ю иза. Умкира шен цхьана шен позици хуьйцуш, постоянно дийнахь, буьйсанна, примерно, царна аш чувоьрзуш воцуш, оцу гондахь риск деш лелаш хуьлуш вара. ТӀаккха перемирие хиллийла уже тхуна, гӀазкхашна, массарна а ховш ду, ну, Умкиран ховш ца хилла-кх иза. Цуьнгахь раци ца хилла, шен талла а толлуш, дехьа-сехьа, короче, как раз оцу ситуаци юкъа нисвелла иза. ТӀаккха уже перемирие дӀайолаелла аьлла, шен блокаш тӀехьа, пример, шен ойхьаза хьан аравала волавелларг окхо тоьхна, тӀигал яккхийтина, ну, вен ца вина, ранить вина хилла иза. Шен заблок дӀа а иккхина, мохь боьттур бу оцу, ю Умкиро ша хьадуьйцура иза. Вовшийн гена ма дац, буквально там 50-100 метров кхин расстояние яц юкъахь, разный домаш чохь ду-кх тхо. Ты придурок бохуш, мохь боьттура боху гӀазкхичо, примерно. Перемирие ю, перемирие ю, примерно, ма етта, не стрелять бохуш. Иштта хӀинца тхо хилла участок иштта яра, а чу богӀуш болу бераш, уьш шай-шай группаш санна, Масхадов шайна дӀаелла йолу точкаш юй, на этих точках, на этих перекрёстках выдвигаться деш позицияш, ну, цхьаболчара уже по месту уже шаьш как бы корректировать деш позицияш, иштта ситуация юра. ХӀинца Лабазанов Хьамзатти, Докки, Багураев ТӀаусси, уьш цхьаьна а кхетта, где-то 14-го дера бохуш ву-кх со, хӀинца тхо долчу позици даьхкина дагадогӀу суна. Ну, городскойчарна всё равно действующий, лам чохь лелаш берш, более как бы серьёзно хетар. В любом случае, военной форме лелаш ма бара уьш постоянно, а тхо дукхох берш практически в гражданской форме дара. Иштта ситуация яра, Абдулвахид, хӀинца со хиллачу меттехь, хӀинца суна гинниг дуй, масала боху ас. Ара бовла аьлча, ара бовг буй, ара бовг баций аьлла, иштта вопрос не стояли. Оьшуш хуьлехь, Вахас ша команда луг ду, ара бовлар уже на своё усмотрение, как бы, мукъа битан бара. Пуликовский срок елча, дукха нах ара бовлира, амма суна хьайтехь иштта хӀинца 6-го тхоьца чу баьхкинчарна юкъахь я дехьара, я сехьара цхьа саг ара ца ваьллийла суна хаьа, хӀинца Арсанов Вахин подразделени юкъера. Ламанцара Ӏа чу оьхуш болу муджахидаш, хӀинца Шамили берш, Хункар Паши берш, кхечера берш, кхечера берш, уьш хӀетте а ца бовла ара. А вуьшта вайга сочувствовать деш, хьал возмездие, примерно, операци санна, шаьш катухур ю аьлла, шай, как бы, поохотиться дан арабовлуш, уьш действительно дӀа арабовлира, ара лилхира. Иштта ситуация яра. ХӀинца оцу деношкахь с 6-го по 16-й мел маса тӀемало дӀакхелхина, маса муджахид дӀакхелхина, цунах информаци юй? Хаьий цхьанна? Суна, хӀинца иштта, суна ховг дац, хӀинца, допустим, тхо 34 саг вара, тхуна юкъера цхьаъ дӀакхелхира. Тхан Суьйлийн-Коьртара вай цхьа бусулба воша вара, тоже хӀинца Суьйлийн-Коьртахь болчарна иштта вахина дика ойхьаза вовзуш волуш, цо как бы именно хӀинца тхан группин как бы старший хӀоттина. Иштта вовзучарна вовзара, иза дика кӀант вара, дика къонах вара. Иза уже, можно сказать, тхо цӀа даьхка дуьйладеллачу хенахь, уже полностью толам баьккхинчу хенахь, шен рицкъ хилар бахьана ду иза. Уже тхойшиъ трасси тӀе а ваьлла, уже переодеться дина, уже тхай оцу чохь йолуш долу цӀенош вал дукхо болу божиш царна ойхьаза бер уже оцу церан квартира чохь прямо как бы тхай лийча а лийчина, цӀанделла, новый формиш йохна, уже военный формиш йохна, уже трассе тӀе а дойла, уже трофейный машинаш, тхай колоннаш выстроить йина, лаьтташ, шен цхьа хӀума йицъелла, ша хӀунца а вахана, иза яхьаш хьан вогӀу аьлла, соьга йист а хилла, оцу гуш юкъе, юкъа оцу керта Ӏа чу вахара иза, эццехь на растяжку тӀеваьлла, иштта кхалхан нисделира оцу ваше. Уже тхо цӀа дарка дуьйла делча хен. Потериш чӀогӀа кӀезиг яра бакъдерг дийцича, а вуьшта лам чуьра чубаьхкина берашна юкъахь потериш яра. Городской секторш болх бина болу берашна юкъахь потериш кӀезиг яра, хӀунда аьлча особенно я юго-западный направление тӀаьхьа чу йена дела, они как бы уже движение юкъе нисбелла, вокзалехь, дом правительствехь уже как бы вукхара уже шай кечамаш бинера, атаканаш еш, перекрёстный тӀом беш, иштта движенишкахь цигахь иштта вежарий дӀакхелхина, доккхийта чубаьхкинчарна тӀехь кхоъ дӀакхелхинийла дагадогӀу суна, уьш на Дружба, Три дурака эццигахь дӀакхелхира. Шиъ вай тайпана ши ваша вера, цхьаъ иштта тоже вай муджахид вера. Ну, дӀакхалхар, суна хетахь, 50 саг хетте дӀакхелхина аьлла, иштта хета суна оцу операцехь вайчара. Ваха, цунах лаьцна хьуна билггал дагадогӀуш хӀума дуй, маса тӀемало дӀакхелхинера цу деношкахь? Ас, Дала декъал войла уьш, Вахица, кхечаьрца къамел динера цунах лаьцна. Ялх командующий фронтом вара вай. ХӀинца шайн агӀор хилларг Абу Хьамзас хьахийра. ТӀаккха Шамалца, Хьамзатица, цаьрца сан къамел хиллера. ХӀинца Абу Хьамзас аьллачул жимма кӀезигах ца хилахь, кхин совнах потериш вай хилар аьлла, сан ала йиш яц шуна. В любом случае, цо аьллачул со совнах ца хиллера билггал эр ду ас, вуьшта маьрша нахана юкъахь, амма маьрша нах байира 100, 200, иштта цу юккъехь хила мегаш, маьрша нах байира цу чохь. Амма тӀемалошна юкъехь, хӀинца Абу Хьамзас аьллачул совнаха кхин потериш ца хиллера, иза билггал ала мегар ду. Ну, гражданский нахана юкъехь, Абдулвахид, потериш, особенно гӀазкхишна юкъехь, хӀинца тхо хиллачу районашкахь гӀазкхий байинийла суна хаьа, допустим, хӀинца оцу перекрёсткехь прямо ас боху, хӀинца пхи дакъа практически перемирие хиллалц кхин хьаоьцуш доцуш, хӀунда аьлча уьш хьаэца тӀеваханиг цара вуьйш вара, тӀаккха оцу шайн нана елехь я йоӀ елехь, цунна тӀе йоьду аьлла, цхьа зуда а цара тоьхнийра, но уьш гӀазкхий бара, ша беша. Иштта байина нах дагабогӀу суна, хӀинца тхуна юкъехь хӀинца тхо 35 саг, 34 я 35 саг вара, хӀинца оцу ГОшка. Ну, тхайна юкъехь тӀом дӀабоьдуша цхьа а саг тхуна юкъехь потери хилла яц, хӀунда аьлча уже тӀом дӀа а баьлла, тхо цӀа дахка уже новкъа а дойла лаьтташ, иштта шен рицкъ хилар бахьанехь чу а вахана, Апти бохуш волу ваша иштта дӀакхелхира. Дехьа, сехьа иштта цхьа разовый случайш хиллийла хаьа суна, но хӀинца доккхийта чубаьхкинарш, оцу площадь Дружбы примерно, эццехь кхо саг дӀакхелхира. ТӀаккха, ну, уьш кхалхар сакхетамца оцу хенахь мукъа дара, уьш тӀаьхьабиссина чубахкар дара-кх, хӀунда аьлча своевременно, как бы, или информация не дошла, или командующий, как бы, какие-то там свои меры не так принял, образно дуй, хӀунда аьлча уже тӀом боьдуш бара, гӀазкхий уже тӀом беш бара, тӀаккха чу юхуш йолу группаш шайна Масхадовс схьаелла йолу координаташ цига выдвигаться деш бара, и они как бы на открытой местности как бы уходили в противостояние гӀазкхашца. Цундела дӀай-схьатохар нислора, а ас ма-баххара тхо уже Ӏуьйра ламазана полностью, можно сказать, тхай каждый квартира, каждый дзот уже можно билгалдаьккхина, чохь болуш болу нахаца даже барт бина, хӀинца оцу первый дийнахь, шестой дийнахь, суьйранна уже буьйсанна, на седьмое уже как бы буьйсанна, оха даже квартираш юкъовла, подъезд чуьра ара а буьйлуш, вукху подъезд чу ца иха, хозяинаш болуш, боцуш, цхьана этаж тӀехь, на первом этаже, как бы, пенош доха а деш, ну, ши пен бохийча, кхо подъезд яра оцу домаш чохь, со гал ца ваьллехь. А шина пенах Ӏуьрг даьккхича хенахь, хьо уже полностью по всему дому хьан уже вовшийн контакт яра тӀемалошна юкъахь. Хьайна лаьцна четвёртый, пятый этаж тӀе хьалаволаро, Ӏа а вуссий, хьайна оьшшехь, следующий подъезд, с первого этажа уже хьан сехьа воларо. То есть, тӀаккха пенах прямо кегге Ӏуьргаш а дохуш, хозяиниг ала а олуш дуй, для снайперских винтовок примерно гуошан там расстояние буквально хӀинца вай, допустим, хӀинца вайша волчехь, домаш юкъехь йолу расстояниш, иштта кхин яккхий расстояниш яцара хӀинца гуош кертахь, трёхэтажный шиъ цӀено дара. Цхьана цӀено чохь полностью примерно военный контингент йолчух тера дара церан, вукху цӀено чохь, как бы, водительш, там, гражданский, завскладш, строительш, шай на любые случаи примерно йоккха база яра конкретно дуй. Иштта прицельным снайперским огнём вовший поражать бан гӀертар, хьайоьттар, ну, тхуна, хьай уже кечам барх терра предохраняться, как бы, тхуна зе ца дан делира гӀазкхашка, царах мелла а кистик яьккхира, ну, кхин особо дукха нах цу кертахь ца байира, гӀазкхий где-то человек восемь или девять кхин ца вийра. ДӀа арабовлуш, дӀабоьлхучу хенахь, ша йолу ситуаци оха кхаш сопровождать деш, до 36-го дӀа арабехира уьш вахас ала аьлла. Как бы юххе кхойшанна вайчаьрга тӀе ца тохийта иштта. Шай, ну, как бы, машенаш в любом случае ца йигича, ца йолуш яра, хӀунда аьлча гӀаш уьш дӀабахана бовг бацара, а кхин цхьа а хӀума оха цаьрга ара ца яккхийтира, шай герший, Урал машенший, там, таблетка машенший, ну, короче, уьш чу тарбаллал йолу техника дӀайигийтира, цу кертахь дукха техника, дукха боеприпас, дукха герз, ну, дукха хӀума дара, КПВТ, пулемёташ, шай-шайал запасной стволыш, цинками патронаш, горами примерно, бронежилеташ, наручникаш, целый автомобилями продукташ чуьра хьаара йохуш, сгущёнка, ца сгущёнка, дукха хӀума дара цу чохь, гражданскийчара дукха наха дукха хӀума арадаьккхира, ну, оха, соответственно, дехьахь, сехьахь хьадийдар, кхиберш хьатӀе а юхуш, Арсанов вахас аьлла аьлча, короче, иштта, шай-шай позицишка, шай-шай складышка, хӀинца, масала, ас тхайн направленин хьаделла долу дакъа, ас полностью хьорсне хьаладаьхьира, боеприпас шайга, Пригородныйчара хьачар хьалаяьхьира. Иштта сразу дӀай-схьаяьккхира, хила хуу хуьлехь, чтобы гарантии не было, что вай тӀом полностью гӀазкхаша дӀаса ца бина, цунах машар хир бу аьлла, ситуация ма яцара цигахь. Иштта хӀума дара кхунца сайна дагадарехь боху ас. Абу Хамза, потеряшах лаьцна, Супьянца берш бара, Абдуллаев, исламская бригада, цу юкъера цхьаъ бен ца кхелхира хьуна, август. Ну, иштта дукха нах кхелхина аьлла ца хета суна, ну, сайн кхетамца, я могу сказать, где-то, ну, 40 человек кхелхина хир бу аьлла хета суна, лазийна берш я не буду щас иметь в виду. Ваха, ахь ялх командующий фронта вара аьлла, иза именно гӀала чубевллачохь бохург дарий хьан иза, уьш муьлш цӀераш дагайогӀу? Командующий фронтом Шамал вар, Хьамзат вар, Ваха вар, Ахьмад вар, Закаев, так, вай, да, по-моему, командующий вот, так. Командовать Ганатов, по группе старший вар общий. Бакуев командующий, Закаев Ахьмад командующий. Бакуев. Иза чин чу вена вара. Да, да, Бакуев Бауди вуй цунна аса. Бакуев Бауди чу вера, да, Лабазанов Хьамзатар чу баьхкира, Доккар чу баьхкира, Багураев ТӀавуш чу вера, Бажиев НурдигӀар чу баьхкира, Билоев Балавдиер группа группа чу ера, Хатуев Мухьаммад вара. Хатуев Мухьаммад, Хатуев Мухьаммад, аз Веденский направление, Шамилица вара. Ша ГӀойтӀера вара, аз, ну, Шамилица вара, аз, как бы, можно сказать, наиб вара аз. Уьш Шамилаца чу баьхкина. ТӀаккха Сокол Леча шен тобанна чу вена вара, аз, по-моему, Первомайскехь, по Первомайской верить еш бохуш ву со. Оцу иштта Мовладис хьалуш яра координатча, цигахь оцо аз дина, яра БажиевгӀар Заводскойхь бара, Билоев БалавдигӀар Заводскойхь бара, Мунаев Ӏийса Заводскойхь вара. Иштта как бы группанаш дукха яра, шай-шай командираш болуш дуй. Ну, уьш ша уже как бы более второго класса, не первого класса, первый класс он командующий там Шамили, Гилаеви, на тот момент, можно сказать, ши первого класса ши билгалваьлла ши саг вара. А дальше уже первого класса боху ду, рангай или опытность боху ду, ну, тӀемалошна юкъехь, юго-западный направление Хьамзат вара, признанный лидер. Восточный направление Шамиль вара. ХӀу дийцам дуьйцур ду тахана, примерно, ну, тӀемалошна юкъехь кхин авторитеташ, ну, как бы, на первое место кхин авторитеташ бацара. Даже мила ву яра, Арсанов Ваха цу шинца сравнивать веш вацара цхьаммо на тот момент, дуй. А ши как бы уже цхьа иштта, ну, зарекомендованный уже ши лидер вара, а ши, хотя полярно противоположность ши личность яра, однозначно, дуй, в отношении войны, в отношении стратегии, во всех качествах. Ну, ши и как бы уже шаьш зарекомендовать вина ши саг вара а ши. Там, церан дикий, вой качестваш йийца волавелча, дукхачарна товш ца товш дерш гиг ду, уьш дуьйцур дац вай. Ну, в основном а шиъ вара, как бы, вот, а шиъ гӀали чохь чу вена, церан направлениеш чу яьккхина аьлча, из уже, как бы, тхуна, как бы, всё, значит, закрепились примерно, хӀунца вай арадолу, кхин оьшур ду, команда хиг ду аьлла ца хета аьлла, уже, как бы, оцу тӀехь иштта дӀачӀагӀделла дара. Допустим, Мунаев Ӏийса велахь, Бажиев Нурди велахь, Докк велахь, Лабазанов велахь, Багураев ТӀаус велахь, Бакуев Бауди велахь, ша беша, как бы, Гилаев шай амир хеташ беракх, яр Закаев Ахьмад, аз, как бы, шен политик лелош, шен отдельный сектор, командующий ву ша аьлла, примерно, аз ещё вай «Возмездие» операци йолаелли дуьйна дахь, должность яьккхина, иштта Докк волчу вогӀуш, Лабазанов Хьамзат волчу вогӀуш, Бажиев Нурди волчу воьдуш, Докк волчу, Махаев Докк волчу воьдуш, нах шена переманивать бан гӀерташ. Под своё подчинение сехьа бовла, шен ша седьмой фронт хьайиллина, яр дина, вож дина бохуш, хӀунца оцу заманахь иштта движение яр, ма-дарра аьлча, фитан деш вара из, как бы, Гилаевин авторитет, имидж Ӏайоккху ша бохуш, иштта сурт дара-кх цигахь, хӀунца сайна довзарехь боху ас. Непосредственно Доккас, Лабазанов Хьамзатас, хӀунца шайн хуьлуш долу къамелаш всё равно сох лачкъийна, в этом плане тхан хӀума дацара. Суна иштта гуш дара-кх из. Лабазанов Хьамзат вац Ӏа хино? Иза Вахи Арсановс вара-кх, варий? Из Арсанов Вахи, цуьнан воккхаволу ваша Идрис хӀунца Европехь ву из. Из Арсанов Вахи, как бы, хӀунца яр Ибрагимов Ваха, муха ву хӀунца, Жовхарина, цул тӀаьхьа Зелимхина юххехь иштта, как бы, иштта организационный вопрос решать деш, иштта Арсанов Вахи, как бы, круг юкъера саг вара, оцу Лабазанов Хьамзата воккхаволу ваша Идрис. А Лабазанов чисто шен, как бы, шен тӀамаца, шен доьналца, уже шен, как бы, шен меттиг хьаяьккхина вара-кх, из шен группа, тоба йолуш, из Олзар-КӀотар базироваться деш вара. Докка СаӀди-КӀотар базироваться деш вара. Иштта Багураев ТӀаус, как бы, Наурера вара, из в основном бумтахь хуьлуш, хьавогӀий Докка волчигахь садоуш, юха бумта дӀавоьдуш, как бы, иштта передвижной вара, Махаев Докка Гихтахь вара, иштта шай-шай ярташкахь, как бы, шай Осетих бара кхунца, СаӀди-КӀотарахь сан ненан ваша вара, прямо центрехь, кешнашна хьалха. Иза ЖтӀе дӀавахана, Астрахане Ӏаш вара, цуьнан кӀант а тхоьца вара, иза дӀакхелхира. Цуьнан керт а полностью цо хьанал йина тхуна хьаеллера. Иза лам чохь, равнинехь, предгорный фронт держать йинчарна массарна йойуш база ю иза. ВогӀиг, воьдиг, ша верг цу кертахь буьйса йоккхуш, вуьжуш, гӀоттуш, перевалочный база яра иза, непосредственно вай база яра. Гилаевн шен, как бы, иштта база яцара. Ша СаӀди-КӀотар Ӏаш вара иза. Кест-кеста ӀавогӀу цига неӀаргахь хуьлура. Закаев Ахьмад хьалавогӀу постоянно оцу неӀаргахь Ӏаш, шен йовлакх а доьхкий, хийла, хийла со хьалавахча, Ӏавахча, цу неӀаргахь масийтта дуза цунна тӀекхаьчча-кх со. ТӀаккха дӀавоьдий Хьамзат волчиге Ӏай, цигахь тоьркаш еш, хьан юха вогӀий Докка волчигахь тоьркаш еш, Закаев Ахьмадан шен цхьа база а йолуш, цхьа дислокаци яцара как таковой. Иштта хӀинца и, аса. Йистхила, Рамаз, йистхила. Бехкам била. ХӀинца и операци яц хилла йолчу хьал. Иза цхьа недочёт, без каких-либо недочётов, без каких-либо упущений, хаза нехан санна дика кхочуш хилла операци ю аьлла тоьшалла дойла долуш операци ю-кх иза? Цхьа а шеко яц, хӀунца ас юха а ма боху, хӀунца Арсанов Вахин хилла подразделенеш ю, уьш городской подразделенеш ю. ГӀала юкъехь болх беш дукха вежарий бара хӀунца. Допустим, Арсанов Вахин относиться деш вара, хӀунда аьлча со гӀала юкъехь волу дела. Но подпитка, тӀехьош йолу хӀума, лазийна саг Ӏаваккхар делахь, медикаменташ хьалаьхьар делахь, лор тӀевигар делахь, иза полностью, как бы, Докки тобанца сан зӀе хедаш яцара. Со хьалавоьдий цаьрца ара ӀавогӀура, ну, гӀала юкъехь беш болу болх в основном Арсанов Вахас контролехь беш бара. ХӀунца тхан подразделение, хӀунца тхан направление, иза именно Ганатов Бадруди подчиненехь бара. ТӀаккха оцу хенахь Завгаевский, Хаджиевский администрацеш дӀа а хӀиттина, шорта арара чубаьхкина жуьгтий бара, бизнесменаш бара, шаьш гӀала восстанавливать еш ю, шаьш толам баьккхина, яр дина, важа дина бохуш. ТӀаккха катохалучигахь катухуш, сом доккхуш, тӀаккха ахча хилча герз эца лору, тӀаккха цхьаъ-шиъ УАЗик яра бортовой. Церан шайн заводской цхьацца бак хуьлу церан, ну, дополнительно кхин цхьа бак тӀе а хӀоттайой, цуьнан тӀера кузов, как бы, стремянкаш хьа а йостий, хьала а йоккхий, запасной тӀе хӀоттийна бакана тӀехь шен йина вырезка яра, сварщики кечйийтина. Оцу чу, цхьана бак чу дикка груз таллора. ТӀаккха горловина, как бы, заварить йина, жимма, как бы, локализовать йина, цу чу бензин дуттура, хӀунда аьлча гӀазкхаша, выдвижной пост хьо тӀе нисвелча, гӀазкхаша проверкаш йора. ТӀаккха иштта кузов чохь хьайн йолла цхьацца хӀума иштта чу а кхуссий, бак юззий хьайн боеприпас чу а юттий, короче, хьала а воьдий, цкет заехать дой Докка волчиге, полностью стремянкаш хьа-юха а йостий, бак тӀера кузов берашка хьала а йойтий, тӀаккха оцу чохь ерг шайга хьа а оьций, Ӏа а юьллий, юха хьайн кузов Ӏа тӀе а юьллий, тӀаккха юха Ӏа цӀа вогӀура, масала. Иштта болх беш гӀала юкъахь дуккха а вежарий бара, нападенеш еш бара, подрываш еш бара, тӀетухуш бара, лачкъош верг лачкъош бара. ТӀаккха, ну, в основном иштта подпитка ца хилча, хьуьнхара берш уже цаьрга уьш лела а луг бацара, цаьрга тӀом бан луг бацара, по факту дуй. Вайна иштта тӀом аьлча, как правило, военный формашций, тӀе герз долуш болу нах иштта сурт хӀутту вайна. Ну, тыл ца хилча, тӀом цхьанна Рембос бен бац. Тыл юй, тыл держать ца елча, тӀом дӀа ца буьйду однозначно дуй. Иштта ситуация яра, Абдулла. Дика ду, Алла реза хуьлда, Мухьаммад, диканца бекхам бо. ТӀаккха, вежарий, шайн хьахдан хӀума долчо, цунах лаьцна, оцу операцих лаьцна дистхила мегар ду шуна. ТӀаккха хаттар долчо хаттар дан мегар ду шуна, баракаллаху фикум. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Абдулвахид, хӀокху Вахига цхьа хаттар дара-кх сан. Хьан хаттар ди? Ваха, Алла реза хуьлда хьуна, хьайн хенан юкъера хӀокху чу ваьлла вистхиларна, вуьшта ахь елла, ас йина йолу эфирана чӀогӀа самукъадаьлла дуьйра массара а. Тхуна чӀогӀа самукъане а ду, тхо дозалла деш ду хьох, хьо санна иштта цу хенахь дакъа лаьцна, хӀинца куьйгаш охьадахийтина гӀелбелла Ӏад ца Ӏашчарах. ТӀаккха цхьа хаттар дара хӀинца шадерг дуьйцучух юкъахь хилла тӀелетарш кхин. Иза ерриг хан юкъахь Ахмат вац, и мичахь вара, иза цуьнан кӀант 20 шо кхаьчна хила везаш ву цу хенахь. Уьш хӀун деш бара, уьш ма бу чӀогӀа шаьш тӀом бина бохуш, сийна цӀийна бохуш. Трактор тӀехь гӀазот кхайкха деш кхин гӀайкхаш цхьа. Хьолехь вара-кх и цу хенахь. Цо лаьцна дакъа хаьий цхьанне? Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах реза хуьлда. Делахь суна царех лаьцна хӀинца тахана цигахь цу цӀа готтар баккхий тӀемалой бу шаьш бохуш, церан телевиденешкахь къамел деш Ӏаш болчу цара хаьттира кхин хьалхара тӀом чекх ма баьллинехь. Джохарца тхо цхьанна хьахдеш хезарий шуна аьлла, хаьттира цара, Дала гечдойла цунна, Саламов Мовлен бохуш цхьа гӀоьнча вара Джохаран кхин цхьаъ. Иштта со хьахвирий цу Джохарца, валлахӀи, элира Мовленца, хьо цо хьахвеш вон дика а хаза ма ца хезира суна аьлла. ТӀаккха цо ма бахара, Делан дуьхьа суна ца хезна хьуна цу тӀамехь, суна единственный дог Стамбуле дӀа ма кхаьчча, цу меттачу дӀа тӀевеана, иза цигахь уггар хьалха гира суна и Ахьмад-Хьаьжа. ТӀаккха цигахь хилларг аса цу цайн цхьана дийцарехь, ша ма-дарре, дийца а дийцина, охьадиллина а ду. ТӀаккха кхин цул совца цунах ала вон дика а хӀума а дац суна. Суна хезна бац хьуна, иштта цигахь бара я кхузигахь бара олуш цхьана а агӀор. Ансар, шо да оцу операцехь дӀакхелхина аьлла хьахийра-кх, иза хьанца вара? Иза Шемалца вара-кх иза, Шемалца вара-кх иза. Шемалца вара иза, вуьшта непосредственно Хатуев Мухьаммад группехь, вай юьртара а волуш, лулара а волуш, Исмаил бохуш вара, бӀаьргбоцуш Исмаил. Веданахь комендант хилла а волуш, вот цуьнца вара-кх иза. Вокзалехь бара-кх уьш оцу 6 августехь, вокзалехь хилла-кх уьш. ЦӀе ву яра шун? СаӀид-Бек яра. Аллах Дала декъала иза иштта бисина болу, цхьа мел хан хилла бу вай. ТӀемалой, муджахидаш. Амин. Аллах декъала бойла уьш, массо а, кхо, Абу Хьамза шен ваша а дӀакхелхина элира цигахь, цу хан чохь. Иза а, доккху а, ша берш Аллах декъала бойла. Аллах къинхетам бойла царах, тӀегӀур долу вайх а дан. Амин, амин, амин. Аллах реза хуьлда. Ваха, хӀинца хаттар дира, ассаламу алейкум ва рахматуллах. ХӀинца, масала, вай къам тӀелетта а доцуш, махкаш хьабийхина а доцуш, иштта вайн тӀевеана мостагӀ юхатухуш лаьтта ду-кх вай тийсар оцу хьолехь. ТӀаккха оцу хӀуманна цхьа терзан тӀедуьллу а хан тӀекхаьчна-кх вайн хӀинца, Ансарса хьалхо хьахдира. Дерриге а вай къоман долу хьал аренца ду. Яхь чохь берш чӀогӀа гоне лаьцна бу, шайга долуш стаг деш боккхуш иштта бу. ТӀаккха хӀинца и жеребьёвка олу-кх оьрсийн маттахь, хӀинца и дехьа кхоссар вай латта тӀера, и тӀом вай латта тӀехь бийр боцуш. ТӀаккха карайогӀу хенаш царний оцу хьокъехь лаьцна, цу Россия латта дац, цу дехьа тӀехь хила безаш хилар и тӀом а, и лаьтташ вай хила дезаш хилар. ТӀаккха оцунна цхьа терзан тӀедиллина волу цунах. Дуьстина, иштта Ӏалашонца, цхьа хӀума а дуй, иштта далахь, иштта хьайн тӀеман говзалца, хьайн гина хӀуманашца, тӀаккха гина болу къонахашца, цара, масала, иштта хӀинца хилча, цара муха йолур яра, и тӀеман говзалла Ӏалашо яц, шуьйра а лоцуш, кхин вайна иштта хӀара санна долу зуламаш дац, ца хилийта. тӀаккха дин агӀо, массо а агӀо душ ду шадерг. Цхьа тӀеман говзаллаш бац, оцунна хьайн гина долу хӀуманца тӀом мича дехьа кхоссабелла хила безаш бу, вай латта тӀехь болчу. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза массарна а хуьлда. Аса Дала декъал войла Джохара ша дӀавалале цо бина хилла кечамаш, цунна хилла йолу дог-ойла, кхин а сан хилла болчу сан накъостий хилла йолу дог-ойла, аса йовзуьйтур ю шуна хьуна а массарна а. Тоьар ду олар-кх цара дуй. Дика бира вай хӀокху чохь тӀом. Дика бухабайти хӀара вай мохк. Дика хӀаллакбайти вай хӀорш нах. ХӀинцачул тӀаьхьа Россия бийр бу вай тӀемаш олий. ХӀунда аьлча цу вай махка хьан чу а баьхкина, тухуш, бойуш, хӀаллакбеш, иштта аракхийсарах, юха а тӀаккха, юха а тӀаккха хьан чу ца богӀуш Ӏаш бац-кх уьш. Цундела вай таханлерчу заманахь вай хийцамаш муха бу аьлча, расстояния сократились, скорости увеличились, ала мегар долуш хьолехь ду-кх вай тахана. Цундела хӀинцачул тӀаьхьа вай операция «Джихад» еш хуьлий, 48 часов бохуш йолу ультиматумаш вайна иттеш хилахь, пусть они эти ультиматумы в Москве ставят. Кхетий? Кхета дезаш дерг иза ду-кх, йохаяхь, тӀейоттахь, бомбить яхь, и шайн столица бомбить йойла цара. Придёт красный петух войны и в российские города. Будут гореть и российские города синим пламенем баьхнарг дуй, Джохарс, иза ма дашна олуш дацарий? Тоьар ду вайн хӀинццалца вай мохк багабар дуй. Соцуш вац и мостагӀа. ТӀаккха ягеш хилахь, тухуш елахь, оцу шай Москвах чу йоьттийла цара хӀинцачул тӀаьхьа дуй. Ас сайн кхетам эр ду шуьга, массаьрга тахана организаций, тобанаший, жамаӀаташий юьйцу вай, даже цхьа стаг хьаэцча, цхьана стаго хаза нехан санна кхиам бан йиш йолуш хьолехь ду вай тахана. Нийсса ах миллион адам ду вай тахана махкал арахь. ТӀаккха цаьрца организоваться дахьама, иза Дела ша воцчунна ца хаьа, иза мел ницкъ хир бара, цо организоваться дича. Организоваться дахь, ца дахь, хӀинцачул тӀаьхьа беш болу тӀом буй, оцу мостагӀий керта дӀа а баьхьна, цунна кертахь бан беза, кхин Нохчийчохь ца беш. Сан кхетам иза бу хьуна. АллахӀ реза хуьлда. Ваха, хӀинца оцу муьжгашца, оцу гӀаскхашца, по факту дерг вай дийча уьш дуккха а бу. Эскарш ду церан дуккха, тӀеман гӀирс бу церан дуккха. ТӀаккха цхьанне а агӀор цаьрца лалуш дац, ларош дац вай. А хӀинца вай, кхин хӀума ца хиларна, цаьрца берта а дахана, церан состав юкъа а дахана, иштта дӀаэ деза вай, хӀара тӀеман цхьа чаккхе хила еза аьлла, ойланца царна. Хьаолуш дерг иштта ма дуй, масалан, церан пехотинцаш. Оцунах кхетам нийса буй и кхетам? Я хӀун эр дара ахь цу хьокъехь? ХӀинца масала кху чохь массаго вай 321 масийтта стаг ву вай кху чохь. Дийхьа цхьана ладугӀуш YouTube чохь 1000 сов ву, хӀара ара ма яьллинехь 30 000 вай мел долчу къоман хазар долуш хӀума ду-кх вай хӀинца вай. Вайна нахе, хӀинца масала аьлча, хьан верзахь жима стаг, хьо жуьгтичул оьшуш вуй, хьо полякал оьшуш вуй, хьо немцочул оьшуш вуй, хьо монголал оьшуш вуй аьлла, Ас аьлча, ой, вац де, со-м эр дара, вай муьлхха волча нохчий жима стаг ву. Амма оцу монголаш, полякаш, немцош, жуьгташ коьшкал тӀе а хиъна, йиъна, цу тӀехь Ӏийна бу-кх уьш массо а. Иванарга, гӀазкхашка и Россия дӀа ца кхочуьйтуш. Иза, масала, Николай паччахь вохавечу хенахь, и оццул йоккха хилла йолу Российский импери йохийнарг шайн аьтту баллалц хьежа а хьежна, Герман паччахь царна цу хенахь тӀом хилла церан, оцу тӀамо дехьара Герман паччахь Россия гӀелйина, шайн аьтту ма баьннехь цхьа 35 жуьгтичо коьшкал тӀе а хиъна, 91-й год и кхаччалц йиъна и Россия. 91-й год и ма кхаьччехьа, 8-9 жуьгтичо и мел йолу Советский Союз екъа а екъна, таханлера ден тӀе кхаччалц юуш лаьтташ ю-кх иза дуй. ТӀаккха Иван Грозный волчу хенахь даха а дахана, и Россия кӀелхьараяьккхина от поляков, юха царна иза йита а йитина цӀа бахана, черкесаш, кавказцаш кхетий дуй. В 1917 году дикие дивизии Корниловцани, генерал Корниловцани чу а баьхкина, и Керенский бохуш волу временное правительство бовда а бойда, и дарж, и Ӏедал Сталинийн, Ленинийн, жуьгташний дӀа а делла, и дикие дивизии Кавказе цӀа еана, цул тӀаьхьа шаьш чӀагӀ ма бенна хьа цӀа а баьхкина, цара Кавказ, Нохчийчоь массо а коллективизация еш, колхозаш, совхозаш еш, охьа хӀаллакйина, цул тӀаьхьа доха а делла, вай дӀа а дахийтар. Кхетий, 91-м году и Москва хьа а яьккхина лаьтташ боллушехьа, цу метталчу вовшийн барт ца хуьлуш, иза йита а йитина, юха а вайна иштта тӀемцани хьа чу а баьхкий. ТӀаккха оцу жуьгтийн, монголийн, полякийн оьшуш ду техьа вай, нагахь санна цу шайн махка дай хилла, дай хинчу и гӀазкхий бацахьа, тӀаккха тюрьма народов ю-кх и дуй. Окху тарихьехьа и Россия мел йоьзу тюрьма народов ю-кх и, 104 народов тюрьма ю-кх и дуй. Просто открыть двери этой тюрьмы и выпустить вот эти вот народы на волю. Кхин суна цхьа исход ца го кху хӀуманна. Тахана церан арахь боьдуш тӀом бу, хьалха ма баххаре. Как германская Первая мировая война разрушила Николаевскую империю, как Афганистан разрушил Советский Союз, тахана цхьа а шеко яц шуна, вот эта война, ныне текущая, дуй, поставит крест на этой России, дуй. Цул тӀаьхьа Ӏеха ма лойла вай, вай дац шуна церан цхьанхьа коьшкал а дахана, цу метталчу чу а хойшина, цигахь Ӏе дохкуш, дуй. Вай система юй, имперская система дӀаяллалца, иш вайна бале буьйлучигара совцур бац. Цунах кхета деза вай, тахана Нохчийчу хьаяьккхина вай Ӏаш делахь, вай Кавказ хьаяьккхина Ӏаш делахь, вай цара Ӏе дахий паргӀат дуьтур дац, пока имперская система существует в России. Демократаш бахкахь, партократаш бахкахь, автократаш бахкахь, дуй. Цундела тӀом, откуда эта война исходит, там она и должна закончиться, дуй. Иза аьлла хета шуна суна, иначе она никогда не закончится. Со вели. Алла реза. Вежарий, дистхила шу шайн хаттар дерг, ала хӀума дерг. Зелимха, Аюб. СайдӀали, хьо вистхуьлуш ма вац? Ва реза хуьлийла, баракаллаху фик. Валлахь, со дика ладугӀуш ву. Вахига Абу Хьамзас, машаллах, хаза шен тӀе Ӏитталлаг ша лелийнарг хьахади. Алла реза хуьлийла шуна. Кхин а бакъдерг аьлча, баккхийчу наха шайн гинарг, лелларг дийцича хазар дара, дикар дара бакъдерг аьлча, иштта меттехь. И цхьа хаттар дара сан Абу Хьамзига. Ша Цу хенахь, хӀинца, масалан, и джихад операци йоьдучу хенахь, со хьакхетарехьа, информационное направление, цу хенахь лелош волург Мовлади хилла-кх со нийса кхетта. И ша в чём заключалась именно в этот период информационная работа или информационное сопровождение? Рация яра иза, радио яра иза. Ша муджахидчун и хабарш дӀа муха кхочура, муха, вообще технически муха беш бара и болх, хьайн цу хенахь, цунах лаьцна хьайгахь Ӏилма делахь, хьайна девзахь, иза хьахдича дика хир дара-кх. Бисмиллах. Ну, Мовладин санна ас дийца суна ховг дац, хӀинца Идрис бохуш вара, ваша оцу 56-й участке Суьйликерта лакха тӀехь. ДӀахӀоттийна ретранслятор яра. ТӀаккха ретранслятор тӀера по рации иза айъелла йолу дела, практически ша йолу город, хӀинца оцу хенахь Моторола рацеш яра в основном яьржина. ХӀинца оцу Моторолас Борзхой лам тӀехь хьала а ваьлла ахь, раци, даже гӀалица царна связаться далуш ситуация нислора-кх иногда. Цора дукха тӀера примерно Пригороднера, Гикалора, Атхара, допустим, Олзар-Котарара полностью доккхар связь латтайора-кх ас. Моторола рацеш яра, массаьргара аьлча нийса дац, ну, допустим, группашкахь, хӀинца тхоьга, хӀинца гуш гондахь тхо долуш, кхоъ елехь, йиъ елехь раци яра. Масала, тӀаккха сотовый телефонаш яра оцу хенахь уже юкъа йой. ТӀаккха Мовладигахь однозначно сотовый телефон яра. А по сотовой телефону российские массы средства, церан каналашца шозза-кхузза дийнахьа разный каналашна Мовладис дӀалуш интервьюш яра. Как бы гӀала юкъахь дӀайоьдуш йолу обстановка, ситуация юй полностью излагать еш. Допустим, хӀинца каждый командующийна, церан сектораша еш отчеташ яра шайн позицешкахь ситуация муха ю. ХӀинца гошехь хӀун хьал ду. Лазийна саг ву, лазийна саг вац, гӀазкхи маса вийна, гӀазкхи хӀун деш бу. ТӀаккха иштта, допустим, Бажиевара болчехь церан вукхахь, вукхеран массаьргахь рацеш яра, тӀаккха шаьш беш болу тӀом, шаьш йохош йолу техник автоматом цара командующийчуьнга я шайн аьтту белахь прямой на Мовлади депеша дӀайохьуьйтура. ТӀаккха Мовладис уьш аккумулировать еш, полностью юха общий, как бы, информбюро олий, юха иза, как бы, в общий канал выпускать йора. Оцу цигахь шиъ техник йохийна, там, оццул гӀазкхи байина, оццул техник хьаяьккхина, оццул оружие карийна, цигахь берш заблокировать бина, цигара выдвинуть дина уьш, расстрелять бина. Короче, ну, можно сказать, постоянно эфирехь вара-кх иза, насколько я вот помню. ТӀаккха оцу гӀазкхи информбюрошна интервью дӀалуш вара иза. ТӀаккха цо уже как бы по ситуациям шена хьалуш йолу информаци масштабировать еш, шен къамелана, хӀуманна шен говза хиларх терра, как бы, тухуш дерг тӀетухуш, нисдеш дерг нисдеш, гӀазкхи журналисташна тӀера информаци царна дӀалора. А гӀазкхи каналаша шай-шай хьалха довла а гӀерташ, кхуьнан связи дуьйлуш ситуация яра. ХӀунда аьлча каждый старался выделиться, как бы отличиться первым, озвучить примерно, какая ситуация в городе примерно, что происходит, дуй. ТӀаккха иштта, вот как бы общий рисунок иштта яра, Сайд-Ӏели. На командующего каждый сектор шен позицехь йолуш йолу ситуация докладывать дора, а уже, допустим, Вахас прямой Мовладига дӀа телефон тухий, примерно, шен ситуация объяснить йора. Масхадовс то же самое, примерно, там, шен ховш йолу информация Мовладига дӀалора. Допустим, Гилаев велахь, Шамил велахь, непосредственно хьалабойла, мила яра, Закаев Ахьмад велахь, они, соответственно, всю информацию передавали Мовлади, а Мовлади, в свою очередь, передавал это в средства массовой информации, российский, примерно, каналашка. А оцара иза уже на тот момент хӀунда йолуш йолу цензура ма яцара, хӀунда Путино дӀахӀоттийна система при Ельцине я ма яцара. А цара уьш озвучивать йора. Оцу хенахь Березовский яра, Гусинский яра, церан шайн каналаш яра, НТВ шен яра, важа вукхун яра. И в любом случае информация до русских и до нас, до гражданских, в общем, доходила. Цундела ма аьлли, оцу Трошевс аьлла бохуш ву со, Пуликовскийс элира, Трошевс элира суна хаш. Один Мовлади Удугов переиграл всю информационную машину России. То есть, как бы без устали, короче, вайчарца, гӀазкхичарца информация дӀачутухуш, в общем, вайна по рации озвучивать еш, допустим, Арсанов Вахас дӀаелла йолу информация, допустим, Шамиль Басаевый позицияшкахь болу нахана хойла ма дац, я Шамилина хойла дац. А чтоб из массарна доступно хилийта, цо уже по общему каналу полностью во всеуслышание, примерно, массарна хьан юха олуш яра информация. Шен масштабировать еш, как бы редактировать еш, мусор дӀа а йоккхуш, одним словом, хаза еш, кеч короче, раз олий, общем, выдавать йора Шамили направление, Хатуев Мухьаммади участке, там, Сокол Леч волчохь хӀун ду, дехьа Пацаев Султан волчохь хӀун ду, или там Бажиев Нурди волчохь хӀун ду, полностью ша йолу хӀуманаш озвучивать йора, а тӀаккха муджахидашна хазаш ма хуьлура иза. Массанхьа, короче, гӀазкхи ӀатаӀош бу, гӀазкхи полностью, примерно, деблокировать бина, цхьа а аравалуш вац, ара тӀебарх кхеташ берш, цхьанхьа шинахь атакин, короче, бухина, то есть, массо а агӀора как бы информационная поддержка страшная яра, надо признать, дуй. Оцо как бы хьо мотивировать вора, дӀавала, дӀавала, массанхьа дӀахьокхуш бу, короче, раци чохь шен ла а дугӀи, хьавогӀи, примерно, я Бадруди велахь, я Апти велахь, а цара раци кира йол йолчара, юха уже общую кучу, даже позиции йол йолчу хьа тӀе юхуша, юха хьадуьйцура, Аз дина тахана оццул байна гӀазкхи, оццул, эццехь аз хилла, оккхул техника йохийна, важа дина, яра дина бохуш. Ну, настроение на высшем уровне яра. Иштта дӀабоьдуш бара-кх болх, айла хӀун сайна дагадарехь, сайна оцу хенахь хӀуьттан сурт, суна иштта гуш дара-кх аса. Ас и тхо мегар дарий? Мегар дона хе. Алла реза хуьлийла. Алла реза массарна хуьлийла вай. Иштта дуьненан юкъера хӀара вайн Нохчийчохь боьдуш болу тӀом, и хьал муха гора, хаийта луур дара суна шуна. ЯхӀучу августехь и операци йолаелира, Зеламхас подготовить е аьлла, Аслане приказ далар, Асланас иза подготовить яра, и де билггала чубахара, билгалдаккхар шен массо а шен маьӀна долуш хӀума ма дарий цигахь. ХӀунда аьлча ялхалгӀачу августехь операци йолийча, исслачу августехь Ельцине инаугураци яра хир йолуш. Алло, 3 июля цо баьккхина болчу толамана он вступал официально в должность. 9 августа должна была состояться его инаугурация. На эту инаугурацию приглашённый бара Америкин куьйгалхой, Европера мел болу куьйгалхой, Советский Союз мел хилла болу, дуьнен тӀера мел волу Китай, цхьа куьйгалхо воцуш меттиг бацара цигахь, это же президент России вступает в должность, кхетий. И вот уже 3 дня сийна цӀе а яьлла, мир установил, уже людей перестал убивать, значит, и коммунисташ цу дарже бахкара, чу са долчул, чу са доцуш кхоьруш бара и дуьнен тӀера нах, хӀунда аьлча мы восстанавливаем Советский Союз бохуш, гуттара дуьне кхерадеш лозунгаш ма йи коммунисты, они проиграли, и хӀара победитель чествовать ван хӀокхунна, как говорится, значит, сий дан хьабохуш бу-кх уьш хӀокху тӀом сацийр бу ша аьлла, хӀара демократ ву аьлла, дуьнен тӀера мел болу уьш. Уьш хьабахкарца и мел долу дуьне лерг тӀедиллина, бӀаьрг чуьра ца боккхуш, телевидени лерг тӀера ца доккхуш, радио ладугӀуш бу уьш, хӀун ду техь кхузахь доллуш дерг, хӀун ду техь кхузахь доьдуш дерг бохуш ду. ТӀаккха именно в этот момент по новостным каналам, масала, значит, российского телевидения пробивается голос Мовлади Удугова и докладывает, как воочию российская армия, перед которой весь этот мир ещё трепетал, из мух воочию ТӀаккха иза ладогӀа дезаш Ельцин ву, иза ладогӀа дезаш мел йолу Россия ю, иза ладогӀа дезаш, иза хьагуш лаьтташ в прямом эфире мел долу дуьне а ду. Причём доклад идёт хорошо поставленным голосом и с отличной русской терминологией, которая моментально переводится на все шесть языков ООН в прямом эфире. Кхетий шу? ТӀаккха это всё имело не только общероссийский, но и общемировой, всемирный эффект дуй. И же информацис махнас болуша чӀогӀа, чӀогӀа вот хьанна метталчи исламский мире было видно в Стамбуле, в мире, массо а метталчи, дӀо метталчи. Ельцин, метталчи, оккху советский армии. И всё это дело информация, которая поступала, реальность событий через российские телевизионные каналы, через радио, который корреспондент вайн Нохчийчохь вара, Андрей Бабицкий бохуш, массарна дагавогӀуш, хезна ву. Цуьнца в прямом контакте Мовлади вара. ТӀаккха и в прямом контакте на российских новостных каналах дуй, цу меттачи шен телефон дӀа а тухуш, доклад еш, царна болх беш вара. Так что долуш дерг-м долуш хила деза, мах хадийна а бер воцуш, болх бира цо оцу деношкахь. Вот, цундела дуьненна юкъера иштта хьажа ма-хьаьжнехь, цкъа дуьйцуш санна а доцуш, чӀогӀа резонансный операци хили цунах. Просто гуш ма ду мел долу дуьне. ХӀара, ой, и эта армия, которой мы боялись, бохуш дуй. Вот так вот они все реагировали. Это армия, которой мы боялись. А Джохарс элира, если бы эта армия пришла бы к вам, вы бы против неё 3 дня не выдержали бы. Но мы поможем вам избавиться от страха перед Россией. И вот они стояли в реальном, значит, в режиме реального времени, в прямом эфире наблюдали это всё. И вот эта армия, которой мы боялись, бохуш, кхин цул да вон дарий тӀаккха Россига. Цундела и реванш яккха гӀерташ, и бекхам бан гӀерташ, цара цул тӀаьхьа вайна ца деш хӀума ца дитийла вайна хууш ду-кх, хӀинца тӀом чекхбаьлла, машар бина, мирный договор дина аьлла, и мел дерг цу хенахь иштта дӀадирзинехь, ну, цул тӀаьхьа хилларг вайна гуш ма ду. Амма цу хенахьа именно Мовладис оцу деношкахь бина болу болх, иза мах бина а вуй вер воцуш, дика болх бара, АллахӀ диканца бекхам бойла цунна. Абдулвахьид, кхин цхьа хаттар дала мегар дарий? ХӀара хаттар юха а Вахига, тӀаккха Абу-Хьамзага шинге ду. И шолгӀа тӀом бац хӀинца, оцу первый тӀамехь толам баьккхира кхо. Оцу шолгӀа тӀамехьа вайгара сакхташ бохург ду хӀинца, и эшамаш бес-бесара гина вайна бахьанаш, делахь и коьрта долу бахьана хӀун ду аьлла хета шуна, шолгӀа тӀамехьа иштта вай коьрта ца довлар? Абу-Хьамза, хьо сол воккха а вай, жима а хьо, ахь жоп лой цу хаттарна? Хьо воккха ву, йист хила. Хьо политик ма ву. Политика вац хьуна со. Политик иза дарже кхача гӀерташ верг ву. АлхьамдулиллахӀ, со цу хӀуманна цӀена ву хьуна, со дарже кхача гӀерташ вац. ТӀаккха ахь деллачу хаттарна жоп лур дара ас, дукха вахарг Муса. И тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа машар бина оха аьлла, хӀинца оцу стола тӀера хьалагӀаьттина ваьлла вацара-кх и член российской делегации Владимир Лукин, Лебедь царна оцу машарна тӀе куьг яздан хьавеана волу. Каково ваше мнение о подписанном документе аьлча, цу документехь билгалдаьккхина дара, пхи шарна юкъе вайн юкъе къовсам болуш долу хаттарш, статус, независимость, иштта дуьйцур дац вай, пхи шарна отложить дийр ду вай аьлла. Иза билгалдаьккхина долуш, лаьтташ долуш яздина цу делегацин декъашхочо элира: через 5 лет, когда Россия окрепнет, она вспомнит, кто был её друг, а кто враг, аьлла. То есть цу яздина долчу кехатехь лаьтташ ду, что, значит, двусторонние отношения будут решаться без применения и даже угрозы применения силы аьлла ду, вот цу стола тӀера хьалагӀаьттина валлехь, он уже угрожает. ТӀаккха уже боьхна ма буй и барт. Амма иза кхин тергал а ца деш, иза цигахь дисси, вай хьалагӀоттина, вай мохк цхьа меттабала, меттахӀотта садаккха гӀерти. Амма цу Нохчийчохь шайн бат мел юхийна волу спецназовец верг, эскархо верг нохчийн гонахь дӀа а хӀоттийна, специально и цхьа дарбелларш цара дӀай-схьай боьлхуш болчу нахана къизаллаш лелийр йолу дела, и посташ а оьттина, Нохчийчу окружить йина и къизаллаш лелаеш. ТӀаккха Нохчийчу бахархошка хьачуюьхуш жа дерг, бежанег, кхиерг лечӀеш, таможенный пост кхечунна тӀеэцча обстреливать беш, нах бойуш, воздушный, информационный, экономический, политический, таможенный, хӀокху дуьнен тӀехь цара ца еш вайн блокада яцара, банковскую. ТӀаккха и они это называли, потом элира Путину, они же были независимы 3 года, и как они распорядились этим? Вот это они называли 3 годами нашей независимости. Просто душить деш дара цара вайн. ТӀаккха пенсиег, пособиег, шайн пенсионерашна, шайн пособи Советский Союзна, Россина болх бина болчу нахана хьаяла декхарийлахь берш, болуш берш уьш ма бу, амма ла ца лора цара. ХӀунда аьлча мел долу хӀума нохчийн Ӏедал бехк бу бохуш царна тӀедерзадан. Аравала а цара ца вуьтура, гӀатта а цара ца вуьтура, лела а цара ца вуьтура. Иштта просто через «не могу» баьхнаш леладеш, меттийта гӀерташ дара вай дай. Амма хьакхайоьхуш долу къамел дара, российский генштаб, каждый генерал поднимает бокал за реванш, за реванш, за реванш бохуш дай. И уже в 1998 год, в бюджет этого года, хьагуш дара кхин, они заложили уже расходы на следующую войну. 2001 год и кхаччалца отложить дина аьлла, уже 98 годана заложить йина бюджет яра-кх церан дуй реванш аьлла. Амма вай чохь хаза нехан санна, зулам даьлларг хӀун дара аьлча, демократия, международное право вай бохуш долчу оцу хӀуманна тӀехь готтара цхьа дуьненан юкъера бакъонаш ларъян еза-кх вай, цхьа признание еза-кх вайна, иштта дуьне реза хир долуш харжамаш бан беза-кх аьлла, оцу харжамаш юкъе бахара и турпал кӀентий. Дала декъала войла, Джохар дӀа а ваьлла, Зеламха цу меттачу дӀа а оьттинчул тӀаьхьа, ша-ша, ша-ша цу дарже кхача гӀерташ дуй. Иштта а цу дарже кхача, значит, со дика верг ву, хӀара вон верг ву аьлла, иштта шен накъост охьатаӀо ма веза цо, шен накъостана тӀе нехаш хьеха еза цо. И хӀуманаш дурадели, и хӀуманаш дурадалар баьхьана долуш сан юкъера барт буьйхи. Иштта гӀаддайна боьхна лаьтташ болчу махкахьа гӀарчӀ цхьаъ хилла, Дала тӀе болх биллина, цхьаъ хилла дӀахӀитта езаш дара вай, амма цу харжамаш бийкъи массо. Дела реза хир воцучу агӀора болабелла боцу цу харжамаша барт бохийра нохчашна юкъе. Бусалба динца беш харжамаш ма бацара уьш. Харц низам тӀехь беш харжамаш ма бара уьш дуй. Оцара барт бохий, кхин и барт ца хуьлуш, болчарна тӀе кхин иттаза дукха шайш пионаш, провокаторш хьачу а бахкийна, шайна эца луш верг оьцуш, тосуш долчу питан тосуш, оцу юкъера барт бохийна, Гуьмсехьа, кхечахьа и фитнаш а дина, нохчий вовшийн чучча бахийтина, вовшийн карахь нохчий ца балийта, просто кхин дан хӀума ца хилла, иштта царах дӀа тӀелетта бара и Дагестане цига чу бахана болу и тӀемалой. Кхетий, вовшийн карахь ца балархьама. Дала декъал войла иза, массо а тӀемалоша ладугӀуш, авторитет йолуш вара Фатхьи, цо ала а эли, шу нагахь санна вовшахь лата дезаш хьола тӀе шу довлахь, дӀа оцу керстанах латалаш, аьлла. Ас юха тӀаккха сайна хетарг боху шуна. Барт боьхий, тӀаккха Суьйлийн-мохк чу бахаро, Аслан цу хӀуманна дуьхьал вара, чу баханарш кхин цуьнга хаьттина бахана бацара, барт боьхий-кх нохчийн къоман юкъера дуй. Низам дӀадели. ТӀаккха низам дӀадаьлчи, толам лур бац Дала ша, барт боцчигахь ша вац аьлла Дала, субхьанаху ва таӀала. Цундела барт ца хилар бара вай эшам дуй. Вай барт ца хилар баьхьна долуш Дала хӀокху хьоле а дехи вай. Амма тахана вай цунах цхьа масал оьцур ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча тахана цхьа динца болуш болу кхетам дуккха дикахь бу вай. Цу хенахь тхан хиллачул тхо Ӏемаш догӀуш дара, амма тхо Ӏеман довлалехь юха а чу а веана, юкъера барт бохийна, и мел долу эскара, и мел волу Делан мостагӀа юха а хьан коча веара-кх вайна, вай боцучу бартан юккъехь. Амма тахана динца болуш болу кхетам дуккха дикахь бу вай, Дала цу тӀехь вай чӀагӀдойла. Вай цу тӀехь чӀагӀлой, валлахӀи, Дала и шен толам буй вайна юха хьалург хилар, сан цхьа а шеко ма яц. Сан кхетам иштта бу хьуна цу тӀехь, ваша, АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда хьуна, Ваха, АллахӀ диканца бекхам бойла хьуна. Вахас аьллачунна тӀе, хӀинца Степашин бохуш, Путинан меттана дӀахӀоьттина, ФСБ возглавлять деш, хӀинца волуш ву моьтту суна иза, генерал вара-кх иза. Оцо шен маттаца, шен къамелаца билгалдаьккхина ду-кх, что период между двумя войнами на территории Чеченской Республики у них активных агентов, которые работали, давали, сливали информацию, насчитывалось 40 тысяч человек. Вай 1 миллион население юкъахь финансировать деш, проплачивать деш, трансформатор эккхийта езехь, юкъе мотт эладита дезехь, саг лачкъо везехь, саг вадо везехь, тешберг хьабан безехь, 40 тысяч агентов, нагахь санна вайца тӀом баккха ловш ца хилча, вай маьрша дита ловш хилча, оццул 40 тысяч саган зарплаташ латтош, нах хӀунда кхаьбна гӀазкхаша? Масала, в первую войну вай дӀа мел йина йолу видеоролик собирать еш, теттан ахчанаш луш роликаш скупать еш, цу тӀехь анализ еш, цхьана вашо, цхьана ваша аьлча нийса дац, аса цхьана саго дийцина суна, оцу видеороликашка хьежа а хьоьжуш, Путино где-то в 98-м году цхьанхьа массехь ролик гайтина цунна, в таком узком кругу примерно. Путино иштта ши буй Ӏатон, видимо, оцен ФСБ возглавлять деш хиллачу вахтара ву Путин. ШоьлтӀе ши буй Ӏатоьхна элира боху боху: «Я их изнутри уничтожу», примерно, ша халкберг ма бу уьш, примерно, буьтур ма бац ша уьш. Иза хьал яра царна связанный а волуш, яра, мила ву яра, Кадыровн юххехь лелла а волуш, цул тӀаьхьа Рамзанара хьа а вена, лаца а лаьцна хьа а вена, вийра-кх иза тохара вай цхьана эфир чохь хьийха а вира иза. Мовлади, Аслангириев Мовлади. Цуьнгара хезна ду а къамел цхьана сагана. Иштта бохура Путин ву аьлла. То есть тахана дукха наха хьал говрах лата а ца воьхьуш, муьйрах летта а волуш ду-кх вай дай цхьа кица. Цу хьокъана оцу динаца вай гӀийла хилар, динаца вай кхачамаш боцуш хилар, ша долу хӀума дита а дуьтий, цхьа йоцуш йолу, доцуш долу бахьанаший, боцуш болу бехкаший вай вайна тӀе бахка гӀерташ къахьоьгу вай. Вместо того, чтобы последовательно анализировать деш вай ошибкаший, допущенные, если таковые были, уж исправлять ян езачехь, мы, наоборот, ищем ненужные, как бы, ошибки и обвиняем их друг друга, вовши обвинять деш. Дагестане вай чу даханехь, ца даханехь, на тысячи процентов тӀом хиг болуш бара. Единственное, ас масситтаза сайн эфирашкахь аьлла, ас юха а боху ас. Вай выбораш яр бахьанехь, гӀазкхаша вай дийкъира-кх. Выбораш ян а ца еш, единым кандидатом яр Зелимха кандидат ву, пусть шен ловш верг с ним как бы выходят из оппозиции, из позиции, из Автурхановых, Хасбулатовых, Хаджиевых, Завгаевых шен ловш верг выставить ве аьлла, иза дан вай хьекъал ца кхечира, хьекъал-м кхечира, ийман ца тоьира. Иза вай динахьара, вайна юкъахь яра зуламаш кӀезго хиг дара, но ситуаци абсолютно хийцалла хиг яцара. Вай тахана вай доллачехь хиг дара, гӀазкхаша вай мохк хьабаьхкина а хиг бара. Ну, как вовший алар, балар, сингаттамаш лар, тезеташ лар, уьш, соответственно, кхечу агӀорахь хиг дара. ГӀазкхаша вайца боьдуш тӀом болуша, Гуьржийчу а бахана, Северная Осетия, Абхазия яьккхира хьан. 50 миллионный население йолуш йолу Украинаца тахана беш тӀом бу. Иза тахана цхьа йоккха геополитика ю иза. Нохчий вай хьалхара тӀом тӀехь толам баьккхинера аьлла, оцу тӀехь гӀазкхаша вай маьрша дуьтур доцийла, суна-м хаар тысячи процентов. Ас юха а боху, хӀинца Жовхарний, хьалабойла леллачу нахана, царна ховш дерг суна аьттехьа а ца хаар, но валлахӀи хаар суна, гӀазкхаша вай оцу кепара дуьтур доцийла. Я а тӀом цхьана шарахь, шина шарахь, 10 шарахь дӀабаьгна боцийла суна-м хаар, цхьаъ вуза, первую войну, хӀинца оцу гӀала юкъера вай арадовлалца, со гӀала юкъехь хилла ву, ежедневно, можно сказать, лийча, наггахь буьйсанна цӀа догӀура тхо, 12 декабря дуьйна дӀа, гӀали чуьра тӀемалой арабовлалца гӀала юкъехь хилла ву-кх со. Ас лично сайн цхьаннахь цхьаъ ву сурт ца даккхийтина-кх. Сайна кхуьнан тӀаьхье гуш дуй. Ну, нах по-другому рассчитывали, люди по-другому думали дуй. Иштта ситуаци ю, цундела там хьал Дагестанний, кхийолу цхьа вай вовшех вайгара лег йолу ледронаш юй, уьш вай тахана гула а еш, оцу тӀехь вовшийн чам-безам байа гӀертарха, оцуьнан иза вывод яц, иза выход яц. Выход да ислам дин ду-кх. Ислам дин тӀехь вай нисделла, цу тӀехь вай барт бой, вай тоьлла ду-кх. А вайга хьан хӀун йоккхуьйтур ю АллахӀо, вайна уже билгалдаьккхина хиг ду. Вахас ма-аллара, вай дин тӀехь нислой, АллахӀо вайца хиг ду. Вай ца нислой, иштта лебедь, рак да щука санна, вовшийн пехаш а дууш, лелар ду-кх вай оцу чохь йолуш йолу гавригаш шайн дуьне дууш, вай къам сийсаз а доккхуш, тӀекхуьуш долу чкъор талха а деш, дӀа а гӀорг ду. Кхин цхьа а хӀума хиг дац. А Делан гӀо, Дала аьлла ма ду, аша шайна тӀехь болх бина шу шаьш нисдаллалца, шегара гӀо хиг дац аьлла. Вайгахь ду-кх хьал, вай нис ца далар ду-кх, АллахӀо вай тесна дитар. Вай гӀийла хилар бахьанехь, эггур боьха долу жӀаьлеш Дала вайна тӀетесна-кх, вай зуьйш, вай нисдалийта. Суна иштта ду-кх сурт, ховш верг АллахӀ ву, АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда хьуна, Абу Хьамза, АллахӀ декъанца бекхам бойла хьуна. Сайд-Ӏали, хьан хаттар ас нехан санна дуьйхьна, развёрнутый, детальный жоп хили маца. АллахӀ реза хуьлийла шуна. Да, дика кхетам луш жоп хили, АллахӀ реза хуьлийла, джазакумуллаху хайран. Шайн хаттар делахь, хаттар дан мегар ду шуна, вежарий. Юха дийца а Дите вай бац. Иза мега. Цхьа хаттар ду сан Вахига, Абу Хьамзига. ХӀинца вай олуш, ну, статистика ю-кх иза, оцу шиннан тӀамехь къаьстина дуьххьарлера тӀом, шолгӀа тӀом дӀаболучу хенахь, вай къомах 300 эзар адам дийна аьлла гӀазкхаша. ТӀаккха иза, в принципе, дуьйна оцара, церан Путине пехотинцаш признавать деш ду уже. И подсчёт яц, я муха эр ду, и в основном гӀалахь байина нах бу-кх уьш, буй, именно бомбардировкаш царна байина хир бу уьш. То есть и оццул адам дийна аьлла, иза муха билгал долуш ду? Йистхила, бах, йистхила. Оццул адам дийна аьлла, цхьана меттачи гареш чу а бехкана, иштта вряд хьала а бехкана билгал долуш дац, иза подсчитывается количество населения до войны, подсчитывается количество населения после войны, общие потери, тӀаккха иза вайн ровно 300 тысяч аьлла, вай иза алараха, и цифра ма дац и соответствовать деш. Ва Ӏедало тӀом болабаллехьа хилла болу нах, тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа хилла болу нах, тӀаккха тӀема по всем фронтам хилла йолу потереш, гӀала чохь хилла йолу гӀазкхийн население, кхиберш, иштта подсчитывать еш цифраш ю-кх уьш, чи довольно приблизительные, ас хьоьга ма-дарра дийча, амма в общем и целом соответствующие реальной действительности. ДӀо меттачи хӀуй дуй цхьа а вагонаш, холодильникаш, железнодорожный составаш ца тоьуш, шай байинаш, Нохчийчохь байинаш, гӀазкхий, нохчий вовшах а бетташ, цу чу дӀа а кхоьхьуш, багийна, просто вовшах кхиъна биттина юха хьакхийхьана Нохчийчохь, охьа а даьхкина, и декъий, и ягийна, и кусокаш бен ца юьйш, Нохчийчохь хьакхийхьана гуш бац вайна уьш, Ӏабдулвахьид. ТӀаккха и гӀазкхий мел лаьттинчуьра на всех этих блокпостах, во всех местах дислокации, в этих концентрационных лагерях ихних, барам боцуш, цара дӀабуьйхкуш, закапывать беш, без вести пропадать беш лелла болу и нах, уьш-м вай бахархой буй. ХӀинца шозлагӀа хӀокху хаттарна жоп дала дезаш хили со, хӀокху вийна волчу оцеран председатель Госсовета ву бохуш волчу оцо ша дерий дира, оцара дийр ма дац и гӀазкхий агӀор нах ма буй, ша 200 эзар стаг вийна аьлла Нохчийчуьра. ТӀаус Джабраилов бохуш вара-кх иза. ТӀаккха цул сов, вай агӀор, тӀемалой агӀор иштта байинарш, цунна цхьа а бала кхочуш нах ма бац дуй. Цундела цу хьалхарчу тӀамехь где-то в среднем 200-500 эзар вахархо, нохчий, гӀазкхий, тӀамехь лелаш, ца лелаш, вовшахтоьхча, иштта байар хили вай бахархой дуй. 100, 120 эзар хӀетте а кху шолгӀачу тӀамехь хӀетте а тӀе а кхийтий. Цундела цхьа иштта хьаоьцуш, ша шегара дуьйцуш хӀума дац хьуна иза, уьш вай бахархой бу уьш. Цундела вай долуш дерг ша ма-дарра ца дийцича ца довла. АллахӀ реза хуьлда. Вахас ма-баххара, соьга хаьттича цифраш, точность подтверждать я хӀуттур вац со, ну, цу юкъахь шортта гӀазкхий адам ду аьлла, убеждённый ду вай. ХӀунда аьлча первый тӀом болабалли байина болу нах цу спискаш юкъахь хиг бу однозначно. Можно сказать, если ситуация дӀайолаелча цундахь, особенно первый тӀом дӀаболабелча гӀала юкъахь гражданский население байинарш 99% ша берш гӀазкхий бу. Аса гӀала юкъахь хилчарна гина хӀуманаш ду. Хийла, хийла, хийла квартираш чохь, даже снаряд кхетта йоцуш хийла велла сагана тӀе сом кхаьчча, шен чохь, шен квартири чуьра аравала ца ваьхьаш, цомгуш велахь, вуьшта, мацалла, не знаю. Абу Хьамза, со гал ца ваьллехьа, иштта дарий иза, нохчий дукхахберш ярташка дӀасабахнера, гӀалахь биснарш основном гӀазкхий бара, да? Да, ша берш, дукхах берш гӀазкхий бара, хӀунца, ас бохуш сан дона, бомбоубежище яра, хӀунца ДК Крупская олуш яра бохуш ву-кх со аса. ХӀунца гӀала юкъера вай хьан ара дуьйлачу хенахь уже, Сунжал дехьа а ваьлла, сразу за вокзалом ДК Крупский олуш цхьа меттиг яра. ХӀунца оцу чохь позицеш лецира оха. Цигахьа, юххехьа бомбоубежище яра. ТӀаккха хи да фляги чохь, буьйсанна хи да а вахана, цхьана весицан фляги чохь хи а даьхьаш, хьан вогӀуша бомбанаш етта йолаелира. ТӀаккха нах оцу бомбоубежище юйла суна аса хацара, оцу бомбоубежище юйна, тхо сецца лаьтташ ву, фляги йита а йитина, оцу бомбоубежище чу вахана тхойши йоьдуш обстрел ю. Оцу бомбоубежище чохьа, тӀехь, латтана тӀехь барз болуш ситуация яра, аса хьала араваьлча уже как бы кхийттира-кх со. Чуьра чу йоьдуш цхьаъ-шиъ зуда а гина, иштта чу вахара тхойши оцу чу. Чу а вахана тхойши неӀарехь лаьттира, ну, со гарш латина оцу чохьа, ну, суна, са подсчётаца, плюс-минус 80 саг, адам дара-кх оцу чохьа, бераш, бабкиш, старикиш, кегий нах, 99% гӀазкхий бара-кх уьш. ГӀазкхий белахь, эрмалой белахь, жуьгтий белахь, не знаю, ну, нохчий бацара-кх уьш. ТӀом болабелча гӀала юкъера нохчий в основном шайн ярташкахь, шайн бух болболчигахь дӀаихна, ну, может, какой-то процент оставался, но гӀала юкъехь оцу моментехь первую войну байина наха дукхах берш гӀазкхий бу. Штурм ечу хенахь дукха гӀазкхий байира, гражданский цара обстреливать беш дукха гӀазкхий байира. ХӀунца окху шолгӀа тӀом тӀехь яра жихад операци йолуш, ас бохуш сан дона, хӀунца тхо хиллачу цхьана участкехьа, оцу Старопромысловский трасси тӀе гӀовла, шайн дӀай-схьабовла гӀерташ, тхо окху сехьа агӀор, на стороне Старой Промысла, хӀунца оцу цӀено чохь тхо ду, окху колера дӀа мохь боьттучехь ма яла, оцу ГОшера хьалабохуш болу, простреливать беш болу некъий ма яла, или дехьа а яли, цхьана дехьа гӀо, или юха ерза аьлча, аьллиг ца деш, хӀунца буквально оцу пхи-ялх дийнахь, первый шина-кхаа дийнахь дара-кх, пхиъ гӀазкхи вийра-кх цара цигахь. Шаьш гӀазкхи, шайн гӀазкхи байира-кх. То есть оцу спискаш юкъахь шорта гӀазкхи бу. Ну, вахас ма-бахара вай гражданаш бу уьш на тот момент, вай махко, в любом случае вай махкахь прописано хилла бу уьш. Нохчий ца байна боху, бакъ дац, байна дера нохчий, байна хийла, хийла тахана без вести пропавший дукха бу вай нахана юкъахь. Мичахь ву ду ца хууш, хӀунца суна сан цӀийнах непосредственно шиъ. Я вай жой доцуш тахана, примерно, цхьа а лар йоцуш, вайна ву-кх хӀунца масала бац. Аш нехан шорта иштта нах ма бу тахана байна. Чуьра лечкъош дӀа а уьйхуш, новкъахь автобусаш тӀера Ӏобохуш, блокпосташкахь снимать беш, пропавший беш боцуш санна лоруш бу. Иштта цифраш, как бы, иштта вовшах доьхна ю, вахас ма-бахара сан общий статистика хигичун, ну, ша беш нохчий бу аьлча нийса хиг дац уьш, ну, нохчий кӀезгам бац цу юкъахь. Дукхах беш нохчий ма буй уьш в любом случае. Иштта вовшах йоьттуш ю-кх цара спискаш, насколько я могу судить. 96-й года оцу дийнахь, чубохучу оцу дийнахь со гӀала нисвелла ву. Тхан йиша, кхин масех вай гергара нах. Основном беш цӀахь бара юьртахь тхан нана уьш. А вуьш со гӀалахь центрехь нисвелла ву со, и Домода аларх цунах, проспекту, цигахь цхьа арканаш йолу меттиг яра-кх. Вот оцу арканашах чоьхьа ваьлча цхьа садик яра, оцу пятиэтажкаш яра, вот эцу подвал чохь нисвелла ву со цигахь. Гергара нах царний цхьана хӀуманна вахьдаьхкинчохь иштта диссина дара-кх тхо. ТӀаккха цу чохь тӀеетташ дагадогӀу суна, лулара нах бойуш, оцу тхоьца оцу подвал чохь гӀазкхий бара, гӀазкхий бабкаш бара, мечаш кӀенташ, бераш дара там. Борш нах бацара моьттуш ву со, ну, дукхахберш зударий, бераш хилар-кх церан, дац. Цхьаьна тхо цу чуьра арадовлуш дагадогӀу суна, тхоьна тхо дӀаса мичахь девлира ца хаьа. Тхо Пригородный агӀор хьадаьхкира, цхьа кӀай шаршош эцна. Цхьа фрагменташ дагайогӀу суна, через подъезд цхьа проход яра цига, подъезд чу дехьа долуш центрехь. Герз духкуш хилла йолу базар хилча, оцу куьйганехь цу агӀор дехьа долуш дара тхо. Кху сехьа агӀор, проспект йолчу агӀорара. Цу подъезд чохь шорта лезийна тӀемалой дагабогӀу суна, дӀакхелхина лезийна, царна юккъехула тхо цу чохь болчара дехьа а даьхна, и кӀай шаршаш а айина, дӀа хьала дӀадоьлхуш, лаьтта вахьа дуьйш, хьалагӀовттуш, байина нах, и йохийна машинаш, йогуш квартираш, гӀо де бохуш, ма хьоькхуш нах, и шадерг дагадогӀу суна. Пригородне, цхьа бус дӀакхечира тхо, гӀаш арадевлира тхо цига иштта. И фрагменташ дагайогӀу суна. Со 89-й год яра ву, и 96-й год аьлча, машалла, дукха ца вахча кху дийца. 6 шо хуьлу сан иштта гӀуллакх. Оцу Барановский районехь, оцу Барановкехь практически цигахь Ӏаш мел вега, ша вега гӀазкхий, армян, жуьгтий вара. Иза район аьлча вайна иштта жима хӀума хета, иза начиная от Дашусай олуш йолу кафе тӀехьара, хьо дӀаволавелча, дӀогӀий молкомбинате дӀа араваллалц йолуш йолу, ша йолу территори полностью, примерно, Барановский оцу жуьгтиший, гӀазкхиший, армянший цара заселить йинера. Вайн тӀе болчу хенахь гӀала юкъахь керист нах чӀогӀа дукха бара конкретно дуй. По некоторым оценкам, больше 200 тысячей ву бохуш, иштта оценивать беш бара на тот момент гӀала юкъахь Ӏаш болу. А вуьшта хьо Натеричный, Шелковской, Наурский районашкахь, цигахь эти преобладающее население, большинство, казакший, терский, кхиберш гӀазкхий примерно болуш бара, уьш хӀинца а хиг бу цигахь. КӀезиг хиг бац хӀинца. ГӀала юкъахь дукха бара баха гӀазкхий буй, гӀазкхий оцу цифри юкъахь шортта хиг бу однозначно. В любом случае, вайн хууш дерг хӀун ду? Цара вай кхоа а дина, короче, дац. Вай лар а дина, вай дайа а ца ваьлча дисина дац, вай оццул ца дайнехь боху аса, 300 тысяч цара ца вийнехь а. Так, единственное, для них и подтверждать дара, положительно хӀун ду аьлла, иштта ойла еш вара со. Положительно хӀун эр ду, хӀинца тахана оццул дукха ма дайний, вайна дуьхьал долчу вай кхин оццул дойар ду. Цундела нам такие жертвы как бы не нужны аьлла, единственное, цара подтверждать дара и количество как бы ду иза. Ша и бахьана хила йиш йолуш ду. ТӀаккха и дуьххьарлера тӀом болчарна, вот, тхан да вара цига гӀалахь виснарг, но цу хенахь хьал муха ду, гӀазкхий чӀогӀа дукха бара Первомайский улица, аса юьйцург, седьмой школа уллера. ХӀара хуьлу иза, и Советский Союз йохале ма суна сатарехь цхьа процентов 80-90 гӀазкхий бу цу домаш чохь. Суна дагадогӀу тхо цхьа, мо ду, нохчий обычно цхьаьна лелара, тӀаккха тхо чӀогӀа кӀезиг дара-кх дац, гӀазкхий чӀогӀа дукха бара, аьрмалой, гӀазкхий. Амма хӀара и Советский Союз йоьхна там Дудаев веанчул тӀаьхьа мел а дӀабахара уьш дика. Я думаю, цхьа ах дӀабахана хир бу аьлла хета суна. Но всё равно дукха биснера уьш и 94-м году и тӀом болучу хенахь. ТӀаккха тхан уьйтӀара хӀинца ойла еш ву со, иштта дуьйцуш, тхан дас дуьйцура, и как бы цо иштта дуьйцуш дагадогӀу суна, иштта соккхахь Ӏуьллуш вара, эццехь Ӏуьллуш вара бохуш, и тхан лулара гӀазкхий бара-кх уьш берш. Иза дика ойла йича, цхьа нохчий вара те цу хенахь, именно тхан иза домашкара велла аьлча, хӀинца суна дага ца вогӀу иза. ХӀинца и гӀазкхий дагабогӀу суна цо буьйцуш цига, эццехь белларий бохуш, оккхахь Ӏуьллуш вара, йоккхахь дакъадарий бохуш. ГӀазкхий дукха байина цигахь дай. ТӀаккха нохчий иштта тӀепаза байний, обычно дӀасабоьлхуш, машинаш обстреливать диний, в основном, как бы, дац, иштта байина, иштта дагабогӀу суна цу хенахь. В любом случае, вай кхоам ца дина цара, дац, вай кхоаваш, как бы, дисина дац кхой. Шайга байина цара-м 300 тысяч боху, вай шай волу миллион вийна хир вара дай. Цхьа лаххина кхетамца иштта дӀадисина кхой. Бомбанаш тоьхна хир яц церан на миллион дай. Шеко яц, нийса боху, Чернореченский район, Первомайский, юьйцуш седьмой школа, практически цигахь редкими нохчий доьшуш ван а вацара. ГӀазкхийн школа яра иза практически, ну, элитный школа лоруш яра иза ещё в советское время. ТӀаккха Чернореченский, вай гӀали тӀехь пхиъ завод яра, нефтеперерабатывающий, химический, вот заводашкахь, просто дуьйцуш санна доцуш, йоккха контингент белхалой бара цигахь. Уьш практически в процентном отношении 80% Ӏакхуьйсуш гӀазкхий бара. Вплоть до 70-х годов практически даже гӀазкхаша, нохчий даже заводаш, оцу нефтезаводашкахь, жимма даржехь, нохчий вообще хӀоттош ца хилла. Это после 70-х, ближе к 80-м годам начали допускать дуй. Вот Черноречье дӀайина хилла йолу пятиэтажкаш вдоль моря, уьш практически шаберш гӀазкхий бара. Цигахь хьалийна масийтта общежитие яра примерно дуй. Суна дага ма догӀу уьш, оцу по трамвайной линии хьалул, хӀун яра оцу меттиган цӀе, до конца оцу, да, чекхваллалц трамвай юха ерзалц оцу меттиг шолгӀа, вдоль заводов дӀа Ӏаш примерно шаберш гӀазкхий бара. ГӀазкхий дукха бара вай махкахь, шеко йоцуш дуй. Цхьаберш дӀа ма ихира уьш, ну, дӀаихнехь, тӀом болуш шорта гӀазкхий болуш бара. Байа амма гӀазкхий байа гӀерташ ма ца байиний цара, примерно цара шайн каяллиг вийна, цхьа шеко яц. Хийла-хийла нохчий бер, зуда, саг цара дийна-кх, даже беженцаш дӀа арабуьйлучу хенахь йоьлхуш йолу автобус тӀе йоьттуш, шуьйта хьалабоьлхуш берш, Назране дӀабоьлхуш берш, хийла-хийла примерно байина бу-кх. Ас ма бахара, цхьа тӀемало юьртахь воцуш, жима юрт ма яцара тхан юрт, оцу юьртахь цхьана дийнахь кеманаш хьа а даьхкина, цхьана дийнахь 16 саг вийра, суна хетахь, цкъа 20 саг лазийна, калека вина Ӏа а велира. Оцу юьртахь суна хетахь 100 саг вацара Ӏаш. Байина дера цара нохчий. Оцу махкити операци жихӀад кечъеш хенахь примерно. Цигахь тӀемалой вовшах бетталуш буйла хенахь цара атака а йина полностью, цигахь даккхий зенаш ма дира цара. Уьш вай паргӀат бита гӀертачий, вай маьрша бита гӀертачий политика яц, хьаениг ца яра, ас хуьлийла а дац, хӀунда аьлча вайна маршо елча, Кавказ шайга маьрша яла езар ю, ас цара цкъа допустить дерг дац, шайгахь ницкъ болуш, шайн таро а йолуш, шайн аьтто а болуш. Дела, цу хӀуманах кхета деза вай, вовшийн беркаташ а ца дохуш, вай барт хуьлу агӀо, ас пайхамаро билгалдаьккхина ду, Къуръан да, суннатаца, дин тӀехь, Къуръан тӀехь мем, суннат тӀехь мем барт хиг бац аьлла. Вай толам ас бу-кх, вай оцу тӀехь барт хилча хенахь, цу тӀехь вай ойла, ийман, синкхетам, шаберг вай цу тӀе берзича хенахь, тӀаккха вовшийн цхьа хӀума дийца оьшуш доцуш, вовшийн барт хиг бу-кх вай. Барт хиллачул тӀаьхьа Дала никъ гойтур бу, неӀ йоьллур ю, гӀо а ду, шен гӀо а дойтур ду, цхьа а шеко а йоцуш. Толам эццехь бу, кхидӀа берг, шаберг а къийсам бу, цунах толам гӀолийла а дац. АллахӀ реза хуьлда, сан вериш. Абу Хьамза, оха вахсам подкастехь делира ма цунна юха, кху чохь делира ма цунна жоп, со гал ца валехь цу хаттарна. ХӀинца оха вахе подкаст чукхоьссичи, цу бухахь комментарий ешнера ас. ГӀазкхашца йина договорняк яра аьлла. Цунах лаьцна вер дара. Договорняк в каком плане? Куда жихӀад операция, ну, да, и операция цига толам баккхар из договорняк яра. Ну, логика ца кхета со бакъдерг дийча, бохучу. ХӀума ала, жоп дала хаттар дац ас, Ӏовдалс. Жоп дала хаттар дац ас, суна ца цуьнга хӀун ала. Дала маршалла дойла-кх цунна. Оха вахас элира цунна, на такой вопрос отвечать себя не уважать аьлла. Иза ду ма цунна хьайниг. Делахь, сан кхетамца суна ца цунна хӀун жоп лур ду. Хийла, хийла хьуна цхьа хатӀ доцуш дерг дуй, хьуна хатӀ доцуш кепара. Селхана дера, сомара дина дера, оцу Яндарбиев Зелимхо йина суна гина яц, ролик хӀинца гина-кх суна иза. Ролик оцу выборашехь иштта дийцарехь, аларехь дагадогӀу суна, но со активно оцу выборашехь участвовать дина ву. Далла сов лам чуьра Ӏа а вена, илла-билла вай маршо йоккхуш ду, сийна цӀе хьалатош ю, чӀогӀа оьшу, важа оьшу аьлла, суна юххехь хиллачара Ӏа а кхайкхина, чӀогӀа ло долуш хан яра-кх оцу хенахь соьгахь, гоша чуьра араяьккхина хьалийгина, цу некъа тӀехь сайна балхана, дика цӀена УАЗик яра. УАЗик дийнахь, буьйсанна примерно лай тӀехь, миччахь районе, школе дӀатӀевахалора, активно выборашна, депутаташна, выборашна, короче, оцу юкъехь дакъа лоцуш чӀогӀа болх бина ас. ТӀаккха ша долу хӀума сайна дагадарах терра, цул тӀаьхьа оцу хӀуманна дохко а ваьлла со уже, со кхета волавелча. А хӀинца оцу Яндарбиев Зелимхо къамел а дина, делахь, в любом случае, тоба дерг ма ду айса аьлла. Иштта тоба деш оцу тӀе дополнение йинера ас. Цига оцу тӀехь яздина цхьаммо ю-кх суна комментарий. Если ты понял, что ты тогда ошибался, примерно, почему ты не можешь понять, что ты сейчас ошибаешься? А цӀа делла, цунна хӀун жоп луг ду, цунна жоп ца делча. Аьлла, иштта коротко цхьа язмира ас цунна. Хьуна хуттаройний, гамойний, я шен хьекъалге хьаьжжаний хаттарш, жопаш шорта нисло-кх вайн юкъахь. Цхьайолу моменташ вай пропускать ца йо. Нерваш тоьар яц, ма-дарра аьлча. Вай цхьана вашо суна бакъдерг дийцича, цхьа 10 шо хьалха хьехар дина. Дага санна хьо цхьана новкъа, цхьана хӀуманна тӀекхача гӀерташ, ахьа хьайна хӀоттийна Ӏалашо йолуш, хьо оцу новкъахь велахь, дӀа-схьа кайоьттуш долчарна хьо на каждый лай хьо отвечать дан волла, хьо цхьа а тайпа хьалха дӀавахалуг вац хьо. Цунах цхьайолу моменташ пропускать ян езаш ю, Ансар. Ваха, цхьа хӀума дагадеанера суна, цу хенахь выбораш йолчу хенахь, Зелимхе, иштта цуьнан предвыборный кампани, хӀун олу цунах, цхьа ца хуьлу яздина. Цуьнан и шерах цуьнан машена тӀе кхуьуча тӀелетош нах, иштта Джохаран словаш дара кхуьш, со дӀаваьлча Зелимха хӀоттаве, Зелимха Ӏадвита аьлла. Иштта дословно дага ца догӀу суна, смысл эрах. Суна дагадогӀу дукха нах бела а буьйлуш, цо ша придумать дина ду и бохуш, и Камаргине, и хӀумаш дуьйцуш. ХӀинца хаьа суна уьш, цо действительно, Джохаре. Хьуна хезий, иштта Джохарс олуш, са шеко яц Джохарс аьлла хилар. Цу хенахь суна ца хаьара, со жима вара. Ну, суна нах буьйлуш дагадогӀу суна, иштта цхьацца болу нах, цхьа хьекъал доцу болу нах. Суна Аллах декъала войла, Джохарс ша олуш хезна-кх. Джохарица цхьаьна къамел дечу хенахь, иштта къамел тасаделлера хӀинца хьуна, цхьанна а агӀор хьуна, иштта даже халахетар ца деш, дуккха накъостий, Ӏедалехь кхечахь, йисте хӀуьттуш, накъосталлех бухуш, мостагӀий буьйлуш, иштта дуккха ма нисбелли. Хьуна цхьана а агӀора халахетар ца деш, хьоьца цхьаьна чекхваьлла цхьа накъост хила а хиларий царах? Аша хаттар ма-деллинехь. Иштта жимиг ойла а йина, цхьа Зеламха ву-кх, эли цо. ТӀаккха Зеламха тешаме накъост вара, Зеламха дика накъост вара, Зеламха шалха хӀуманаш долуш вацара шен амалахь цкъа. Аса билггал эр дара, и Зеламха оха ца витар, оцу дӀо меттачу Ӏабдурахман Автурхановс хьадаийтина долчу хьехаршка оха ла ца дугӀар, оцу баккхийчу наха аьлла долу, дина долу хьехарш дуй, шайн кхетам тхачул дикахь хиларе хьаьжжина терра, дуьне шайн дикахь довзаре хьаьжжина терра деш къамел дара цара тхоьга динарг. ТӀаккха оха цаьрга ла ца дугӀар, Дала бохург оха ца дар баьхьана долуша, иштта Дала ша иштта совгӀат санна тхан куьйга хьабелла болу толам дӀабаьккхи тхоьгара. Цундела тхан тахана уггар хьалха дан диснарг хӀун ду аьлчи, кхин и гӀалатнаш тхайгара йийла а ца йийлуьйтуш, кхин и даржаш, и хӀума къийса а ца къуьйсуш, хӀара кегий нах буй, хӀокху дин тӀехь нийсбелла болу кегий нах буй, оцаьрга иштта и хьехам беш, тхайна хиллачунаха, хуушчунаха мел дерг дӀа а хьоьхуш, царна накъосталла хилар дуй, иза ду оха дича уггар хьалха дийр дерг, тхох бер болу пайда. Цундела иза цхьа а шеко яц хьуна, Зеламхас шегара аьлла хӀума дацара хьуна иза, Аллах декъала войла, Джохарас, Зеламхас цхьаьна хьабеана некъ бара хьуна и. Дан тоьшалла ду-кх хьуна сан цу тӀехь Далла герга а харц хир доцуш. И Зеламхас цу тӀехь яздинарг иза бакъ хилар, и Зеламха оха шен меттехь ца витар тхан массеран а гӀалат хилла хилар. Аса Зеламха дийна волуш тхайшинна юкъе къастийна хӀума ду и, вовшийн тхо къинтӀера а дойли. Амма и ас бохуш болчу хӀуманна дерриг дан йиш йолуш ву хьуна со. Ваха, Зелимхан суна, со дуьнен тӀе ваьлча дуьйна дӀа вевзаш ву, цуьнан хӀусамнана Малика, тахана санна дагадогӀу суна цо ялийна. ЦӀаллиг ву цкъа, и цкъа ца хуучарна, Боху ас хӀинца суна Зелимас цхьа вон хӀума дина аьлла, суна цкъа а хезна дац. Со дуьнен тӀе ваьлча, со синкхетамехь мел ву, вовзаш ву суна Зелим. ТӀаккха суна хезна дац цо вон хӀума дина аьлла. Цхьана адаме Зелим хьаьхьара аьлла, Зелим хьалха дуьйна дӀа бах аса. Я Зелимас хӀара дина, я Зелимас хӀара аьлла, я Зелимас цхьанне вас йина, я кхин дина аьлла. Суна лично хезна дац. Я наха олуш хезна дац. А хьуьлла цхьа двуличный цхьа хӀумаш ю цу хенахь, Зелим иштта вуй, Зелимас хьалха хӀара диний, цуьнан къинош лехдеш, придумывать деш, уьш яьссанаш ю, хууш ма дай уьш. Любойчунна. Единственное, цхьанне дина оцу Абдулла халахетар, хӀара вац Кадыров старший дина. Иза гуш хилла цунна заранее дина. Дика са гоци. И бакъдерг дийцича, чӀогӀа ца везара Зелимхан, ацахьа хӀора шарахь цхьа говраш хохкуш, цхьа праздник хуьлура-кх. Цу хенахь Аслан вара цигахь, шаберш бара-кх цигахь. Абу Хьамза вара, вацара цхьа а суна цигахь. 98-й год ду и. Зелимхин тӀехьа лаьтташ вара и, со а вара цигахь. Зелимас шена цхьа а я нохчийн гӀиллакх хӀун ду а ца хууш, я бусалба дин хӀун ду а ца хууш, цхьа хӀума а ца хууш, кхин а элира цо, дага ца догӀу суна, волу стагана юххехь латта ца лаьа шена, ша дӀавоьду аьлла, дӀавахара кхин цигара оцу праздникера. Ма дика вовзаш хилла-кх цунна и хила май. Иза цхьадолу хӀума муха хуьлуш ду? Цхьаволу саг цхьа проницательный хиларца, тӀаккха психология развитый хилар бахьана долуша, цхьаволу сагана, масала, гуш долу хӀума кхечарна гонах а и ца ган йиш йолуш ду иза. ТӀаккха Зелимхина, масала, гуш хилларг гонах болчарна гуш ца хуьлуш, масала. ТӀаккха иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, волчу хенахь, и мунафикъаш буй, уьш цхьаболчарна гуш хилла, уьш мунафикъаш буй хууш хилла. Амма иза массарна а деана ца хаар бахьана долуша, и пайхамарга, алейхиссалату вассалам, аьллачу хенахь, иштта долуш, короче, байъийта аьлча, тӀаьхьа пайхамарс хӀун элира, алейхиссалату вассалам, уьш мунафикъаш бац ма ца элира цо. Цо ша уьш байахьа, пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен сахьабаш бойуш ву аьлла, короче, вуьйцур ву элира. Вот примерно иштта цунах тера хӀума хета суна иза. Цу хенахь Зелимхина гуш дерг кхидӀа болу нахана гуш дацара, гонах болчарна, скорее всего, дукхах болчарна. Цуьнан ма-гарра, скорее всего, да. Гуш берш хилла хир бу и саннарш, амма кӀезиг хилла хир бу уьш. Важа вист ца хилира, а хӀун дуьйцу суна, а хӀун боху? Важа ша ма лаьцна дӀалаьцна вара важа. Доккха праздник ма дара, и дукха нах бара цигахь. Ва ша болу куьйгалхой бара цигахь, тӀемалой бара цигахь. Короче, микрофон хьа а эцна, хӀокху нахо юха со лаьттар вац аьлла, дӀавахара. Вист хила мегар дарий? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вист хила, сразу вист хила, хетта а ца гӀоьртича. Ваха, Абу Хьамза, Аллах реза хуьлда цунна. Валлахи, это с интересом ладугӀуш ю сан эфир. Аш мел дуьйцург, и хенаш дага а оьхуш, и сан чуьра а вежарий дӀакхелхина, сан тӀамехь, уьш шаберш дага а оьхуш, и хенаш дага а оьхуш, оццул цхьа чолхе зама а хан йолушехь, с удовольствием и хан дага а оьхуш Ӏаш ву-кх со хӀинца, валлахи, Аллах реза хуьлда шуна, Аллахо шен дуьхьа дойла баккъала. Аллах реза хьуна хуьлда. Ассаламу алейкум. Вежарий, цхьа хаттар дара сан. В начале 96-го года вай республике муха положение яра и вай руководство вай ситуация как оценивали, короче, до операции «Возмездие»? Ваха, оцу хаттарна жоп ло. В начале 96-го года операция оценивалась как оперативно тяжёлая война. Один против 150. Практически безоружный против 150 до зубов вооружённых. В количестве, вот в таком соотношении. Вот такая была оперативная обстановка, и такая была война. Эти 150 не могли понять, что это за наглость, да как он смеет, какие у него шансы. Он сдаться должен априори, а он не сдаётся. А он дерётся, сопротивляется и побеждает. Вот такая была оперативная обстановка. Дела реза хуьлда шуна. Кхин цхьа ма кхо кегийра нах хир бу вайга ладугӀуш, иншаллах, шортта тидаме лацийта. Иза вайна цхьа доккха масал ду шуна и операци. Иза АллахӀ пурбанца далуш дуй дац тахана, цхьа цу хенахь дан делла иза, тахана вайга далур дац аьлла, иштта ойла хила езаш яц вай. ТӀаккха цу хӀуманна кечам барца, цу хӀуманца кечваларца, тӀаккха барт хиларца, ийман хиларца. АллахӀа боху вай дича, АллахӀ гӀо хуьлуш ду вайца, и АллахӀ гӀо хиллачул тӀаьхьа тӀаккха и толам хуьлуш бу. Цундела цу хӀуманна максимально дена, хӀораммо шега далуш дерг дар, кечам бар, уггар дуьххьал дерг, уггар минимум дена довза дезаш долу Ӏилма. АллахӀ цхьаъ варца, тӀаккха хьалхабевллачарна муьтӀахь хиларца, хьалхаваьллачо дена вайга боху, хьанал делахь и дарца, хьарам делахь и ца дарца. ТӀаккха Ӏилманца, цхьа Ӏилма Ӏамадар, цул тӀаьхьа муьтӀахь хилар, цул тӀаьхьа могушаллица болу кечам, рицкъанца болу кечам, герзанца болу кечам, иза вай бичахьана, иншаллах, цхьа де догӀур ду. Иштта АллахӀа хьайиллина неӀарш яра уьш. ТӀаккха и Советский Союз йохар бахьанца. ТӀаккха тахана, иншаллах, вайна АллахӀа и неӀарш периодически хьайоссуш ю уьш. Уьш хьаестча вай кийча хилар. ТӀаккха цул доккха фитан ду, иза вайн тӀаккха билгал ма дуй, иза и толам хьабеанчул тӀаьхьа цу хӀуманна вай кийча хилар, и толам карабеанчул тӀаьхьа. ХӀинца гой цигахь хилларг, и дарж къовсар бахьана долуш, АллахӀа ницкъ дӀабаьккхина, хӀинца аяташкахь дуьйцуш ма дуй шу, декъалахь АллахӀа ницкъ дӀабоккхур бу аьлла. Цундела вай декъаделча, тӀаккха АллахӀа вайгара ницкъ дӀабоккхур бу. Цундела дӀабаханчаьргара дийлина долу гӀалаташ дуй, учитывая и гӀалаташ, уьш вайгара ца довлийта. ТӀаккха ваха схьахезча, хӀинца и Абдурахманов. Абдурахманов вара иза, и Абдурахман Фархан вара иза. ТӀаккха хӀинца цо даийтина, хӀинца хьахетарехь, цхьа чӀогӀа цхьа дин ду аьлла вуьйш стаг вац иза, амма цхьа хьикмат хилар аьлла хета суна иза. Вуьйш я ца езарх кхетам хилла цунна, и дарж къовса дезаш ца хилар. Шен ца хилар дуьнен долу Ӏилма, хӀунда аьлча дуьнен чохь дӀадихкина, хьаьжча гуш ду, шайн рогӀаш хилла. Германехь хилла ма вац цунна. Видимо, цигахь дарш къуьйсуш беркат ца хилара билгал хир ду цунна. Дина а дойш, цо аьлла тӀаккха иза муххале а дона, чӀогӀа ма ду иза. Цундела хӀинца кхузахь къовса, неӀарш хьайиллина, бертахь хилла, АллахӀ толам белла, юха эццехь цхьа доккха гӀалат даьлла, и демократический выбораш ю аьлла. И гӀалат даьллачул тӀаьхьа тӀаккха уже и хӀума конкретно галдалар. Получается, и уггар бу бохуш болу къонахашна юккъахь и барт боьхна-кх. И барт боьхначул тӀаьхьа АллахӀа шайн ницкъ дӀабаккхар вайн билгалдаьккхина, и ницкъ дӀабаьлла, дӀабаьллачул тӀаьхьа АллахӀа вайна и керстон тӀе а тесна, тахана и бала хьовш. Цундела и хӀума дуьйцучарна тидамехь кхана Ӏуьйранна иштта хӀума хилча, вай и дарж къуьйсур ца хилар. Къовсаллахь АллахӀ магийначу агӀор бен вай къовсур ца хилар. ХӀунда аьлча вай иза дой, цуьнан иштта хир ю шуна, кхинарг хӀумма хир зибе. Нохчийн къам хӀаллак ца хилийта. ВаллахӀи, биллахӀи, ца вахана нохчийн къам. Путин нохчийн къам зон хӀаллак хилла хир. АллахӀ цхьа дина, цхьа кхин бахьана дина, цхьана хьолехь хилла вай дона. А хӀорш чисто ахча дезаш, ахчий, власть езаш, кхин цхьа хӀума езаш нах бац хӀорш. ХӀинца берш. И сказкаш юьйцуш, хӀокхарна ахча дезар бохуш, хӀинца тахана шайга бага дӀа а ойлина, цхьа а хӀума хьагӀ а ца деш, цӀера арадахар дицдина, шадерг дицдина. Ӏе боху кхара. Вообще цхьа АллахӀо цхьа человечность, цхьа фитра ма е адаман чу юьллуш, и фитра яц церан, ур-атталла дидний, кхидин, цхьа хотя бы дона, цхьа керст нах мо ам белира уьш, цхьа шай цхьа динах теша а тешаш, кхера а кхоьру, керст бац уьш, бусулба бац уьш, вообще непонятный нах бу-кх уьш. Эхь, валлахӀи, биллахӀи, тӀекхаьччуьнга дукха адамашна дуьнен чохь вай уьш как будто думеш хилла. Цу дӀакхаьчча, укхаз ситуация объяснить бусулба волчунна, керст волчунна, валлахӀи, биллахӀи, валлахӀи. Информационная пропаганда чӀогӀа ю церан, нах эшаш, нах тилбеш, аш бохучу таш, кхо, примерно, вай юкъахь хила ю, юьртахь лаьттан муша шу, хьазар дерзийр бохуш, ас лево направо шаржо шайх лочкепара пропаганда вачу, шеко йоцу адам таш, айхьдеш, тиш, эцунах кхачам болчу кепара кхуьш хьари, бо базар бацар, гӀуллакх ца хилар бахьанехь, нахана бовзар бахьанехь, ас ца лоцийла, тайнгар бахьанехь. Нахана хет болуш, шаьш куьйга, иза бай. 24 бу. Беш болх чӀогӀа тӀаьхьа со куьйган шаьш боху ца гӀур, дуьхьал бу. Шаьш нийса белла, шаьш нах да, цаш да, болх ма бац, оцу кепара баш. Хьал делахь, вай дин нисдалар. Дела, дайна. Юьртдерг вай дин нисдалар ду бас. Вай юьрт пуц туйши. Вай нисдалар, иншалла, да, вай йоллари гойтар бу цхьа шеко йоцуш. АллахӀ Дала иманехь чӀагӀдеш, вовшийн дашар, дезар лойла вайна. Амин. АллахӀ реза хуьлийла. АллахӀ реза хуьлийла шуна массарна дистхилчарна. Вайн билгал хӀун ду, вайн билгал хаа дезаш дерг хӀун ду? Тахана сийлахьчу АллахӀ Дала вайн фарз а дина, ваджиб дина. Фарз дарх а сов, фарз Ӏайна а дина, хӀоранна тӀехь индивидуально фарз а дина тӀедиллина ду. Шен сий, шен цӀий, шен дин, шен мохк ларбар. ТӀаккха керист чу веначу хенахьа и юхатохар. Керист чу веначу хенахьа и юхатохар АллахӀ Дала вайн массарна тӀедиллина ду. И фарз Ӏайн бохуш дерг воккха а, жима а, зуда, боьрша стаг, бер, ша массо а чулоцуш ву цо. Тахана вайна хаа дезаш дерг, вай кхета ма-деззара вай кхетча, вайна вовшах кхета а хала хир дац, вайна барт цхьаъ хила а хала хир дац, вайна вайга далаш дерг дан а хала хир дац. И дукхах дерг цу хӀуманна юхадоьрзуш ду адам, адам гӀопал хилар, адам ца кхетар, кхета ца лаар. Но цхьа хӀума ма хаьа суна тахана, вай къа а хьоьгуш, вай цхьаъ хуьлуш, вай вовшах кхеташ, вай къа а хьоьгуш, вайга далаш дерг дан а деш, ца далаш дерг вайга де ца боху Дала а. Вайга ца далаш дерг де ца боху вайга. Вайга далаш дерг де боху вайга. Тахана, масалан, бакъ дош дӀаала йиш йолуш делахь, бакъ дош дӀаала дезаш ду, иза кӀезга а ца хеташ. Тахана дашо цӀаца хенахь туро ца деш дерг до. Иза хьалха а хилла, тахана а ду иза. Массо а хенахь хир долуш ду иза. АллахӀ Дала адаман делла хьисап ду иза. Ткъа цундела тахана, масалан, вай массо а агӀор къахьега дезаш ду. Вай дашаца бакъдерг олуш хила дезаш ду. Тахана вай дин даржош хила дезаш ду. Вай мостагӀчун боьхалла билгалйоккхуш хила дезаш ду. Вай кечам бан безаш ду латтана тӀехь. Вай гӀирс кечйо безаш ду, вай говзалла Ӏамо езаш ду, вай корматалла Ӏамо езаш ду, тӀеман корматалла, кхийолу корматалла, и къахьега дезаш ду вай тахана. Вай комплексно массара а вай къахьегча, вайга далаш дерг дича, вайн цунах стом карор бу, цу вежаршна аш тидам бинехьа, и стом кара ма барри. Уьш 92-м, 93-м, вайн билгалдаьлларг ду-кх иза, 93-м году, дар делахь, вовшах кхетий вай, кхузахь цхьа Россия юхуш лаьтта шуна аьлла, вовшах кхетта бац шуна нах. Уьш дӀогера, 80-е годы, дуьйна дӀа болх бина хьабохуш хилла бу. Организаци кхуллуш, кхидерг деш, кхидерг деш, цхьа вовшах бетталаш, собранеш еш, Дарул Аркъам санна, цхьа гуламаш лелош, лелла бу и нах. И идея хилла цаьргахь. И паргӀато езар ду, и идея хилла цаьргахь. Тахана и АллахӀ Дала царна 10 шо даьллачул тӀаьхьа, и меттиг Дала ела ма еллий царна, ела а елла цара иза, воспользоваться а дина цунах. Цундела и тахана цхьаберш бу-кх тахана, Дела, Россия йома йоьхнехь цхьаъ хир ду бохуш, дац, Ӏаш. Ӏий йиш яц вай. Вай Россия йохо езаш ю. Ткъа вай бахьанаш лело дезаш ду и йохийта. ТӀаккха массо а агӀор вай галачу агӀора царна дуьхьал болх бан безаш бу вай. Цхьаболчара хӀун до, масалан, делахь интернет чохь цхьа къамелаш деш Ӏаш бу олий, цхьа емал дан гӀерта. Шега далаш дерг дан гӀерташ волу саг вуй, шен кхерамазалла, шен гергара нах, шен мохк, шен кехат, мел долу хӀума кӀел а хӀоттош, болх беш болчу нахана даӀват деш хуьлийла уьш, я, масалан, хааман агӀор, я мостагӀчун дуьхьал, мостагӀчун боьхалла билгалйоккхуш болх беш хуьлийла уьш, цара беш болу болх емал бан гӀерташ хуьлу уьш. Тахана, масалан, цу тӀамехьа а вайн билгал ду иза, и мел коьрта хилла. И, масалан, и хааман агӀо дӀакхехьар, оцу вежарийн мотиваци хьалаяккхар, тӀаккха мостагӀчун мотиваци харцъяр, и мел коьрта хилла вайн гуш ма дуй тахана. Хьо ара а ваьлла цхьана гӀала юкъе, масалан, цхьаъ хьо дан волавелча, хьо хӀун деш ву а кхетар вац, хьо сен лелаш ву а кхетар вац, къоман, то есть къам кхетар дац, ахь кхета ца дахь. Ткъа цундела и вовшах ца хилча йиш йоцуш агӀонаш ю уьш. Тахана цу хӀуманах кхета деза вай. Ткъа тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала, вахас ма-аллара, АллахӀ Дала вайна кхетам белла, вайна дин делла, тӀаккха вайна Ӏилма а делла, тӀаккха вай тахана вайна лаахь а ца лаахь а, масалан, мостагӀчо доха а дина, и дохадар бахьана долуша махках а девлла, ТӀаккха хазахеташ лелаш ма вац, махках ваьлла лелаш волу саг, масалан, 70 шаре ваьлла волу саг, я 60 шаре ваьлла волу саг хазахеташ ву аьлла цкъа а ца теша со шен махкахь хила ца лууш. И цхьа а вац, 30 шаре кхаьчнарг вац, 40 шаре кхаьчнарг вац, амма баккхий берш муххале а оцу хӀуманна чӀогӀа хьегна хуьлу-кх шайн махке, шайн латте, шайн къоме, шайн цӀахь хила, масалан, боху вай. Хийла баккхий нах дӀабевлла-кх и цӀа бахар нийса ца луш. Иза вайх доьзна ду шуна и. И вай арахь Ӏийр вайх доьзна ду шуна. Окхо ма бахара, ах миллион нохчи ву-кх арахь. Ойла е аш цу хӀуманна. Ах миллион нохчи, оцу ах миллионан юкъера 10 000 саг вовшах кхетча, Делан Элчано ма-аллара, 12 000 сага кӀезгаллах цкъа а эшар бац уьш, аьлла-кх Делан Элчано. 12 000 саг, масалан, вовшах кхетта, цхьа барт хила, цхьа куьг хила, къа а хьоьгуш, дӀа а гӀиттина, дӀабахча, валлахӀи, вайна кхин цхьа а вайна кхерам ма бацара. Амма вай вахас гӀалаташ хьахочу хенахь хьахдира-кх и барт бохар. И барт бохар бахьана долуш тахана хӀора муха хила, и бажа къаьхканчул тӀаьхьа Делан Элчано аьлла-кх, и юьстах баьлла болу уьстагӀ дӀахьо олий, барзо. Тахана иштта даьржина бажа санна лелаш ду вай. ХӀора а шен барзо дӀа а кхоллуш ду юьстах, дуй. Тахана, масалан, раса цхьа саг заказать тухий, тӀекӀел воккху цара, масалан. Иза жамаӀат ца хилар ду, иза барт ца хилар ду, иза вай цхьаъ ца хилар, мел дерг цу, и последствия ю иза. Цундела и вайх гӀуьртина ду шуна, вай тахана махках арахь Ӏийр, тахана, масалан, ас сайга боху иза, хӀорани, и ца хилийта ас хӀун дан деза аьлла, ойла а еза цо. Мичахь ду, муха ду, мила ву, хӀун деш ву, талла деза цо, хьажа веза цо, бӀаьргаш хьаделла деза цо. ТӀаккха тахана вай муха а дийча, вайн хаа ма хаий тахана, вай цхьаъ хилла, цхьа куьг хилла, вай дӀа ца доьлхахь, вайн цкъа а хир бац и барт. Цкъа а хир бац иза. ТӀаккха иштта ойла а еш, вай дӀагӀиртичхьана АллахӀ Дала, вайн цхьа а шеко яц цу тӀехь, АллахӀ Дала дукха чӀагӀонаш йина-кх цу хьокъехь. Ӏелимнаха олу, шайтӀано йина йолу цхьана чӀагӀонах теша-теша адам мел дерг тиладелла лелаш ду, АллахӀ Дала бӀаьзза йина йолу чӀагӀо хьа ца оьцуш. Цундела АллахӀ Дала бӀаьзза йина и чӀагӀо Къуръан чохь, ша шуьца хилар, шен гӀо шуьца хилар, ша шун толам хиг хилар кху дуьнен чохь, эхартахь. Амма и вай цхьа ца хезаш санна хуьлу, къор долуш санна лелаш ду-кх вай. Сайдали, цхьа ши дош эр дара ас. ХӀинца цхьа категори ю вай къоман юкъахь уьш. Мел буй, хӀун количество юй, уьш ца хаьа. И, ну, цхьа категори нохчий бу. И нохчий цхьа адамийн маттахь кхеташ бац уьш, уьш кадыровцаш хир бац уьш. Даже и кадыровцаш бӀаьрг бан ца безаш хир бу царна. Делахь, нохчашца ду церан шадолу дов. ЛартӀехь къамел ца до цара, вистхилар ца волу цара. Амма кхечу къомах болчарна гуттар багахь мел йолу циг гуча а йоккхий. И кадыровцаш царна ца беза нисса элавна. ХӀа? И кадыровцаш царна ца беза нисса элавна. Ца безаш хила мега бах ас, масал далош ву со. И ас бохург хӀун ду со, хьан тӀе вала? Нис дац хьуна, нис дац хьуна. Дальше ала. Собар делахь, ваша, цхьа аьлла валийталахь со. Шайн нохчашца, бусулба царний, сан бусулба ваша ву кхара, нохчи ву али доцуш, сан бусулба ваша ву кхара, сан къомах али хилийша, шайчаьрца дика хилийша, оцу нахе бах ас. Суна дукха гина шу, хӀинца а гуш ду, шайчаьрца дика хилийша, шун цхьа а ву хӀола цхьа гуьржий вай вежарий буй бохуш берш бу, цхьа кай гуьржий вай вежарий бац шун. Цу гуьржаша вайн цхьа дика динехь, АллахӀ хӀоттийна барамаш бу бусулба динехь, спасибо, кхидерг, важдерг, бусулба вай вежарий бу ма бахийша, керста стаг вай вежарий хилийша яц. Кхетийша, хӀокху масийтта стаг бен вац кхузахь, вай къоман юкъара хӀара болх дӀахьуш. Цхьа жиммал меттахдовлийша, тахана ваххабистий дӀабуьйлабелира уьш, хӀинца а дӀабуьйлуш бу церан некъ, бусулба динехь ширк дан ца мега аьлларг, суннат ду хӀара, суннат ду хӀара, хӀара суннат дац аьлларг, доьналла дерг шайга хӀаллаквеш ву цара, хӀинца дӀадолалуш бен дац шуна. Уьш хӀинца а иштта генара каетташ бу шуна уьш. Кхана Ӏуьйранна уьш вай кхин а ойхьаза бовлийти, уьш уже вай чу а оьхуш, шайн луург деш дӀалелар бу шуна. Цхьа жимма меттахдовлийша, ма хилийша нохчашца вовшийн гам ма хилийша, вовшийн мерза хилийша, тахана баккхий нах кхетам болуш, доьналла долуш болу баккхий нах дукха ца бисна, воккха стаг аьлчи, хьекъал долуш бу, доьналла, хӀа, иштта дац. шортта пайда боцу баккхий нах бу шуна. Цхьа а пайда нахана муха бац церан пайда, я шайна а пайда боцуш. Воккхалара хьекъал ду аьлла дац. Тахана хьекъал долуш, доьналла долуш, баккхий нах дукха бац шуна. Ӏелим нах дукха бац шуна. Цхьа жиммал ларт юьллуш, тахана хьуьлла уьш а ма бу, уьш эр ду цара. Уьш битиш, вай бала бац, кхинниш галбойлчи, хӀу хилчи. Цхьа жим ларт ахь хилийша боху ас. Шаьш бусулба а далахь уггар дуьхьал. ТӀаккха шаьш нохчий а далахь. Со ваьлла шуна. Вежарий, АллахӀ реза хуьлда массарна, дакъа мел лаьцначарна, гӀо луш хилчарна. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла. Ваха, хьуна, Абу Хьамза, хьуна АллахӀ реза хуьлда шуна. Аша цу заманахь чохь хилла дерг дийцарна, билгалдарна, хьуна цунах боккха пайда бу шуна цхьа а шеко яц. Баккъала чӀогӀа дика хетара, цигахь дакъа мел лаьцначара иза дуьйцуш билгалдеш далахьара. ТӀаккха кху тӀехь, иншаллахӀ, тахана эфир дӀайирзайой вай? Дика хьегна ду, Абдулла, дӀайирзе, АллахӀ реза хуьлда хьуна, шуна массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. КъинтӀера довла шаьш хьийза. АллахӀ реза хуьлда массарна. Нах диканца бекхам бойла. Амин. Амин, амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Дика ду, да, вежарий, тӀаккха эфир дӀайирзайо вай тахана. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.